ti kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ. Kusa boy. Mister Brangelina on the mix. Ɛlɛ ŋu mɛ tukä kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ tukä dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk ba mɛ dhɛn ɛ dur ɛ cuanɛ. Idɛra guam ikɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dɛn ɛ guam icɔl ɛ rɔy nyuɛr kɛl. Dɛ kual ɛ jiɛk ɛ ti dɛ ɛ rɔl ɛ kaw cuɔŋ. Dɛn ɛ guam ikɔn ɛ cuŋ ɛ nyuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn in Nuɛr ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram mi nyur kɛ wa ram mi thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛrɛ guam mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. Dɛn duɔr guam mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk ba mɛ dhɛn in dur mi cuanɛ. Idɛrɛ guam ikɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dɛn ɛ guam icɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr guam ikɔn ɛ cuŋ ɛ Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔl ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Tëë ti ŋuan ni wal tëë ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wëë Nuɛr. Lɛm nyɛl ɛ tuarɛ tit ku lɛ thi̱n. Idur a ben ni jɛn bi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn ɛlɔŋ kam do̱ri. Kɔak wi̱c kɛ wi̱c mi di̱t kɔ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn ɛ thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛmɛ bi thuk ni col in Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk ba mɛ dhɛn in dur mi cuanɛ. Idɛrɛ guam ikɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam icɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr guam ikɔn ɛ cuŋ ɛ Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔl ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyun kɔn, kualɛ nyur kɛ carɛ. Banɛn kɛ ŋuani diaal li̱wni kɛn kam do̱ri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn ɛlɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ɛ dur mi cuanɛ. Idɛrɛ guam ikɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam icɔl ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr guam ikɔn ɛ cuŋ ɛ Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔl ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk ba mɛ dhɛn in dur mi cuanɛ. Idɛrɛ guam ikɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam icɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Is Family Production. Dee Nuɛr guam ikɔn ɛ cuŋ ɛ Nuɛr ŋuan. Kodi. Waŋ dun kɔn. Tuk, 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 tharɛ ji̱n. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ti. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ yiec wi̱i̱du. Tuk tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tuk tharɛ ji̱n. Oh, oh. Thilɛ mi bumbum mi ŋɔ̱ŋ raan mi ci tok raan. Cikɛ nyamɛ danɛ jäl kɛɛl kɛ nyet ɛ pan. Cɛ nhök jek cɛ te lɔaac jek. Ca kuɛn kä cɛ luth jek. Ci kuak kɛ ŋuan a cɛ la̱a̱t jek. Cuɛ kɛ bäl ɛ muny kɛ duɔ̱r ca̱ŋ kɛɛl. Mëë cɛ gua̱a̱k gua̱n dhɔaar ɛ gua̱l gar kɛɛl. Kɛ cäŋ däär ɛ to̱r kɛ thaak kɛɛl mi tekɛ diɛk i̱ kɛɛl. Mëë ca kä mamɛ ŋot kɛ kɛɛl. Cu bi la car nɛn a riŋ nɛn ti ca cär. Ɛ nyamɛ danɛ jäl kɛɛl kɛ nyier ti pan. Ɛ wec South Sudan tin jäl kɛɛl kɛ wec ti kɔŋ. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋ ti. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tok tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋ ti. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tok tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Kɛ thok nath ca wee mi peni niɛn. Tok tharɛ ji̱n. Diri ɛ ŋa̱c duŋ ɛ mi ti̱i̱tin. Däär pay wä rɛw 2013. I̱ ca cin la thi̱n. Niɛ mëë ci kuäär wec däk cɛ na diɛl dop dak. Kuɛlɛ bal kɛ kuäär la ni̱n i̱ jɛn kɛ par. Kulɛ duɔl ŋamɛ moc rɔ la̱a̱k kä tok tharɛ ni ji̱n. Ki̱ni ŋa̱c inɛ i̱ nuɔrɛ kɛ. Pär kuɛ nuɔr kɛ kuɛ Israel. Cɛ tok cɛ gɔaa ba kɔ thak dɛ juat. An bɛ kɔlɔ tɔŋ kurɛ la bɛ nuɔr bay. Ciao. Waŋ dun kɔn. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋ ti. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tok tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋ ti. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tok tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Thilɛ mi bumbum mi ŋɔ̱ŋ raan mi ci tok raan. Ciekɛ mëëdan kɛ ci tuɔk pan. Ci kuäär wec wi̱cdɛ riɛr cɛ dual cɛ tɛɛ diɛɛr mëë ci rɛk kɛ diaal thia̱a̱ŋ kɛ riɛk ci muth ɛ kumɛ dur kɛnɛ riɛk. Tik yual kuɔth ci ma̱a̱cdɛ luk wi̱i̱ kɔamdɛ nik kä ruac cɛ rɔ tuk. Kä cɛ cɛ jɛ pɛn ɛ luk tuk tharɛ jɛn yieth pa luk. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋ ti. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tok tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ ŋɔ̱ŋ ti. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ jiec wi̱i̱du. Tok tharɛ ji̱n. Mɔ pension. Tok tharɛ ji̱n. Oh, oh, oh. part of Gambela, you know. My beautiful people. I'm into you more than anything. What me say? Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Well, I say, my beautiful Gambela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Baro River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five tribes, but no one know that we are five Tripoli. So this is big love, we chose to one another. So let's keep the loving that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Zero. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tutla Music, Zayla Production Zero. Yeah. Cä gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ thiaŋ kɛ run waŋ kɛ cäŋ däär, ɛn Gai Bol kä Naath News Network. Cɛ nɛr yɛn diaal kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni diaal. Ɛn tiani ban tekɛ topic dɔ̱ŋ cia nɛn nɔ, ruacɛ ŋuɔ̱t kɛ kui̱ Gambela, ba critical topic, bi ba criticism, to say it right. Ɛ criticism kɛ la̱a̱t tin lɛt kɛ state of Gambela kɛnɛ la̱a̱t tin lɛt kɛ federal. So kɛ Nuɛr kɛ rɔ̱diɛn bɛ challenge tɔni kɛ bɛ criticize. Nuɛri tin lɛt kä Gambela employees kɛnɛ tin lɛt kä state kɛnɛ Nuɛri tin lɛt kä federal government mi tëë kɛnɛ lɛt kä federal level. Ɛ jɛn topic bä lat thiani, ala wä ɛ criticism kä kui̱ ko̱r nɛ ala wä ci mi ŋäc kɔn Gambela. So topic wä dee Gambela, a dhiɛw jɛ ni cia thiaŋ mal yɛn diaal, ran bi jɛ share, yɔ bä liŋ bä jɛ pin dɔn mi cɛ ŋuak ti tɔt cɛ kɛ highlight, kɛ kui̱ topic kɛ bia kulɛ ŋa̱c kɛ bia liŋ, share the show, yɛn i̱ diaal dɔŋ ti kɛ time tɔn ko mi ji̱ ran run waŋ, a lɛt run waŋ, I hope diɛ bi ti kɛ time. Kä ŋut bä cäŋ däär mɛ kula 9:34 PM kä East Coast, 34 PM kɛ 35 kɛnɛ kɔn ji̱ West Coast. So both you in Canada. So bɛ ji̱ moc kɛ time ko bi riɛt yɔ kä topic dan mɛ. Please share the show. Bi jak group ni, bi jak ran. I hope ŋut na kɛ niɛn a little bit kä Gambela. Ki in anywhere in Africa, so kä West, East Africa, I think diɛ jɛ cɛ mi ji̱ na kɛ a little bit. Cɛ bak, so bi kɛn a jɛ kɛ yɔ, share the show, share the show. Bi kɔn diaal ben yɔ, mi go̱o̱ri ben, bi ben, bi welcome, bi ruac kɛ topic dɔŋ, bä lat gua̱a̱th, kä bä lat kɛ thok Naath. Okay. Ɛn cia thiaŋ yɛn diaal gua̱n kɔn diaal, ti kɔn thin dɔn. Ti lɔcm diaal lɔŋ. Yɛn i̱ diaal dɔŋ ti kä time ko guic tɔ. Banɛ tok soon ɛn topic dan. Alo ruac Naath kɛ thok Naath. Thil English. Ti kɛ a nyuam ŋäc thok Nuɛri bɛ liŋ. Ɛn ɛ do̱r diaal ŋäc thok Nuɛri. Alo bi cu liŋ bä. And then, alo media ŋäc kɔn ɛ public. So lat ŋuak kä social media ko bakɛ liŋ. Ni na nan. Ni tak tia. Okay. Ɛn topic ɛ bä lat ɛn thiani, kɛ la̱a̱t tin lät Gambela. Nuɛri tin la̱a̱t tin lät Gambela, puɔ̱ny Gambela State. Kɛnɛ Nuɛri tin la̱a̱t tin lät kä federal mi ti kɔn kɛ nɛy tin lät kä parliament kä Addis Ababa, national parliament, lawmaker. All employees tin te kä state of Gambela la Nuɛri kärɔ̱diɛn. All Nuer employees tin lät kä state of Gambela. Kɛnɛ all Nuer employees tin lät kä federal level kä Addis Ababa. Nɛmɛ bä lat kɛ kui̱dun, ɛ topic dun tonight. Bi liŋ mi ti mi ta̱a̱ kä live la guic yɛ tämɛ. Kɛnɛ bi liŋ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn, run kiɛ muɔl kä mi ti kɛ ram mi dɔ̱ŋ liŋ mi ti Gambɛl kiɛ ŋi̱i̱cɛ bä ti kä Africa, kɛ min te US kɛ ŋi̱i̱c ni dɔ̱ŋ lɛ kä employees tin kula federal kɛnɛ state. So make sure ci jakä ran direct bɛ wä liŋ. Ŋa̱cɛ jɛn too long, but it's brand new, take time bɛ wä liŋ jɛ. So nɛmɛ a very big challenge. Nɛ bɛ lat kɛ kui̱diɛn, bakɛ criticize to the maximum, and then kɛ area cɛ gather, and then bakɛ criticize gua̱th diaal. Kɛn gaat Nuɛr ti lɛt kä federal kɛnɛ state level. So ci ma ŋäc kɔn banɛ tok, ci ma ŋäc kɔn wut ni Gambela tëëkɛ up and down, insecurity a very, very high. Ku näk na rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Ku ca kɔn attack bɛr kɛ gua̱a̱th mi bɛr more than 10 times. Ca kɔn attack. Ca kɔn attack kä Yitäŋ kä ti nyin ŋuan. Ca kɔn attack kä Wanthua kiɛ Mata kä ti nyin ŋuan. Ca kɔn attack kä Pulda kɛ ko̱r in di̱i̱t in kula guut ko̱r. Ca kɔn attack kä Makot maybe three times. Ca kɔn attack kä downtown Gambela ba two time kiɛ three. Ca kɔn nɛk nɛy ti official ti gɔw ti lo̱k kɔn lia̱a̱diɛn. Ca Nuɛri kɔn ti bɛ kä South Sudan ti ca station kä Ethiopia ti kä refugee camp kä Pinyudu kä Anyuak zone. Ca kɛ nɛk nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th bɛr amɛn tämɛ nakä kɛ. So alo ca kɛ nɛk more than nɛy ti 400 ɛ bɛr. Luɔc kɛ all the time, every day, every year, every month, every week. Luc kɛn kɛ ku kɛ Nuɛri kä kɛ refugee. Nakä kɛ the same line, nakä kɔn diaal kɔn Nuɛri. Näk kɛn kɛ ko̱r nɛ kɛ Nuɛri. They don't care kɛ refugee ti the mɛc ku cakɛ dee attack. So ca kɔn attack kɛ dup dukul la wä kä state of Gambela. So ŋuan ni kɔn kä Bɛr. Ŋuan ni la̱a̱t kɔn kä Bɛr kä Gambela kä Kilil. Ŋuan ni la̱a̱t Nuɛri ti kɛ over 40 people. La wä ŋuan kɔn. Nɛ dɔ kɛ lawmaker ti lät kä parliament mi lät i̱ Kilil a ji̱n lawmaker. So ŋäci tëk kä state ciaŋ cieŋ naath. A la wä gua̱th diaal cieŋ naath thi̱n. Kä Nuer zone a la jɛn ku represent kä state capital kɛ wä ji̱n lawmaker. Kɛn ko̱ri diaal kɛ ko̱ri ti kɔn thi̱n ciaŋ mi ruac kɔn kä social media. Cɛ ni ti ŋuan ni kä kɔn Bɛr ci kɛn kɔn duan, ca kɔn duan ni ciaŋ na kɔn mɛn ta̱mɛ kɛ ŋɔm kɛ muni kɛ mɛc. Bana pɛrɛ bana nɛk ti Nuɛri kɛ fear ku naŋ kɛ federal government. Bakɛ naŋ Thar Pam, bakɛ naŋ kä Larɛ Kuɛr Gäŋ, bakɛ naŋ kä Matar, bakɛ naŋ kä Nyɛn Nyaŋ, gua̱thni diaal kä Nuɛr zone naŋ na mi jiɛn ni kulɛ wä piny, jiɛn ni kä Itɛŋ kä jiɛn ni kä Gambela ba ji̱ naŋ kɛ federal troop. A lo̱w ti dee ni nhiam tekɛ jɔk. A lo̱w ko dual nath ko ba na näk kɛ Bɛr. Nɛy ti majority dual kɛ ko ba kɛ näk. Cikɛ thil power. So a jɛn fear ti dhɔran thi̱n. A lo̱w ci ca kɔn lɛ kä stage, kä ŋa̱t kä stage mi jiɛɛk mi ci kɔn nhɔk. Ɛn mɛn latdä show mɛ jɛ kiɛ latdä topic mɛ kɛ jɛ tonight. Wu nɛnɛ mi ti kɔn kɛ naath kä state ti lɛt kɛ wu kɛ employees ti lɛt kɛ kui̱ nath. And then mi ci lia̱a̱ tuɔɔk, dee kɛ problem dee kɛn solve, dee kɛ involve kɛ political way la ruac kɛ na kä parliament, kä state level dee kɛ involve, kä federal level mi cɛ state cɛ bɛl, a la wä ci state bɛ luɔ̱ŋ, ci duŋ Gambela kɛn state kɛn ɛ luɔ̱ŋ. And then dee Nuɛri tin la la̱a̱t kä Gambela ku wi̱c ca dhɔriɛn ca kɛ attack, ca kɛ nɛk naath, biɛm ni kɛ nakä kɛ. And then dee kɛ step up kä parliament ni Gambela kä Kilil. Dee kɛ step up, dee kɛ ruac kɛ governor, kɛ governor bar. So mi näk kɛ kɔn kɛ näk di̱i̱t ɛmɛ kä ti kɔn kɛ la̱a̱t. Nɛy ti la bɛl kɛ kɛ ta̱a̱m ti kɔn thi̱n kɛ 21st century, cikɛ nɛy tin dɔ̱ŋ kulɛ ko̱l ɛ tɛr kɛ nɛy tin lɛt kä government. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca regulate. Any country tekɛ system dɛ. Ethiopia tekɛ system dɛ. Gambela ɛ Kilil, cirkɛ Oromia Kilil ti kɔn border jɛ, cirkɛ other Kilil across the country. And then tekɛ level, tekɛ system, tekɛ governor, tekɛ state employees. Mi tekɛ mi yieth kɛ naath thuk do̱r da̱ŋ rɛw kä state, kä yieth kä city. Bim na rɛwdiɛn. Ɛ failure kä la̱a̱t lät kä federal. Ɛ failure kä la̱a̱t lät kä federal, kä la̱a̱t lät kä state. Ɛ la̱tdiɛn ku a jɛn job description ca employ kɛ jɛ ku ji̱n group nɛn bi lät kä ŋa̱t kä Kilil. Ci lät ku wi̱i̱ kɛm ni yio̱w. Wi̱i̱ lät ku nɛ bi tek nath bi guic. Ba lat ba create, insecurity ba improve, ala wu transportation, duel wal, duel gɔrkä. Lät di, ti diaal tɔn kɛ lät kun yɛn kuay lɛ pay a state ku lät yɛn naath kɛ. Ca pay ji̱ bank ku bi nyu duel. Pay ji̱ ku lät naath kɛ. Kɛnɛ diaal ti ni ŋuan Gambela kɛn diaal. Mi cia ŋa̱c ci ŋuan ji̱ na ŋuan ɛlɔ̱ŋ, then ba lät ba create ku bi raan ti kɛ lat mi jekɛ. Mi ca thuɔk lat, lät kɛ thaani ba dak, kiɛ lät kɛ 2 week, kiɛ 1 week. And then bi raan expect ku bi tekɛ yio̱w, bi life bɛ gɔaa. So jɛn wee ɛ lät kɛ naath ku la ji̱ state kɛ employees. State employees jɛn job diɛn. But kɛ puɔ̱ny Gambela mi ruac naath kɛ kɔn gaat Nuääri tin tekɛ tin lät kä Kilil. Kɛ buar. Mɛn näk naath kɛ kɛn. Ku thil mi ci kɛn ɛ lat at all. Ku mi näk kɛ nɛɛkun ɛ thok duël mi tɔɔt mi leny ɛn ɛ kɛ ŋuan kä ti ɛn thi̱n. And then ca dee blame ni nɛy dee ca näk. Ca dee blame ni Nuääri diaal kä Gambel. Ci na ruac kɛ baap. Di na very specific. Ku nɛy tin dee blame kɛ la̱a̱t tin lät kä government. Ɛŋu nak kɛ naath ɔ ti ɛn ni? Ku ti ɛn kɛ authority. Di yɛn national army di yɛn deploy, di yɛn police di yɛn deploy, di yɛn national, di yɛn security force di yɛn deploy. Ko kɛ yɛn lawmaker kɛ state. Ci na dee yiëth kä state kɛn ɣöö ca thok duel wun dee nak nɛy ti nyin ŋuan kä ti yɛn thi̱n kä thimɛ lɛl yɛn. Kɛn la̱a̱t kɔn diaal la gaat Nuäär tin lät kä Kilil kɛn diaal. Tin lät kä Gambela in particular. Puɔ̱ny Gambela in particular. Alo, according to number yɛn, about 40 plus people tin lät kä Kilil. And then ca Nuäär yi ŋuan ca kɛ näk kä tekɛ la̱a̱t ŋuan kɛn kä Kilil kä parliament, which mean dee ka duɔ decide min dɔ̱ŋ dee law dee change jɛ kɛn wä dee insecurity improve kɛ majority kä parliament. Ɛŋu ca lat kɛn ɔ? Nothing. Thilɛ mi ca lat cäŋ kɛl. Tëëkɛ ni di ram kɛl kiɛ nɛ diɔk di ci ruac kä parliament kiɛ yi kɛn kä federal level ko bik ruac kɛ wut ni ca nɛ kɛ nak baŋ. Thilɛ raa. Ci kɛn Governor Umot ci kɛn confront kɛ riet kɛ nu bra resign. Ca ti ram ci resign kɛ nu bik ruac bi kɛn confront ba kulɛ record kɛ ba kulɛ nɛn. Thilɛ jɛ. And then ku la dun la ŋu. Min nak kɛ ji̱ dhuaarun nɛ ku yɛ represent kua lɛ näk a thok duëël mi tekä power mi tɔt. Kä thilɛ mi lar yɛn. Ku la dun la ŋu kä ŋa̱t kä Kilil lät yɛn ni ŋa̱a̱kä. Yɛn la̱a̱t in lät kä Gambela mi kuan Nuäär lɛ näk kɛ näk ɛmɔ ni ciaŋ mɛn täm ti nakä fear naŋ National Army. Thilɛ insecure mi ku yɛn improve. Thilɛ mi lät di at all. Kɛp raan lätdɛ. Kɛp raan lip raan yio̱o̱k bɛ biɛt. Lɔ cia kɛɛr kɛ naath tin kulɛ li̱w tin kual näk bɛr tin ce̱tkɛ yɛ ti lät kɛ kɛɛl kä parliament. Kä office 24/7. Thilɛ mi ku yɛn lat kɛ kui̱dɛ kɛ wunɛ ŋun näk yɛn ɛ kɔ jɛm. Ku ram mi di yɛn direct governor. Nothing mi lar yɛn dundun biɛt. So kɛ thiec ku yɛn lät yɛn ni ŋa̱a̱kä. Lät yɛn ni ŋa̱a̱kä. Ku ɣöö pɛy ji̱ kä jɔp ti yɛn thi̱n ɔ pɛy ji̱, yes. Ji̱ ki yio̱w ti yɛn ŋuan, yes. Tha̱a̱ŋ wun ji̱ kɛn yio̱w ti an ro̱ŋ kɛ bä, yes. Ŋäc yɛn job description du mɛ lät yɛn kɛ jɛ kä Kilil kuay pɛy. Ŋäc yɛn ɛ. Mi ku check effect every month. And then läti kɛ kui̱ ŋa. Mi wi̱i̱ kä office, läti ni ŋu kä office, min läti ci nyuur ti kä office, ti kä computer. Läti ni ŋu, what are you doing? Job du ŋu. Ti yɛn kɛ nɛy di lam, ti yɛn kɛ ji̱ security, ti yɛn kɛ ji̱ agriculture, ti yɛn kɛ ji̱ tecni, ti yɛn kɛ ŋäc yɛn police in lät ki state. Kɛ duel wal ti ŋuan diaal tɔni kɛ bailɛ ni tuɔɔk ti gua̱n thi̱n. Kɛ kɛn kualɛ pɛy yɛ. Cia ŋu lɛl kɛ ta̱a̱m ca na näk bɛr ca na attack more than nine times. Ɛŋu cia lɛl ɔ? Nothing. Dundun biɛt baŋ kɛ ran yio̱o̱k kɛ kuurɛ ni cɛn a go̱o̱ri bɛ riɛt. Ku thilɛ gua̱a̱ bɛ gaat kɛ naŋ thi̱n mɔ wa riɛt dɔ̱ŋ ba woc. Ɛn ram mɛn gaat kɛ mi wa riɛt dɔ̱ŋ dee woc. Thilɛ gua̱a̱ bɛ gaat kɛ naŋ thi̱n. Tëëk mi la raan woc kɛ jɛ. Bi lo̱k bi ruac kɛ mi ca dee woc kɛ jɛ. Cin wac 24/7. Wec näk kɛ kɔn bɛr kä Gambel. Kä ŋuan ni kɔn kä parliament kä Gambela City. Thil ram ci raan dee biɛt kɛ jɛ ram mi tekɛ brain. Ri biɛt di wi̱i̱ lät kɛ run waŋ. Kä thil mi laari kä nak kɛ ci moori cäŋ reaction. Ci raan dee biɛt ri di riɛt. Ɛn kui̱ la piɛ ruacä. Kä jɛn job description dun kööm ca na ku näk. Bia ruac. Bia insecurity, bia stop. Bia ram mi la the root cause of the conflict, bia jɛ lat kä parliament. And then bi illegal issue bɛ rɔɔd bɛ duɔp bɛ both. Bi jac kɛ police bi la din käp nɛy di guic kɛ tin ki naan ci tekɛ duer ba kɛ käp ba kɛ yiɛn. Cia ŋu lɛl yɛn kɛ yɛn lɔ mɛ kɛ rɛ kɛ Gambɛl lɛ din ŋu mɛ thok kɛ Nuɛri kä ti yɛn thin mi ŋuan yɛn kɛ parliament lɛl yɛn ŋu. Lɛ din kui̱ ŋa̱ni. Ku cia lɛt kɛ kui̱ nath lɛ din kui̱dun kä ro̱dun kä yɛn kɛ yɛn lɔ mɛ kɛ rɛ kɛ lɛ din kui̱dun. Nɛy din kuala näk tin kui̱ lɛ pɛy kɛ duŋ thilɛ kɛn kɛ majority te Gambɛl yɛn yi ŋuan kɔn ti nɛy ti 40 plus cia dee tekɛ dɔ cia dee tekɛ ŋa̱t kä parliament. Ti yɛn kä parliament kɛ nɛy ni kual näk bɛr ni lɛ riɛk kɛɛl. Tiɛn kä parliament kɛ ciötkiɛn kɛ ŋuandiɛn kɛ ja̱liɛn jäl kɛ kɛ. Ɛ jɛn kui̱ ɛl moc kɛ buɔ̱m kä parliament kä jɛn kui̱ ɛl moc kɛ big number kui̱ ŋuan a. Ɛn wec mi cɛ ta̱ny kɛɛliw kɛ Nuäär. A gɔɔy kä yɛ kä number nath cɛ bi kuɛ̈ɛ̈ bɛ rim ni rɔɔdɛ ni bi ŋuan kä parliament cikɛ bi a 40 kä rɔɔdɛ bik a muɔɔr ku majority rule. Bi ŋuan yɛn tin a big population bi nɛ bi latkun bi kɛ ŋuan. Ɣöö bi latkun ŋuan kä parliament, which mean bia lät kɛ kui̱ nath, cia lät kɛ kui̱dun kuay lɛ pɛy ku ŋuan nɛɛkun, then bi dup diaal road construction kɛnɛ ti diaal duel wal kɛn diaal bi nɛɛkɔn bikɛ ŋuan thi̱n, bia ŋuan thi̱n kä parliament. Lät ni kui̱ ŋa? Mɛn thɔɔk Nuääri kä thil mi ri̱i̱diɛn biɛtdiɛn kɛ biɛtdun. Ci policy buny. Mëë dan buny kɛ mɛn tamɛ nhɔk kuɛn ɛlɔ̱ŋ. I̱ gua̱a̱th dee mi gip ti thi̱n cɛn a dee mi yar. Nɛ wu jɛn gua̱a̱th in jɛrɛ kä. Wu jɛn gua̱a̱th da̱a̱ bä kä mi wa yar bä da̱a̱ bä kul jäŋ. Bɛ biɛt cäŋ mi jiääk. Ɛ jɛn cia wä thi̱n ɔ. Ɛ jɛn cia wä thi̱n ɔ. Policy bunyni kɛ ɣöö wec mi ti thi̱n, culture mi ti thi̱n jɛ la dɔp mɔ. Culture Nuäär ciɛ ni pɛl, cia wä culture bunyni ɣöö da̱a̱ bä dee ni mɛ cɛn gua̱a̱th dee wä jek thi̱n mi wa dun mi wa duɔp dee yar. Da̱a̱ bä dee mi cɛn bi nyɔk jek mi wa duɔp dee yar. Thilɛ gua̱a̱th bä gaat kä naŋ thi̱n mi wa riet kɛ ɣöö dee wuɔc. Gaat ku thil gua̱a̱th bikɛ naŋ thi̱n kä gaat nɛɛni ti nyi ŋuan tin thil gua̱nikiɛn kɛ manikiɛn lat kä Gambɛl. Wäkɛ ni ɛn tämɛ tekɛ di, tekɛ di. Kɛ gaatkun kui̱nikiɛn gaat nɛɛni nyi ŋuan ti cuc Gambɛl. Tin an wä tek dhɔr wat kädɛ. Dɔ̱ŋ thil wan kɛn man thilɛ kɛ lät bi an wä dhɔr wat kädɛ ba dhil thi̱n cäŋ ca i̱ bä lo̱k bi wä. Tekɛ di. Mɛ ket kɛ di dɔ wäkɛ luaak Kuɔth wäkɛ duel gɔ̱rkä. Cikɛ tek. Mi ca ji̱ woc kɛ ɣöö ji̱ thuɔ̱k lat kɛ cuŋ kɛ ciɛ mo̱o̱ri. Ɛŋi̱ jɛ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä court of the law kä constitution of Ethiopia. Ca raan woc kɛ ba kɛ ram mi woc ji̱ sometime derɛ tek riɛk di yɛn. Kä di ji̱ fɛy kɛ wi̱c a ji̱ woc baŋ kɛ lat ni thuɔ̱k ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä constitution. How di raan dual kɛ lat ni thuɔ̱k? Kä nak kɛ ciɛ muɔɔri kä kulɛ biɛt kä ji̱ lawmaker. How di nyuur ba nak kɛ Nuäär? Ɛlɛ nu di kulɛ jiɛn run waŋ kä yieth naath i̱ wi̱i̱ lɛt. Kä yieth naath. Dee na lɛ wä lɛt di kä yieth naath that way. Ko ci wec te insecure. How dee na lɛ jiɛn wä na lätni? Ci na dee jiɛn wä na lätni. Dee na lɛt ko ba riɛk mɔ ba stop. Dee yɛn lani meeting ni. Gua̱thnikun cia rialikä bia duɔl thi̱n. Ku bia ko̱r mɔ bia stop kɛn bia wä gua̱ yieth na thi̱n gua̱ ji̱ na näk thi̱n bia na wä guil. Nɛy tin ca näk. Nɛy tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Bia wä. Nɛy tin ci yiëëdiɛn jiɛɛn bia ji̱ dhɔriɛn. Wanikiɛn kɛ manikiɛn kɛ mɛnkiɛn kɛ gaatkiɛn bia kɛ bum. Cia ɛ lɛl. Kɛn yɛn ɛ lɛl. Ni bɛr bɛr sɛpɛ ca na kulɛ thuk thi̱n official ti ci riɛc ca kɛ näk. Cia kɛ guil. Thilɛ jɛ. Tëëkɛ ram mi ci lat pɛl kɛ 3 day kɛ 1 week ko ca nɛ ca ji̱ dhɔaar ɛ näk ni kua represent. Nothing. Gat di rɛ cɔl kɛ yɛn la̱t ti lät kä Kilil. Just ko pɛy ni yɛ. Just ko cɛn da̱a̱ bödɛ cɛn go̱rɛ bɛ luth. Cɛn cɛy rɛ bi luth. A yɛn nhɔk yɛn yɛ kä ruaadɛ mɔ pɛl yɛn nɛy dɛ ku yɛ lɛ pɛy cia kɛ guil. Cäŋ ni duel wal. Tha̱a̱ŋ nath ka̱n ni duel i̱ ku thil yio̱w ti pɛy kɛ duel wal. Ci di duel wal mi ci life threatening bi wä cieŋ. Kɛ nɛy tin kulɛ cuuc kɛ wä ci an wä cieŋ dee ran li̱w. Kualɛ kɔl kɛ duel wal mi thil electricity. Thil wal mi kam kɛ kɛ. Nɛy tëë ca kulɛ näk kä Berbesa. Nɛy tëë ca näk kä bath kä Berbesa. I mean, kä ŋäth kä Abuɔl. Ca ri̱wdiɛn naŋ duel wal. Cu leadership cu kulɛ jiɛɛn wëë kä nyin nyaŋ tëëkɛ juac di wa wac. Kä ca na näk kä bath, ca bath attack mi ŋuan ni Nuääri thi̱n. Du na jiɛɛn Leadership kɛɛliw wek kä nyin nyaŋ wek kɛ juac wek kɛn wac. Gɔ̱a̱n wac jua̱a̱cni kä bath mi ca tɛk ca mɛn näk thi̱n kɛnɛ gaat kɛ pastor kɛ ji̱ buɔ̱n more than 20 ti duel wal, duel wal jɛ thia̱a̱ŋ thil kɔmni thil la rɛm tɔ̱c na thi̱n. Nɛy tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱r thil kɛ yio̱w ti tuet kɛ thil kɛ insurance. Wa wacni juac kä nyin nyaŋ leadership a governor kɛn la̱t kɛ. Ala wu ŋäcɛ mɛ lät road cɛ kɛɛr ko nak ni Nuɛri ko plan mi ca rialikä. What about yɛn la̱t ga Nuɛri tok kä thaŋ kuɛ wu piny? Ŋu yɛn wacni juac kä nyin nyaŋ? Ŋu pen yɛ bia guil duel wal bia na wu guil? Ŋu pen yɛ wu rɛ bran pak wu lät ko ca ji̱ dhɔr ca kɛ nak? Community mi kua represent kɛn dee wu lät. Tak bi lät kɛ wodi bi lät pany, but ci bi wä kɛ wä pɛth bi lät pɛy kɛ ji̱. Ku bi na wä wil tin ca moc kɛ buɔɔt wä duel wal. Bi wä kɛ cie man nath tin ca cie man ni ya cie man ni na kɛ ni tek buɔɔt. Bi go bum bi wä cieŋ kɛ lɛ kɛ at least 2 days kɛ 1 week dee ti thin. Pɛy ji̱ kɛ wä lat. Ku bi ne kun wi̱i̱ guil kɛn i̱ ku represent. Ɛŋa ciɛ lɛl nothing. Wa wacni juac kä nyin nyaŋ leadership. Ci na wä duel wal bath mi ca Nuɛri näk thi̱n a bär. Gat mi tɔn mi wiee ca man kuɛ man lɛ rɔm ca man ca näk kuɛ lɛ wiee. Ɛn ci kɔn diaal liŋ. Is still kɛn wä lɔcdun mi jiääk wa wacni juac kä nyin nyaŋ. Garɛ di yɛn lar lɛ din kɛ kui̱ nath. Yɛn di yɛn lar lɛ din kɛ kui̱ nath. Mi ce̱tkɛ mi tuɔɔk community dun nak ni ci mo̱o̱ri nak ni do̱run thok duëlun ni ti lɛt kɛ yɛ kɛɛl kɔ pɛth. I̱ wacni juac. Dee ran te dhɔrɔ cɛ wä guiɛl. Ku kɛn ji̱ jac mi ji̱ jac. A jɛn bi ŋa̱c ci riɛk jek. Dee yɛn cɔl kɛ yɛn la̱a̱t lɛt kɛ kui̱ nath. Ka dee yɛn cɔl kɛ yɛn la̱a̱t lɛt kɛ kui̱diɛn. Ku ram mi lɛt mi ce̱tkɛ nɔ lɛt kɛ kui̱dɛ cɛ lɛt kɛ kui̱ nɛn kɛ kiɛn. And then ni mɔ kilil parliament. Mi kir beth mi tekɛ Gambela. A state parliament. Wa wacni juac. Pal ko wana guil duel wal. Kɛ wec dee tui̱t kɛ ko thilɛ kɛ yio̱w ko ŋɛc thilɛ kɛ yio̱w. Wa wacni juac. Kɛ wec mi tekɛ ŋuɔ̱t. Kɛn i̱ ŋäc lat ti lät ŋäc lat government. Mi ce̱tkɛ nɔ mi jɛ tuɔɔk. Ca bus attack. City bus, national city bus, state bus in jäl back and forth. Wëë Kuäär Gäŋ bɛ luny kä Gambɛl. Wëë kä Matar bɛ luny kä Gambɛl. Wëë kä Nyin Nyaŋ bɛ luny kä Gambɛl. Wëë ɛn kä Nuer zone bɛ luny kä Gambɛl. Di̱i̱t wä wacni juac. Thil wä wi̱i̱ na guil tin ca näk kä bath. Ni ti ca moc buɔt kä bath. Wec mi tekɛ lɔw mi ŋa̱c kɛ ŋuɔ̱t mi leti kɛ kui̱ nath mi kuany ji̱ kɛ tet. Ci dee wä wac kɛ juac deri jal wä kɛ ji̱ deri cancel. Cancellation ti wec ti emergency. Duni jiɛn kɛ thurbil wun a gua̱a̱ ci rɛk tuɔɔk thi̱n. Wi̱i̱ na guil wi̱i̱ ji̱ kɛ kɛ wi̱i̱ yakɛ luɔk ya yio̱k käm raar bakɛ tweet. Ko jɛn jɔp ram mi la MP mi lɛt kä state lɛt kɛ kui̱ na ti lɛt kɛ kui̱du. Yɛn ka Nuäär diaal lɛt kɛ lil tin lɛt kɛ Gambɛl lɛt yɛn kɛ kui̱ ŋa cia lɛt kɛ kui̱ nath lɛt yɛn kɛ kui̱dun jɛn, that's why cia nath ɔ gɛl kɛ mi ji̱ na tekɛ riɛk. Lɛt yɛn kɛ kui̱dun. Ko policy dun mi lɛt yɛn kam ni kun kɛ ro̱o̱dun. Ɛ policy ciɛ ŋak, ciɛ ŋak, ciɛ ŋak, ciɛ kɔm ni kan, ciɛ ŋak, ciɛ ŋak na jɛk, ŋak, ŋak, ciɛ ŋak. Ram mi ruac kɛ ruac mɔ. Ram mi ruac kɛ ruac mɔ. Ram mi nan nɛ kɛ ɣöö dee kuany la lɛ, nan nɛ lɔŋ. Too far away. Nan ni ɣöö dee kuany la kuäär community kä. Nan ni lɔŋ. Nan ni kɛ luaak Kuɔth, ku di a lɛ luaak Kuɔth. Nan ni kɛ ɣöö dee kuany kɛ thok kɛ thɛkiɛn any community ci. Nan ni lɔŋ. Three gua̱a̱th. Di lat du lat di lat ni nyiŋ ku kärɔ a tin gɔw kɛ ji̱ kɛ wi̱du tin gua̱a̱r dɔ̱diɛn ciɛ te gua̱a̱r tin i̱ dial thi̱n. Ram mi la lɔw mɛ kɛn mi ruac kɛ ciɛ ŋak kɔn ciɛ ŋak ca ni ka kɔm na kan ŋak te bɛ jɛny cɛ jɛny gua̱a̱r lat ba woc. Ram mi ruac kɛ ruac mɔ. Ci ram de ci ram ca gɔr community ko de na lead thilɛ gua̱a̱. Whether ram jiɛn kä wɛth ko tëëk ni jiɛn kä wɛth ruac kɛ ruac mɔ. Plus ni te kä Lil tin ga Nuɛr ko policy din yɛn ga Nuɛr tin de Gambel policy du ko ba ben. Policy du na cɛ nɛn ruac du na lat mɛn yɛn mɛ cɛ nɛn. Ɛ jɛ nɛn Nuɛr mɔ. Ko ti lat yɛn ni kɛ. I don't understand mi cɔl yɛ run lawmaker. Ku thilɛ ram mi la lawmaker mi ruac kɛ gabila kɛ ciɛ ŋak thɛk yɛn kɔn wɛrɛ dak. Wi̱dun tëëk kä bi wä nɛ ŋak cɛ jɛny wi̱i̱ kɔam bal woc ba ran la thin. Ca ran dun kuany bia kɛn diit ku nɛ ci kuäär ben kɛn ëë. Rin, what kind of situation di yɛn luɔk? Yɛn ku nuɛ lɔ thuu. Ku thil dɛ thil nɛy ni lät ti te kä parliament ti lät kɛ MP ni. Ku yɛn ci yɛn MP ni. Kɛ yɛn nɛy ti go̱o̱ri ŋi̱i̱c di yɛn luɔ̱c ni jɔk di yɛn ŋi̱i̱c kɛ ta̱a̱ ti kɛ lät mi lät kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi cia ku lɛ wä liɛŋ. A ci MP, member of parliament ci understand. Dil kulo ben dɔŋ di kulo ben kuany. Riwdun bɔ, I don't know mɛ ŋa̱c kɛ constitution of Ethiopia kɛnɛ state constitution. Mɛ ŋa̱c kɛnɛ, I don't understand mɛ ŋa̱c kɛnɛ. Ko mi ca ji̱ kuany ci ca ji̱ kuany ran ci ran thok duël mɛ ran ci ŋak. Kuany ji̱ ala national MP bi nɛy diaal bikɛ represent mɛn nɛy ti ji̱ guac kɛ ji̱ kä politic. Kä nɛy bi luɔk kɛ nhiam bi lät kä mi gɔaa. Cɛ bi jɔɔc wandu ku nɛy ram ci cieŋ jiɛk bi cieŋ jiɛk kä ji̱n MP. Lɛdi kɛ kui̱ nɛni diaal opponent ni ku tëë ca guac kä ci win bikɛ cieŋ gɔw kɛ nhiam. Bikɛ ni mɛth ni ku kä thil mi bi la lɔcdu ku bikɛ cieŋ jiɛk cieŋ kɛn bi ri ji̱. Ti lɛ diɛn ni gam policy dun lɛ diɛn Gambel MP dun in ca ŋa̱c min lut min ca pit thin. Kɛ gony gony ni gony yɛn ro̱o̱dun. Ba ram mi kɛn mi duɔ̱ɔ̱r dui̱r ba gɔny ko jɛ jɛɛny ca gɔr. Ba na gɔny ji̱ dhuaar mɛ dɔ̱ŋ cakɛ nɛn ci wä ŋuan kä la̱t. Ba wä bi na jiɛn bi na wä prime minister ki bi na governor gɔny kɛ na. Ɛ jɛn ki Nuääri ti te Gambel kɛ active kɛ area mɔ. Ku bi̱i̱ mɔ bi̱i̱ te ba la kam nɛy ku ɣaŋ cikɛ jɛny wi̱i̱ kɔam. Ku tha̱a̱ŋ nath kä bɛr. Ji̱ bɛr cu nhɔk ko jɛn division go̱r kɛn ba nɛy te ba kä support. A jɛn wɛy in ti yɛn ki kuiɛ ki busy kɛ jɛn wɛy ti yɛn experience thin ku dɛk yɛn ro̱o̱dun. Ɛŋu den wɛr kulɛ gaŋ kä kui̱ yɛn mi la diɛn. Kɛn yɛn dun understand. Ala ni di MP ni kɛn yɛn luɔt MP ni kɛn yɛn understand kui̱ yɛn law kä state kui̱ yɛn federal law kä Ethiopia. Ci politic dun gɔny yɛn ro̱o̱dun. Kɛ politician ti kɛ ti nyiŋ state kɛ nyiŋ federal. Ti la ran ti jɛny ca yɛ ti gɔny mi thim mi ji̱ dui̱r. Gɔny yɛn ro̱o̱dun. Ku ran cɛ jɛny kä thim mi ji̱ dui̱r kɛ nyir. Ku bi ru lät. Wi̱i̱ lät ci wi̱i̱ na lät kɛ wi̱i̱ lät ku nɛ puɔ̱nydu. Kɛn yio̱w tɔ̱ni kɛ yio̱wkun. Bi län rɔɔdu kɛ ci kɛɛr kɛ ɣöö tëëkɛ bi ruac kɛ kui̱ nɛn kiɛn. That's why mi ci raan jiɛny gua̱a̱r lat kɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r dui̱r mi tɔt ba ji̱ gɔny. Ba ji̱ juɔc ni jɔk, bi loc ni dhɔk, bi loc ni jɔk ca ji̱ go̱r bi tekɛ la̱t. I̱ ca ji̱ kick out, ca tuk, ca bi ca go̱r. Nɛ defeat. Ci nɛy lät kä jɛ. Nɔmɔ politic. We are in the same community. Nɔmɔ language bi na ruac kɛ nɛy ti tek brain di na ruac kɛ jɛ. Ni ji̱n MP language like this di ruac kɛ jɛ. Kä ma ci ku ruac kɛ jɛ kɛ jɛ ruac kɛ yɛ mɔ. Di yɛn a ku luɔk di. Di yɛn a ku luɔk di bä na ku tekɛ ɣöö bi nɛnɛ ti nɛ kɛ parliament kɛ Gambela. In ji̱ raar ɔ gup. Pek ku kuɛn kä rɔɔdu ci kɛɛr kɛ line nɛn ɔ kiɛn. Politic dun nyɛn wä gɔny yɛn wä dun gɔny na wä diɛn gäm gäm yɛ ben wä la na rɛ jɔɔl ŋak yɛ yo kual cɛ dee luny jɔk ci nɛ go̱r ŋak kiɛ jɛny kɛ bi ben nɛ la kan bi mɛ. Gar nɛ mɔ gar nɛ mɔ. Ci jɛn nak kɔn bɛr ka te lɛ diɛn liŋ yɛn kɛ pi̱c. Te lɛ diɛn liŋ yɛn kɛ pi̱c. Te tɔni la lat kɛ wec mi ci na cop rɛk. Ji̱n go̱o̱ni lat mi di̱n bi nɛ diaal lät ikɛ. Tɔ̱ dee kɛ lat kɛ ɣöö ji̱n kɛ yɛn busy kɛ that area. A jɛn kɛ ɣöö pay bɛ dee kɛ bɛl ci mɛ lat kɛ nɛw. Sometime ɛn kɛm tik biɛt a ciɛ cɛn kɛ liŋ. Ɛ ba jiök liŋ riɛth thin dee yio̱ yɛn riɛth thin mɛn cɛn kɛ. I'm very sorry. Mi yɛn diaal kɛn diaal ŋot yɛn thin, I'm very, very sorry. Min dee ŋut dee bɛl kulɛ pen ɣöö dee Nuɛr näk kɔ kä plan lat kɛ ni nhiamdun kɔ ba na näk. Kä ci yɛn a nɛn guiy yɛn kamdun, kamkun kä ro̱o̱dun ko̱o̱r nɛ ŋak kɛ mɔ cɛ guiy guiy dɔ̱diɛn. Ŋakni go̱o̱r kɛn gɔny kɛn kɔn ciɛ ŋak wun jal kɛɛl. Ɛ jɛn ca wi̱i̱ ca kɛ wi̱i̱dun jɛn la policy dun Gambɛl. Bi ŋuan ni ji̱ keny kɛ Gambɛl te lät kä parliament. Bi Gaa-jaak rɔ moc kɛ riɛk lo̱k kɛ ro̱diɛn te group cieŋ ŋak, cieŋ ŋak, cieŋ ŋu kɛ cieŋ ŋu. Ji̱ Nathir kɛ tuundiɛn. Mɛ rɔ rum la ji̱ Nathir kɛ Gaa-jaak, Gaa-jiök lo̱k kɛ ro̱diɛn. Kä kɛ ji̱ keny kɛɛl kä kɛ ji̱ Ethiopia. Kä bɛr kani kɛɛl jɛ lät kä kɛɛl thilɛ kɛ guɛl kui̱ ci rialikä tekɛ leadership. Ci yɛ näk ni nhiamdun. Ci yɛ da̱a̱k ni nhiamdun. Mɛ lɛ diɛn ŋäc yɛn ɛ pi̱c. Mɛ näk kɛ naath, mɛ näk kɛ Nuɛri ɛ bɛr. Ku ci bɛr cikɛ yɛ dhɔt ku cikɛ yɛ da̱a̱k. Cikɛ yɛ dhɔt yɛn diaal thil ram ci ram kɛlɛ dee mɛn diɛn ca yɛ dhɔt yɛn diaal kɛn bɛr ku jɛn kua nal a näk kɔ ku bɛr ci yio̱w state kä. Tëë thol kɛ ku tëë yio̱w kɛ ku tëë yio̱w ku naŋ Tigray. Lath nikɛ kɛ bɛŋ bɛr. Anyuak account. Tin kual nɛk yɛ today ku ko̱r cɛ ŋuɔk nikɛ long time federal government cɛ yio̱w go̱r kɛ state. Ɛ kac kä jɛ wä muɔt tëë yio̱w go̱r kɛ federal government. Kɛ yio̱w tɔ thol kɛ tin thol ku pay ben ci mɛ lar kɛ nhiam ku tëë ni wiee wan kap ca yio̱w ŋuɔk, ca yio̱w ŋuɔk, ca yio̱w naŋ ko̱r. Tëë ko̱r thok. Yio̱w ku bɛr ku lɛ kä Nuɛri wa kɔk mɛc ba mi nyɔk nɛk Nuɛri. Ba Nuɛri bɛ da̱a̱k kɛ ku ŋak ŋak ni yɛ. Ni ti kɛ cie ŋak bɛr ti kɛ cuth ku nɛ nɛ ti kɛ cie ŋak, kɛ cie ŋak ti kɛn ŋa̱c. Kä thil Nuɛr kɛl mi ruac ku nɛ nɛ ti ti kɛ bɛr Lul, ti ti kɛ bɛr Openo, ti ti kɛ bɛr Tiɛnam kiɛ kɛ bɛr Ciro. Kiɛ wieth in bɛr Openo jɔk kiɛ tekɛ kɛ thuk duli. Tekɛ kɛ dɛŋni. Tekɛ Nuɛr kɛl mi dee ruac kɛ kui̱c mu ne bɛ Lul kɛ thuk duel, kɛ thuk duel deni ŋak bɛ Lul. Cɛŋ na jiɛk kiɛ ban kɛ da̱a̱k tekɛ Nuɛr mi dɛɛk bɛ thɛlɛ yɛ. Ɛŋu dee wä te yan Nuɛr wä näk kä thil kɔn na kar, thil kɔn na thilɛt kä kilil. Thil kɔn ra nɛ kɔn ca ki bi̱i̱th kam ni kɛn kä rodiɛn ko bi rɔ lo̱k. Kɛ bi̱i̱th ko bi rɔ lo̱k kam ni kiɛn kä rodiɛn. Ɛŋu dee Nuɛr kul pen wä cak näk kä thil gaŋ Nuɛr thil raan. Ɛ kɛk ni jɛn ko ŋaŋ lɛr kɛ kilil. Kɛn ji̱ wi̱diɛn luɔ̱ŋ, wi̱diɛn kɛn luɔ̱ŋ piny guic raan, guic raan gɔl, guic raan latdɛ. Guic ji̱ ca Nuɛr ciɛ cuc Nuɛr wi̱c car ya Nuɛr näk kiɛ ŋuk cɛ kɛɛr bɛ guɔl wi̱c piny bɛ wä dhɔrɛ. Kiɛ bɛ lɛr muk tɛp thɛm lɛr ciɛ kɛ liŋ. Aŋa dee Nuɛr kulɛ gaŋ ɔ mi thil nɛy ti lɛt gaŋ community gaŋ jɛ kɛ tet nɛy ti lɛt ti ŋäc mɛ lɛt kɛnɛ. Yɛn ɛ ku lar mɛ yɔ Gambɛl yɛ jɛ duŋ kɛ ben lar kɛ Gambɛl mɛ di yɛn dee mal woc gualɛ di, but I don't, they call request no di lɛt volunteer ca pay. No, di jɛ no ca cɛn go̱r ba pay. Ta kɛ yio̱o̱kä. Bä lɛt volunteer, bä lɛt kɛ kui̱ nath. Duŋ kar mɛ lo̱k yɛ. Kar mɛ la li̱w ba mɛ cɛ thuɔk. Duŋ pi̱i̱ ni mɔ, bi pi̱w thil, ba pi̱w bi kok Nuɛri ɛ buny. I don't like it. Duel walɛ mɔ cɛ gɔaa. Car te cakɛ däk. Kɛ car mɛ ca lɛt. Dɔ̱diɛn kɛ nyir. Mi ci raan wä kä office ca ci office di jɛ kan kä ti kɛ tɛr kɛ ciɛ ŋak kiɛ ŋak. Bi go̱o̱ru bi car wä kɛ dhɔrɛ kiɛ dhɔr wat kädɛ kiɛ dhɔr yɛn kɛn ciɛ ŋak tɔn ba rɛn yɛ dɛ ca lar kum kɛ nyir. Thilɛ kä law kä state kä thilɛ kä constitution. Kɛ nyir te ti ŋuan ca kɛ dak kɛ wä nyir kä rodiɛn kɛn gan Nuɛri. Tëëkiɛn ci kɛn däk rɔ̱diɛn. Ciɛ law. Ciɛ la federal ki state law. Kɛ nyir ku nɛ nɛ bɛ jɛ kɛ bɛc. Cɛ jɛ kɛ kɛc. Duɔ̱n nɛ rɛt gua bä thin bɛ thar la. Tɔtɔni dee kɛ lat ni ti lät kä parliament ti lät kun a represent ti kual wec ni kɛ waŋ Nuɛɛr, kɛ waŋ Nuɛɛr dee kɛ lat. Kɔaar ka nɛ kɔn nak kɛ thil kɔn nɛ ti gaŋ kɔn. Nɛ kɔn thuk bɛr kɛ kɛ thil nɛ ti lät kɛ kui̱ Nuɛɛri kɛ Gambɛl. From the deputy governor la raan dan ben ni piny kɛ Nuɛɛr diaal a lät kɛn diaal fɛr kɛn diaal. Cikɛ lät kɛ tëk Nuäär ti tëk Gambɛl lät kɛ jiɛmnikiɛn, they don't care kɛ nɛy ti cuc kɛ kui̱c kɛn mi lät kɛn. Kɛ bi̱i̱th kamnikiɛn kɛ rɔ kɛ lo̱k kɛ rɔ̱diɛn. Ciɛ ŋak, ciɛ ŋak, ciɛ ŋak. Ɛ cuɔc kui̱c kɛ Nuäär cikɛ na thiec mi cam yɛ ŋu. They don't care. Kɛn ŋuan tekɛ ŋuan, ŋuan tekɛ kɔn a jɛn kula gɔɔy kɛ kɛ ma dee lät kɛn kul dee ala dee kɛ request ni ɣöö bi nɛy bi dee kɛ ŋuan kä parliament ko population a rep rɔɔdɛ. Ku ci nɛy ŋuan dee nɛy kiɛn dee kɛ rɔ rep ko mi cia ŋuan kɛ population bi nɛy kun ŋuan kä parliament. Ku area ni biaka mɔ kɛ number ŋak bɛn area mɔ kɛp nɔ bi na ŋuan kä parliament bi na thiriek ji̱ Pi̱i̱ni, ji̱ Duel Wal, ji̱ Cari, lɔ nɛy dee ji̱ Kɔɔni, police department guɔth diaal tɔ̱ ti kɛ naath lɛt kä parliament. Ma yio̱w käm raar kɛ lany mɔ then ci na bi lɛ cuuc. Aŋa ku lɛt? Nobody. Te ɛŋu dee bɛr pen ɔ bikɛ Nuɛr nɛk kä thil Nuɛr lɛt kɛ kui̱ kɛ bikɛ Nuɛr kɛn protect. Ko̱r diaal te ni ko̱r bɛr sɛp ca gaat lɛt kä Kilil ca te ŋäc kɛn kɛ ca kɛ nɛk. Nyuur kɛ thuk duɔlikiɛn ca kɛ nɛk. Thil kɛ security at all kɛn gaat Nuɛri, they don't know ci kɛn lɛt kɛ ci kui̱ kɛn bɛr. Di yɛn kui̱ nyuur wi̱c mi ti yɛn kɛ issue kɛ bɛr thi̱n ŋic wi̱c bɛr wun nɛ di nɛ Nuɛri go̱o̱r gua̱th mɛ bi nɛ kɛ nɛk. Ci dee ŋuɛn ni Nuɛri dee bɛ kɛ gan Western Nuɛr. Cu ji̱ kɛny kɛ Lɔw. Dee ŋuɛn ji̱ Fangak dɔ̱ŋ thilɛ kɛ thiɛk bɛr kɔn ji̱ kɛny kɛ Lɔw. Ŋäc kɔn bɛr. Ji̱ Fangak ŋäc kɛn bɛr ko̱ mi ciek kɛ tɛɛt tekɛ bot kɛ tɛɛt ni them jɛn ciaŋ bɛr. Which mean ŋäc kɛn bɛr. Min di na wulɛ cieŋ thil na security ba ni di buɔ̱m buɔ̱m ti official ba mi nak baŋ. Ba a biɛm kɛ ni wandun. Nyuɛ mi nyuur thil yɛ secure. Kɛ kui̱ ko̱ cia rɔ lo̱k. Nuɛri gaŋ Kuoth mi tëë Kuoth mi lɛ thi̱n. Cikɛ gaŋ Nuɛri ti lɛt kä parliament. Thil ram gaŋ naath, nobody. Bɛr cikɛ Nuɛri dhɔl ku thil nɛy ti lɛt kä parliament ti ku bɛr confront. Nɛ kɔn bikɛ ben jek ben gua̱a̱th dɔ̱ŋ kam na ruac na la cieŋ ak jɛn gua̱a̱th bi guic na kɛ gäm. Bi guic bi puɔt thok duëë lun. Wi̱cdɛ kiɛk juat lat ni mi. Very shallow area bi cuɔ̱ŋ thi̱n. Bi rɔ luɔc piny, bi rɔ luɔc piny, ji̱n lät ti thuɔ̱k kä ciɛ jɛn. Ji̱n Nuäär, bi kä West Nuäär, bi kä Central, bi kä East Nuäär, bi kä any corner. Mi ci ben kä Gambɛl, ji̱n thil dhɛn bi lät kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Ci lät kɛ ci dhɔaarun, läti kɛ kui̱ Nuääri diaal, kɛ ku represent kä parliament. Ka thilɛ kɔn naath ti gaŋ kɔn. Nuääri kɔn ti mi ku ben naath thuk. Min ku ben naath thuk. Kä ti kɔn kɛ la̱a̱t lɛt kä parliament. Min ku ben naath thuk. Bɛr thuk kɛn kɔn ku thilɛ kɔn naath. Nɛ kɔn tin te kä Kilil. Thilɛ mi la, cikɛ nɛ dee support. Kulɛ guic gɔny bɛr kɔn kä federal level. Kɔn nɛ te kä West ni. Mi ci kɔn ruac kä social media ci ruac mɛ ci ŋa̱c ci ruac kɛn dhop Gai Bol the worst ŋu ŋu ŋu. Kualɛ kukɛ lɛ gɔny ni ro̱o̱diɛn ni ŋak kä jɛn da̱a̱n ma lɛl ɔ wun a lɛ gɔny kä bɛr. Thil bɛr ti lɛ no̱o̱ŋ nyiŋkiɛn kä Nuääri. Jiɛn ni Nuääri no̱o̱ŋ kɛ nyiŋkiɛn bɛr. Wun a ni kä federal wä cop gɔny Nuääri ro̱o̱diɛn. Rɛy di kä mi ca kɛ näk bɛr. Ka nɛy tɔ̱ kan dee kɔn kɛ support kɛn dee kɛn lät kɛ lät tɔ̱ nɛy tɔ̱ ci kɔn go̱o̱r kɛn diaal dee kɔn new people. Ti nhak kɛ community cikɛ nɛy ti wa nööŋ kɛ window. Ku ram mi nööŋ kɛ window. Bɛ yɛn a piɛn nɛy diaal lät Gambɛl thin. Bɛ lɛn rɔɔdɛ kɛ. Thɛ gua̱a̱p bä gaat kɛ naŋ thin. Go̱o̱r ɣöö da̱a̱ bä dee bɛ te wi̱i̱ table kɛnɛ caydä. Nɛy ti ci kɔn go̱r parliament. Go̱r kɔn nɛy ti nhɔk kɛ community. Aruna bakɔ nyɔk, bakɔ tuk. Ku lat kɛn thuɔk. Kä ba pɛrɔ jiök nɔ kä lɔc thi̱n. Ku themi kɛn duel. Nɛy nhɔk nɛy ni kɛ. Riɛkdan cikɛ bɛr. Riɛkdan kɛ Nuäär kɔn dee lät kä Kilil. Ku bɛr. Dee kɛ yurum kɛ nɛy mi ti kɔn nɛy ti com dee lät kä Kilil dee kɛ yurum kɛ bɛr. Kä nɛy diaal tin lät kä Kilil tin tëë ram kɛl ci resign ku ca Nuäär kɛ näk tëë ram kɛl ciek kɛ wut. Ku pɛl thilɛ ciɛ dee jɛ. Tëë ram ci ruac kä social media. Kiɛ bɛ ruac bɛ wä kä parliament, bɛ ruac kä television. Kiɛ bɛ request, bɛ meeting request, bɛ thiec kä federal, kan kä federal level, prime minister, bɛ ruac bɛ nɛy ruɔl kɛ ji̱ kɔn Nuääri. Thilɛ jɛ. Ruac kɛ la ni la politician ni ku bi kɛn case Nuääri naŋ nhiam bi ruac kɛ prime minister nɔ kɔn bɛ ci kɛn ɛ attack la ci kɛn ɛ attack. Ci nɛy näk, ci kɛn nɛy kɛ näk, kɛn näk nɛy tɔni. Näk Berbera Sap ca nɛy attack thi̱n. A Bol ca bath attack ca näk nɛy kɔ. Kɛn lät kɛn. Yi̱tiŋ ca nɛy attack three time. Makɔt cikɛ nɛy kɔ näk. Matar cikɛ mɛn bä ŋuan cikɛ näk. Pul Dɛŋ ca nɛy attack bikɛ nɛy 400. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ evidence to go dee use kɛn nɛy lät parliament ku dee kɛ prime minister. Duŋni ɛn guɛl ni ri ku deny ni ti bɛr kɛ cuɔ̱ŋ kä kɛ Nuɛri. Ku ba lät kiɛn, ku lät kiɛn bi kɛn secure ku mi cu muɔt iliŋ ci ruac kɛ ruac mɔ la du secure. Anɛ kɔn tha̱a̱ŋ ni jakä woc ku ci ran wä cuɔ̱ŋ ku nɛ Nuɛri tekɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ kɛ woc. Ni mɔ unconstitutional. Thilɛ kɛ state law. Kum la di thuɔ̱k. Ca iti woc kɛ jɛ. Woc, how do you woc ku la ni thuɔ̱k? Thil wä ni jɛ violate. Woc ji̱ ku ci ŋuɔ̱t cɛ violate. Ɛ yɛn ɛ diaal ca woc tɔn di yɛn di an kä prime minister woc kɛ baŋ ku thɛm yɛ dui̱r. Another going. Thil Nuɛr mi go̱o̱ny. La wä la ciök la wä ni yiër kɛ ni te ni liep ni kɔm du a wä. Ɛ thuɔk. But a diɛn mi liep ni te kä wä wi̱i̱ pɔm kä ba la guäth. La wä nhɔkä ni pan an te diɛn cɛ wä cɛ gɔaa loŋ wa cɛ ci nɛ ca ŋɔm kɛ jɛny aloŋ. Yɛn la Nuɛri tɛn tɛn kä Kilil. Kä yɛn failure ku yɛn ma lät yɛn ca Nuɛri ja näk baaŋ lät yɛn kɛ kui̱dun ca lät kɛ kui̱ nath. Ca yɛ da̱a̱k kä bɛr ku yɛn ma lät yɛn. Policy dun ɛ cieŋ ŋak cieŋ ŋak kɛ nyir kamnikun kɛ kui̱ puɔth i̱ ci ni ku bil ka̱n ɣän. Ɛŋu ca na criticize? Cɛ kuɛ ɛŋu ca criticize kɛ a deputy governor? Tëë nɛ rɔ i̱ ca cɛ kuɛ dee criticize. Ca criticize why? Kɛ a deputy governor. Mi thilɛ yɛ kɛ area mi nhen ca dee kɛ ko cɛ dee thin. Ɛŋu pen ba criticize? Yes, ba ku criticize bia ku liŋ right now. Cɛ fail. Kui̱ mɛ lɛ dɛ. Ɛŋu wee wany ni juac kɛn nyin nyaŋ kä ca bath mi ti Nuɛr thin ca näk ca attack ka Bol. Ɛŋu wee wany ni juac kɛn nyin nyaŋ ŋu ci wee wac kɛn bär bɛ wä no cɛn dee wä kɛn nyin nyaŋ wa juac wac mi wi̱i̱ ti dee kɛ nɛɛk ti ca näk. I cannot go. Bia guac yɛn kuääru. Ku ɛn an guur ni ŋuɔ̱t ci guur ni leader ti nhiam. Tɛn kui̱ ci kuany mi muɔ̱t. Luɔy ni kɛ federal government ku there is no democracy process in terms of election in Ethiopia. Luɔy kɛ ni kɛ a duŋ lat yɛ kɛ democracy process kɛ election mi purely democracy system. Ram dee win ɛ Saŋkuey. Ci kɛ nhiam kɔn ben ɛ Saŋkuey. Wei bä pɛn ku ba deputy governor ci the president of the state. A jɛ know the system ki Ethiopia ci ta̱rɛ duŋ South Sudan. anti-democracy style. Dee tëë ca kui̱ decide i̱ tha̱a̱ŋ kui̱ kä tëë kä tap a jɛn amɛ number one kä Nuääri min guur bar. Ciötdɛ ba kɛk walɛ ba kɛk run until yɛ jiɛn ŋuɔ̱t ba kɛk ba cɔl ɛ former deputy governor cɛ na jan dak mɛ dan thim yɛ lar kui̱ Nuääri. Ɛŋu ca bar confront? Ɛŋu wëë kä nyin nyaŋ ɔ kä ca bath a tɛk a bol, ɛŋu ca pɛk ɔ? Ɛŋu kɛn ɔ duel wal ɔ? Ɛŋu ca pɛk ɔ wä lät ɛ köön ɛn cɛn bä wä lät kä wä pɛth bä wä lät bä wä duel wal tëë ya moc kɛ buɔɔt. Ɛn bä jiɛn bä wä kä Pul Dɛŋ ca nɛɛk ca ka tɛk muɔt nɛɛkun ci kɛn ko̱r kap kä Pul Dɛŋ. Cɛn bä lɛt muk tɛ bä lɛt dup. I'm going to Pul Dɛŋ right now mi ci kɔn wä. Bɛr cikɛ ben Pul Dɛŋ. Cikɛ nɛɛk cikɛ community kɛn attack. Cikɛ ŋäc thin. Otherwise ban jiɛn ban wä kä Pul Dɛŋ right now ca na näk piny. Kä ɛŋu cɛ bi muɔt confront ɔ ca ni attack kä Bɛr Bɛsɛt. Ca ni attack Makɔt, your community. Ca ni attack Yiteŋ, your community. Kɛ attack Pul Dɛŋ, kɛ attack Matar. Kɛ both diaal ŋäc kɔn kɛ dɔ̱ŋ kan mention. Ɛŋu cɛ confront nhiamdɛ kä parliament? Nɛmɛ jɛn the work of parliament. Bi rɔɔdu jiɛc ba jɛ moc kɛ time to talk. Bi ruac. For that reason, ti kɛ yath thin ku ji̱n community ti kɛ yath thin ku ba nɛ bia ko̱r bia plan ku bia nɛ attack. Nɛ kɔn community tekɛ cuɔ̱ŋ. Lat yɛ nhiamdɛ bi la prime minister mi cɛ cɔl kɛ meeting ka dis. Bi la kɛ peth prime minister. Luk liŋ nɛ wal nhɔk liŋ mi go̱o̱ri ji̱. Wuc ji̱ mi go̱o̱ri ji̱. Bi ŋuɔt bi lat jɛ unconstitutional. Wuc jɛ, Mister Prime Minister. Thilɛ yɛ lɔ. Thil mi violate. Cuɔ̱ŋ kɛ community. Bi kɛ Oromia. Mëë cak attack Amara ni, then kɛn ni national army kɛn ni lony. National army ci lony jɛn mɛn nak Amara ni ci lät jɛn. Jɛn the same thing. Raan bi lät kɛ peth de kɛ human being mi tekɛ ciok da̱r wä cir kɛ ji̱. Thilɛ fear kɛ any human mi cir kɛ ji̱. Nɔmɔ a way ba kuäär ba criticize. For that reason, jɛn leadership de cɛ fail. Cɛ lat de jɔp de cɛ kui̱ gua̱a̱th tëë thi̱n. Therefore ba criticize ko cɛ Nuɛri ja li̱w ko jɛ ram number one kä Nuɛri diaal kä Gambel ɛn guur governor. Ɛ failure kä jɛ ɛn walɛ bɛ te jɔɔtdɛ tham ŋaakɛ luk liɛŋdɛ ŋuɔ̱t rɔɔdu. Ɛ failure jɛ tha̱a̱ŋ kuec ku kɛn a bɛr confront. Ku muɔt tëëkɛ yɛt tëëkɛ plan ŋäc jɛ luɔtdɛ mi lät bɛr plan in kɛn diaal kɛɛl. And then dee te ci raan ci confront ya ci mor nɛ ben bɛr ba na attack ci Nuɛri ba bɛr attack. Then ŋut thim laari. Kɛ ji̱n deputy governor ram man dee wu muɔt kap cuɔ̱ŋ kiɛ bɛ bɛr kap cuɔ̱ŋ ɛ thɛm kuɛ thar diɛn. Mi lɛ in term of position lɛ na position ni ɛn cɛn dee luɔ̱ŋ. Mi ɛn deputy governor guɔrɛ wu muɔt dee luɔ̱ŋ ko jɛn my job position dee liŋ prime minister. Dee liŋ kɛn bɛ dee liŋ wu muɔt ko dee ni jɔk dee thiaŋ Nuɛr diaal dee support dee patet. Ko cuɔ̱ŋ kɛ line guɔ̱n ni constitution cɛn län ni dun wee kam Nuɛr kɛn bɛr. Evident, a lot evident. Ti ti kɛ ciɛ maari ci kɛn bɛr cia ben cia na attack. Kɛ bɛr bɛ sɛp kɛ Gambela city. Ɛn i̱ ɛn oon mɛ kɛl kiɛn i̱ thuɔk. Well, kɛ ciɛ maari, this is my colleague ti ya nɛk. I cannot, cɛn dee lɛt kä office bä lɛt dup bä ciɛ maari bä kɛ guil. Dɔ̱diɛn ɛn dɔ̱ŋ dee lat kɛn nuŋ gaat Nuɛr lɛt clear mi lɛt kɛn kɛ kui̱ naath. A jɛn gua̱a̱th la lan a pel thi̱n wu muɔt cɛ dee dɔ̱ŋ wä bi kɔn. Nuɛr diaal dee kɛ ciɛ dee tham dee wä office mi dee lɛt. Nobody mi dee lɛt kɛ wu muɔt yio̱w ni muɔt ci nɛ we cannot work with you. Nɛ diaal dee na pak ci na wä lɛt kɛ 3 week tham lɛt jiɔ pɛl gam ci nɛ lɛt wu muɔt kɔn gaat Nuɛr in ɛ jiɛn. Mɛ lɛt bɛr ŋic kɛn thar ci nɛ lɛt kɛ office ci nɛ lɛt wu muɔt kɛ dee kum kɛɛl gaat Nuɛr. Wu muɔt ci ɛ jiɛn wal. Ɛŋa kun luɔc? Thɛr mi ruac kun i̱ diaal lɛt. Nuɛr diaal lɛt kɛ lil. Thɛ gua̱a̱p ɛ gaat kä naŋ thin policy. Thil gua̱a̱th bä gaat naŋ thi̱n policy. Nɛmɛ 21st century. Tëk naath kɛ politician ti lät kä system mɔ. Ciɛ kam raan, ciɛ raan kärɔadɛ bɛ rɔɔdɛ protect. Tëk naath kɛ tam ti kɔn thi̱nɛ kɛ politician liet kɛ naath kä state, kä country. Kä lɛy kun a la gaŋ. Ɛmi tiɛm in a näk ba thiecni kɛ ba bɛl kɛ all the time. Thɛm kui̱ ba bɛl anytime cɛ jiɛn kuäär ŋuɔ̱t ba la ba tekɛ tɔ kɔɔt ku cɛ na fail. Cɛ nuɛr ja nak kä thɛm in ri dun a biɛt. Cɛ kɔn fail 100%. A jɛn number one fail yɛn ma moc Nuɛri go̱o̱p a Nuɛri näk ku thil kɛnɛ cuɔ̱ŋ kä wɛy la raan mi dee expect as a leader ku bi cuɔ̱ŋ kä position nɛmɛ kɛnɛ lat. Ji̱n mi ruac ji̱ ku thɛm ku defend. And then kui̱ mi lätdi. Thɛm ku ca dee defend only if ti kɛ position mi jɛ kam ji̱ ku lɛ gaŋ go̱o̱r ni mi wa criticize ba wä lät. Gaŋni la wä gaŋni your table. Thɛm ku tekɛ failure mi luk liɛŋ dee ŋap rɔɔdu. Ɛn ga̱a̱c mi ta̱a̱ gua̱a̱th thɛm ku ɛn kua lar ɛn point dee mi ta̱a̱ gua̱a̱th thɛm ku. Ɛn ci bɛr dee plan ku ban wä nɛ ku big problem. Kɔn diaal ci ni dee ni wä jiɛɛr kä dee wä ni kɛn tuɔk ɛn wä nɛ. Dee yiɛn ku dee cuɔ̱ŋ ci ma dee defend. Jiök ni yɛ prime minister ni ku tekɛ right ku bi defend bi yiëth bɛr, yes, ku ca kɛn a cak attack. Tekɛ kɛ yɛt, you don't know culture bɛr. These people kɛ criminal kɛ terrorist. Dee lat the prime minister ku ji̱ ta̱a̱diɛn ŋäc kɔn cieŋ ni kɛɛl kɛ run i̱ ŋuan. Di cuŋ kɛ ciɛ mo̱o̱ri woc yi yiɛn yi mi go̱o̱ri jɛ. Yɛn ba yi yiɛn kɛ ba ji̱ lony ba yi tuk gua̱lɛ bi la diɛn bi jek. Ca Nuääri kɔ den näk ram mi ti nɛy kɔ pɛth kɛɛl. Ɛn cɛ dee tuɔɔkä cikɛ nɛy kɔ kiɛn ɛn tekɛ Nuäärism cɛ dee tuɔɔk. Just bi ŋa̱c ɛ problem tëëk mi la tetdɛ cop kɔ bia nyieny bi raan fat na nyieny kɔ pɛth. Kɛn mɛn bi ciɛ muɔ̱ɔ̱n bikɛ defend bi yes tin kɛ right to defend yourself. Dɔ̱diɛn ni dɔ̱ŋ min nɛ kɔn lɛr kɛ lil, they don't even know what they doing from Thɛŋkui̱ all the way to the bottom. Mɛ kɛl kiɛ na inɔ lam ca state cɛ roll bɛr. Ci bɛr request ku ji̱ kɛn kac kac ku ji̱ ka̱ny ni ku terrorist ni ciaŋ pɛl kɛ wee dɔ̱ŋ bɛ kula opponent kɛ politic bɛ kɛ dak bɛ kɛ nak. Mɛ kɛl kiɛ ca station ka Anyuak zone kɛ lu gua̱th ni diaal tek ko̱ri ku ŋi̱c kɛn nɛ bikɛ ni mi lat. And then bi dee ku lɔ pɛn kɛ kɔn ku thin i̱ di gui̱c ti gaŋ ni mɔ mɛ kɛl kiɛ. Jakɛ yi tɛm jakɛ yi lɛr. Jakɛ puɔ̱ny Gambɛla. Gua̱th diaal tin guic bɛr kɛ wun nɛ bikɛ rik la thin kɛn wä guic kɛn dan wer moc rik thin ca mɛ kɛl kiɛ ca la thin. Ku kɛ la jiɛn kɛ pɛlɛndiɛn ku go̱r wee ba kɔn wul nɛk a jɛ jiɛn ku kɛ la bä ba nan nɛk. Mɛ kɛl kiɛ ca station roll bɛr. Mɛ kɛl kiɛ mi lɛt kɛ kui̱ nɛni diaal kä yi kä ŋa̱t kä region. Ɛŋu cɛ bɛr ŋaak mɛ min cikɛ jiɛn ba Nuäär wä näk. Why bɛ bi ŋaŋ ni Nuääri min jiɛn kɛ guur kɛn bɛr yikɛ näk. Cuŋ tin jɔc ɛ tɛny ti dɔŋ di prime minister derɛ wi wow Nuäär tikɛ cuɔ ku tham ruac. Derɛ la thɛm kuec. Ko̱r Gambɛla bɛr bɛ sɛ ben bɛr ben bɛr mɛ kɛl kia ti thin. Mɛ bɛ bɛr kɛn bɛr ŋak. Mɛ ku Nuäär kol kap ku ne riŋ na ca Nuäär ci na ca ne kɔn a tɛk kä bɛr bɛ sɛ. Ŋui̱ tuɔɔk mɛ kɛl kia cu Nuäär cuɛ kɛ näk kɛ ne jiɛn kä ŋa̱t kä New Land wä ko̱r ɛ nɛ kɔn näk ko jɛn ko̱r a. Mi ci mac waŋ wa kui̱ mɔ ŋa̱c ni jɛ a ci man kɔn thuk. Instead cuɛ näk ni Nuääri wi̱i̱ ɛn ni. Kä bɛ rɛ kɛn näk na kɛn bɛ näk. Yɛn la a tuɔɔk kä thɛn kuɛ yɛn la diaal ri kɛ lil. Ɛŋu cia lät kɛ kui̱dɛ mi ce̱tkɛ nɔ? Ɛŋä yɛn ɛ ɣöö bɛr kɛn tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r tɔ̱n ɛŋä yɛn ɛ mɛ kɛl kia ca station roll bɛr. Ɛŋä yɛn ɛ bɛ bɛr bikɛ plan lat ko ba Nuäär näk kɛ wɛy mɛ ko̱r nɛ mu Nuäär ben bi Nuäär yiëk mɛ kɛl kia ko bɛr go̱o̱r kɛn ɔ bi Nuäär bakɛ näk mɛ kɛl kia bi kɔn rom ba kɛn kɔn rom mɛ kɛl kia kɛ nɛy nɔ lam. Yɛn go̱o̱r bɛr. Ku yɛn lɛ teni. Mi jɔc ɛ tɛny cɛ kɛ cieŋ kɛn pay kɛ kuɛli. Ti ɛn ni. O ti ɛn nin. Kä thok gua̱a̱th bä gat kä naŋ thi̱n policy. Mi wa riet ba tuk lät thok gua̱a̱th bä gat kä naŋ thi̱n. Jɛn gua̱a̱th tin thi̱n. Kɛn ti diaal jɔɔc ɛ tɛny tɔ̱ni diaal mi lat kɛ kɛ tin kɛ la̱a̱t kä thok mi lat kɛn kui̱dɛ kä ci kɛn guic. Dee naŋ dee kulɛ categorize kä area ŋu. Mi cia yɛ categorize kui̱ kɛ yɛn lɛ rudun kä cia kɛr kɛ public kui̱ yɛ mi lɛ diɛn. Te te ca lɛ yindi. Kä kɛ thuɔɔk ca create baŋ out of nothing. Indisputable truth evident. Ti ŋäc yɛn kɛ lo̱k yɛn la din ku ba ran woc la dɛ. Nuɛri diaal tekɛ kɛ rac ku ba thɛm ku ba criticize ku cɛ na fail. Mëë yieth na kä Gambɛl ni kɛn a go̱r ben kä Ethiopia kä ben kä America. Ca wä nöŋ airport kä Addis. Mi ji̱n kuäär mi ŋäc yi wut nɛ ci wec tekɛ ko̱r. You cannot leave. Bi trip dun bi cancel. Ɛŋu ɛ kɛn cancel, why bi dun a wa di wa jiɔŋ ni federal government get out from airport, from airline. Ɛŋu jiɛc kɛ ji̱ mɔ kä ci wec tekɛ ko̱r kä ji̱n deputy governor. Gɔ̱a̱n gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n ɔ kiɛ gɔ̱a̱n wec ɛn kulɛ ruac. Mi yieen a wi̱c ti jiɛn. Dee te ca criticize di kɛn thɛm kuɛ yɛn ɛ diaal yɛn ca thɛm kuɛ criticize. Ca criticize di kä te kɛ thɔm cɛ ŋɔak yɛ kɛ duer. Nhɔk liɛŋ ɔ lo̱k liɛŋ ni mi go̱o̱ri ji̱. Ni mɛ right thing to do. Ku thil den tekɛ right ku ba ran criticize mi kuäär yɛn. Ku tekɛ position ku deputy governor. Ɛn ci ruany rɔɔdɛ ruany nɛ diaal. Ɛn te thin ku kɛ nu kɛ ciö Nuɛri. Ɛn Nuɛri tekɛ right ku bɛ criticize. Ɛn Nuɛri tekɛ right ku ba criticize. Ku tekɛ wrong thing mi jɛ lat wrong. Ram luk thuɔk. Mi ŋi̱i̱c jɛ thɛm kuec jɛ dueer kiɛ ni moc nak riɛk. Raan ba tuɔk ji̱ dhɔriɛn. Bi tuɔk kɔn. Ɛ raan dhɔriɛn. Cɛn dɛn pɛl go̱o̱r dee cɛn kɔn ji̱ dhɔr kɛɛl. Leader nɛn diaal ci leader thok duel mɔ, ci leader thok cɛn dhɔr mɔ. Ɛ leader kä nɛy diaal. The same thing that tuɔkä. Mi ka̱n criticize ci maar and then kɛn lat kä mi gɔaa ci kɛn nhɔk. Na mi nhɔk kɛn i̱ ba dueri ba lat ji̱ kä public, ca ba lat kä private, kä public. Kɔm ni dee gaŋ, kɔm ni ci na gaŋ di, how dee kɔm ni gaŋ di ci na gaŋ. Kɔm ni kiɛn ci kɛ na gaŋ, how dee kɔm ni kiɛn gaŋ. Kɛ jɛ lat kɛ tha̱a̱ŋ na dee kɔm da, kɔm da mi ci na gaŋ dee gaŋ ni kɔm gaŋ na. Kɔm ci na gaŋ, how dee gaŋ. Gaŋ ni kɔm gaŋ na. So nɛ kɔn nɛ kɛ Nuɛri kɔn te kɛ Gambɛla. Any leader ba ji̱ dhil criticize ko mi duɔr duir. Ba ji̱ ba lat ji̱ kä public, ci private. Ram mi kuran criticize kä private, ram mi cɛ situation cɛ dee luɔk. Ram mi leader mi cɛ duer ba lat jɛ kä public. Bɛ liŋ kɛ ji̱dhɛ kä bɛ guic kɛ waŋdɛ. Ɛn ti lat kɛ jɛ ci lo̱k jɛ nyuɔk kɛ jɛ duer. Thil ram ti duer. Bɛ tuɔɔk ji̱ bi ji̱n bi gua̱a̱th tha̱a̱ŋ kuec kiɛ bi wä ji̱n president of Gambɛla bi duer. Ɛn raan mɛn ɣän mistake a human nature. Without mistake ci dee good leader. Good leadership bɛ kɛ mistake. Mistake bi admit. Then ba ji̱ respect, ba ji̱ nhɔk. Kuäär mi ci duer admit cɛn Kuoth tha̱a̱ŋ kuec ti duer nyi ŋuan cɛ kɛ admit duun a biɛt. Ti ni ko support kä media ŋu ŋu. No, my friend, stay away. Ni mɛ leader kä public ki leader thuk duel. Ɛ deputy governor of the state of Gambela. Wecɛ ci rɔ kuɔn Nuɛri diaal tin ti kä Gambela. Mi ti yɛ mi ci rɔ thɔl. Ɛn ra ɛn Nuɛr ti kɛ ra ko ba criticize. Kɔn nɛy kula ji̱ dhɔa mi look bright public like me, mute yourself. Bin ni ko leader. Ibi bi ŋa. Jekɛ jekɛ ciɛ ŋa kɛn bi ma ciɛ jekɛ Nuɛr. Jekɛ jɛ lo̱w da kuäär Gambɛl mɛn bɛr. Ɛ bi nɛn diaal mɛ bi ci bi Nuɛr kɛ bi bär. Ko deputy governor bɛ wa bɛ thiec, who your deputy governor? Bɛ wee tha̱a̱ŋ kuec ci bi Nuɛri. Ɛ bi Gambela, bi national, bi state, kɛ bi bär, bi Nuɛr, bi nɛn diaal. Na mi cikɛ fail cakɛ dee protect. Ram mi kua protect ram mi yar mi go̱o̱r bɛ ba yar kɛ lɛ dee cuŋ. Nɛy tin thil mi lät kä thil kɛn diaal, all of them, all of them. Kɛn diaal thil ram lɔr, kɛn diaal dee kɛ jiɛɛn cakɛ dee kuany. Ce̱tkɛ mɛ la wä gɛm lat kɛ tëëk wä tëëk nɛy pak na kuany kɛ ŋuc dakä la dhir wä cakɛ go̱r ba wä mɔt ba wä kɛ wä Nuääri. Tin tekɛ kɛ lil gɔny kɛn ni lat kɛn wä mɔt kɛ mi yɛ dui̱r. Wuu. Min ŋuɔt kɛ mɔt ca woc lät Nuääri. Mɔt thil mi jɛ dui̱r. Mɔt thil mi jɛ dui̱r. Cɛ yio̱w state kä te thol kɛ ku ba naŋ kɛ ko̱r Tigray cɛ kɛ lath kä Anyuak Akan ca kɔk mɛc kä South Sudan kä nak Nuäär tɔni thil mi jɛ dui̱r. Mɔt cɛ Mɛkɛl Kiɛ cɛ station kä Anyuak zone kɛ liw. Ɛn ni tëëkɛ plan ku ba na attack mi wun a yɔ ba na ŋak Mɛkɛl Kiɛ thil mi jɛ dui̱r. Wä mɔt cɛ Nuääri kɔn te lɛ ti jɛ kɛɛl cɛ outsmart. And that's why jɛ nak kɔn. Ɛŋa mi tekɛ brain mi Nuäär mi dee cuɔ̱ŋ mi dee bar support inɛ wä mɔt thil mi jɛ dui̱r. Just kɛ wä ku guɔ̱ɔ̱ni wä nɛ thil gua̱th gar naŋ thin policy. Thil gua̱a̱th bä gaat kä naŋ thi̱n mi wa woc. Bi gaat kä li̱w kɛ duŋ kuɔn. Te Ebola nyuɔr thi̱n bɛ thil da̱a̱ bä kɛnɛ cay dɛ kɛɛl ko cɛ lat cɛ luuth thil gua̱a̱th bä thi̱n mɛ biɛt. Cäŋ lat kɛ mi jiɛk nak Nuääri. Alɔŋ kuɔ lat kuɔ keep going. Ŋu naŋ thi̱n kɛn a jɛ. Dara jɛn wai di na lɛt kɛ jɛ kɛ Gambel kɛ regional kilil. Itek nɛy ku na represent, nɛy ku represent rodian. They don't care about Nuer life. Ɛ cäŋ ni Murle thuk kɔn. Murle thuk kɔn ni ciaŋ ni ciaŋ. Ci kɛn ŋu lɔŋ lɛt kɛ kui̱di. Kɛnɛ kɔn lɛt kɛ kilil kɛ majority. Ku Nuer zone jɛn gua̱a̱r ko̱r bɛ kɛ jɛ. Dee national Mɛkɛl Kiɛ cɛ daa ca dee ki bi̱th kɛ city dee naŋ kä border kɛnɛ regional security force. Dee kɛ te kä border gua̱th la bɛ kɛ Murle dee lɛl dee moc kɛ permanent force mi tekɛ thi̱n. Kɛn ka diaal tekɛ mɛc. Dee kɛ jɛ bɛ liep anan ko government ni ciaŋ la tëë too far away la naath go̱l piny nɛnɛ. Bɛ te geni. Government kä Gambel tëë dɛɛr ku naal te geni. That's why ba na bɛ näk. Kɛ la̱t Nuäär la̱t diɛn nuŋu kä parliament, la̱t nuŋu kä parliament, lät kɛ nuŋu. Ku ciö ba i̱ pɛy kɛ yio̱o̱, gui̱n yio̱o̱ kä ka̱n tiɛ jɛn. Pɛy ji̱ ko lät i̱ la̱t. Nɛy ti cakɛ pɛy ko lät kɛ la̱t pɛy kɛ kɛ ko thil la̱t lät kɛn. That's why ci kɛn kɛɛr kɛ naath. Nɛy ti ca criticize di. Ɛŋa lo̱k ba raan criticize? Kua criticize kɛ evidence mi ca dee luɔ̱ŋ dispute mɛn kɛn bit kɛ, mɛn bit kɛ ŋi̱c kɛn ti kɛ dueer. Ɛn täämɛ ruac kɔn right now. Jiök ni Doctor Abiy kɛn gaat Nuääri wä muɔt thim yɛ dui̱r a ti wä dee a ti wi̱i̱ kɔam. Ku bi lät kiɛn gul te thi̱n ku guic kɛn mi wä new, the next new governor wä ben. Bɛ ben kɛ new employees, so ca bi keep office. That's why wä kɔn wä muɔt canɛ support thim yɛ dui̱r. Mi wä kɔn lar ni wä muɔt yɛ dui̱r ba woc wi̱c min ba kɔn woc ram mi ben wi̱i̱ kɔam cɛ kɔn bi keep. Ɛ jɛn wee te Nuääri thi̱n right now. Ɛ jɛn the reason why ca wä muɔt ka̱n wä woc. Wä muɔt ca keep right now. Ka̱n wä woc wä muɔt. Kɛ gɛm gɛm ma lat kɛ ka̱n wä woc. Kɛ wä di ca Nuääri wä wä muɔt thim yɛ dui̱r. Kɛ nɛk bɛr kɔn. Ɛ naŋ na kɛ Mɛkɛl Kiɛ from Gambela to Lare kiɛ Kuɛr Gäŋ kiɛ Matar kiɛ Nyinɛ. Naŋ na kɛ thol biɛl kamɛ daan ci na dual na kɛ ba na nɛk bɛr. Wä muɔt, wä still muɔt thim yɛ dui̱r. Wuni thilɛ kɔn na i̱ ti lɛt kä kilil. Ti Nuääri kɔn. Thilɛ raan ɛn ta̱a̱ gurum lɛ thi̱n cɛn kɛ wä ɛn diaal. Ɛn an ŋäc. Can I don't care ko ci lɛt kɛ kui̱ dhɔaara lɛt kɛ kui̱ public. I don't even care kä wä yɛn diaal wä yɛn ni na ko thim lɛt kɛ duin biɛt mɛn jɛn biɛt thim lat yɛn kɛɛl. A yɛn policy buny thi gua̱ ba gar naŋ thin. Cɛn care kä wä yɛn diaal. Nuäär ba kuany ni Nuäär mi ruac kɛ Nuäär language, mi ruac kɛ Nuärism. Bɛ gɛm gɛm ni mɛ wrong dee Doctor Abiy dee jiök ci nɛy kɛ go̱r. Ci nɛy kɛ gɛm gɛm bi nɛy kuɛ gɔaa pa̱ny ba nɛy dee bi nɛy kɛ kuany. Nɛy dee bi nɛy kɛ kuany kɛ nɛy bi approve. Ci nɛy kɛ ni nɛy go̱r nɛy dee kɛn go̱r tɔni. Ko nɛy dee ba kuany ɛn nɛy ba kuany tɔni leader dee wi̱i̱ kuam kɛ nɛy dee ce̱tkɛ kɛ kɛ nɛy dee maar kɛ kɛ. Ci kɔn kɛ go̱r. Nɛy di ba nhɔk kɛ nɛy di ba bä kä public, nɛy di nhɔk kɛ public, nɛy di ba kam Doctor Abiy kɛ nɛy di go̱r nɛy bi kuany. Ku nɛy di mu ma kuany bikɛ lɛt Gambɛl can a bä yak bɛr. Bikɛ lɛt bikɛ bɛr guic ɛn mu lɛt bɛr bikɛ ni guic. Bi cu gak kä pɛth wi̱c min cɛ fail mi lɛt bɛr bi cu gak. Wakä yɛn wakä woc. Then bɛ cu kɛn nɛy go̱o̱r kɔn. Go̱o̱r kɔn ram mi nhɔk kɔn ci kɔn go̱o̱r ram mi ba nhɔk ni gɔaa kɛ kui̱dan ni ram mi bia thok kuɔn. No, ci kɔn go̱o̱r ku ca kɔn ni right now go̱o̱r kɔn ram mi kɔn bi gaŋ. Ci kɔn go̱o̱r ram mi gaŋ rɔɔdɛ. Go̱o̱r kɔn ram mi bi kɔn bi gaŋ. Duŋ bɛr ɛ very like one, two, three. Ku bɛr kɛ nɛy ti kui̱diɛn wi̱ny an tɛr. Ku thilɛ kɛ democracy in nature. They don't have anything like that. Democracy duŋdiɛn nhɔk kɛn rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Jɛn kul guic is you history kɛn kual. More than 4 million, 40 million. 40 million bir. Ti ci kɛn kual kä state fund. Kɛ gɛm gɛm mi pay lat. Lan la yio̱w ciak kɛ financial report. Ti yio̱w ti ba 30, 40 million bir. Cikɛ rial. Cikɛ disappear. Yio̱w thil kɛ ciok, cikɛ disappear. Kɛn kual kɛn yio̱w ti kɔk mɛc kɛn. Kɛn yio̱w ti kɔk kɛn mɛc. Kɛ kɛn yio̱w tin kɔk kɛn kɛ mɛc. Nakä Nuääri gaat, ti Nuääri kɔn wandiɛn gaat, thim lät kɛn gaat dee kɔn support. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin kul cuc Gambɛla. Mala na, mala cieny nööŋ protest. Yɛn bia protest, bia schedule. Bia protest. Ci nɛ umot ci kɛnɛ go̱r kɛnɛ thaŋ kui̱. Ci nɛ kɛ go̱r nɛ new governor. Ci nɛ kɛ go̱r. Kɔn Nuääri kɛ rɔ̱diɛn ko ju bɛ ci kɛ bɛ protest. Protest a right thing to do. Bia plan by support. Go̱r kɛ new governor ci kɔn go̱r ram mi ci na nɛk umot a jɛ nɛk kɔn. Ko thil kɔn Nuääri ti guic ti ku umot confront. Ti kɔn kɛ right to protest. Ti kɔn kɛ right to go to reach Doctor Abiy. Na kɔ president. Ci nɛ go̱r kɛ Gambɛla. Mi kɔn la kɔn Nuääri majority ci nɛ umot go̱r ba dhil woc. Ca bi kɔn kuɔk ram mi ca go̱r. Ti diɛ lat kɛ tet wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi kin ruac thilɛ cieny dee ben cieny bi ku ji̱n ci ruac ca ji̱n nɛn ci duɔ̱ɔ̱k gak. Bi cieny kulɛ tuɔɔk. Buny ni kɔn guic kɛn kɔn la thil guic kɛn kɔn la juac ci kɛn kɔn guic la naath cikɛ bɛ Gambɛl kɛ nhɔk kɛn kɔn. Point dɔ̱diɛn dee cop thin. Cikɛ bɛ Gambɛl kɛ nhɔk kɛn bɛr. Cikɛ bɛ Gambɛl kɛ nhɔk kɛn Nuääri bɛ kɛ bi kɛn na pɛn da̱a̱k ku bi kɛn lɛn bɛ kan. Guic kɛn kɔn la wä kɛn ni illiterate ti kuac kɛ ŋu dee kui̱ kɛn ta̱rɛɛk. Bek jɛn kul bɛ ran bɛ bɛ tuɔc kɛ yio̱w ti ŋuan. Kä mɛn kɔkä. Ku ŋäc kɛn ɛ bi thil gua̱a̱p kɔn thi̱n bi ran dhil ben i̱ yɔɔ. Thukni kiɛn kɛn nööŋ kä Gambɛl gua̱thni diaal ci kɛn kɛ Nuääri, Nuääri nɛy ti gɔw. No, ci ɣä guic kɛn kɔn kɛ kɔn dam. Ŋu thil buny lar Nuääri gɔw ŋanɛ rol buny ŋanɛ kä Oromia kɛ lil te Nuääri lɛt kɛ thukni. Tëëkɛ Nuääri bi jek lɛt kɛ thuk rol kä ŋanɛ kä Oromia kɛ lil. Thilɛ jɛ ci rɛ jek ca dun de kɔk kɛn ɔ de yɛ nak. Ci kɛn nhɔk ni kɔn go̱o̱k kui̱ kɛn kɔn kui̱ kɔn ŋuak kɛn kɔn we are dumb like kɔn illiterate ti kuac kɛ ta̱rɛɛk. Ca nhɔk ni kɛn ca nhɔk ni kɔn kɛn next two generation kiɛ gaat kɔn tini. Do you think mi kɛn kɔn nhɔk kɔ gaat kɔn tini jɛn West ni kɛn tekɛ Gambɛl kɛ Ethiopia tini gɔaa wä mat kɛɛl. Bi kɛn thok kɛ ŋa̱c ca wä lɛ ŋɛr bi kɛn thok kɛ ŋa̱c 100% more than kɔn. Ku dapɛ kɛ system mɔ. Ci kɛn buny bi nhɔk. Buny ci kɛn nɛy ti gɔw. Ta̱a̱ liŋ liŋ. Bikɛ ba ŋɔk bä luut dupiir mi mäthi kɛ dupiir kɛ kɔaŋ kɛnɛ ŋu bi maath luut jɛ wëë nipɛ nipɛ ku thuk ni. Ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ buny kɛ Gambɛl luut kɛn kɔn bi jɛ kɛ thuk. Bɛ yow bä la nhiam bɛ yow diaal jɛ jɛ bä kɛ naŋ. Kuɛn cual tekɛ 5,000, 500. 5,000 wa 500. Ku yow tɔn ti ku liŋ ni. Thilɛ ni lɛ regulation, thilɛ mi ca regulate kɛ ni lɛ kɛ la din ŋu kɛ lɔmɛ kɛ ri lɛ kɛn ŋäc kɛ mi lɛ kɛn fi ti diaal dee kɛ regulate. Ŋuak dee kɔk kɛ yun. Thabuny dee kɔk kɛ yun. Hotel tɔ̱ na thin ba lɛl kɛ yun. Ku bi nɛy tin kulɛ cuc bi kɛn kulɛ tek mi lɛth kɛn jɛ jɛ bi kɛn kulɛ tek. Thil ram lɛt kɛ kui̱ nath. Buny bikɛ ni kä island, island bikɛ ni rolikiɛn ba ŋak ben yio̱w kɔn bi naŋ bi kɔk kɛ tec bi raar yɛn kɛ 1 year. Wi̱n wu nhiam wukɛ ni kɔn cross border ko yi kɛn nɛy ti ci guic ci kɛn kɔ jɛ cam mɔn ni kɔn. Thil nɛy ti lɛt bi thil buny mi nhɔk gɔaa mi gɔaa ci kɛ the worst. Ci kɛn gɔw. Bikɛ bak bi da̱a̱k ni bɛr kɛn Nuääri. Ɛ jɛn kul guic ɔ. Lo̱k kɛn kɔn muɔth in Anyuak. Yɛn kul guic ci kɛn ca Mɛkɛlkiɛ ca station kä Anyuak zone ku policy dan ci kɔn go̱r, ci kɛn go̱r ku kɔn ci kɔn lɛn dan ca kɔk. Ca kɔn assimilate, ku kɔn assimilate ni buny. They don't like this. Bɛr mi cuŋ a buny a tämɛ tha̱a̱ŋ in pɛl tha̱a̱ŋ in kɛn guic. Ci buny nhɔk ni kɛ nhɔk buny kɛ koci kɛn lɛn bɛr kɛn thuk kuk. Kä thil lɛn wän a kɔk buɔy. Tekɛ kɛ 20 year plan, tekɛ 30 year plan more until kɛn Gambɛl kɛn control. Jɛn go̱r kɛn ni lo̱k kɛn ɛ lo̱k kɛ kɔn. Jɛn kul guic Gambɛl go̱r ba keep kɛ ko̱r. Bikɛ bɛr kulɛ support kɛ piny. Ku bi kɛn ben kä lɛn bɛr ciɛ thok kɛn bɛr support bi cu ben kä lɛn bɛr kɔk kɛn, kɔk kɛn, kɔk kɛn, kɔk kɛn, bikɛ big number. Dhɛc kɛn a, dhɛc kɛn a. Go̱r kɛn bi Gambɛl bi tekɛ conflict bi Nuääri kɛn bɛr bikɛ tekɛ conflict. So bi kɛn kul tekɛ wee mi yeth kɛn cuk kɛn ben jɛ. Ci kɛn nhɔk ni buny, ci kɛn nhɔk ni bɛr, ci kɛn nhɔk ni Nuääri. Bikɛ division waŋdiɛn guic kɛn lɛn Gambɛl kɛ lo̱k. Ci kɛn care about us. Yɛn kɛl bɛ understand. So ci bɛr nyin wan ci kɛn understand. Bɛr kɛ nɔ a plan ku bi buny cuɔ̱ŋ jɔɔdiɛn bi ba Nuääri bi nɛy kɛ joc. Ci jɛn. Buny gur kɛ nɔ nɛy ba joc kɛ Nuääri. Run bɛr kɛ yith ku bakɛ joc. Ku ni la, am la lɛn ma la thop ba kɔk yu tɔt. Wa ca thop ba ni kɔk ba yɔ lɛn, ba yɔ lɛn buny ni. Nuääri tin kɛn the worst ku thil buny diaal tin kɛn Nuääri diaal kɛn New Land kɛn ɣöth. Ku thil mi jɛ kɛn. Kɛn na bikɛ na control kɛ dubi go̱o̱l ŋuɔ̱t Nuääri la kɛn ŋeeni kɛ thok Nuääri buny la wi̱diɛn yic yic. A buny kɛl ni mi a jɛ nɛn duni ɣöth kɛ loc kɛ wec diɛn cɛ yɛt kɛ ku thil mi jɛ kɛ rɔ Nuääri. So nɔmɔ a jɛn ca Gambɛl lath kɛ stage, ca lath kɛ stage of bi tekɛ division ku bi kɛn nyiŋ kɛn kulɛ lɛt. Tam mi na tekɛ ko̱r ba ti dial kam nhial kɛn bi yow jɛk. Kum thil ko̱r bi kuk ŋuan bi ben piny mi ti ko̱r thin. Kuk ŋuan bi wa̱a̱y. Jɛn wee lät kɛn ku bi na yiëth bi nyiŋ bi kɛ ba nyiŋ kulɛ kɔk. Ku bi kuk situation bi ji̱ puɔth. Bi cual bel mi ci dee kɔk yuni ŋuan bi dhil kɔk condition ku thok gua̱a̱r diɛn. Rep ni jɛ, rep kɛn kɛ, rep kɛn kɛ. So kɛn the worst enemy kɛn buny te Gambɛl. Ci nɛy ti gɔw. Cuak guic kɛn nɛy ti gɔw. They are not good. So kɛ kui̱ kɛn mɔ bɛ na la, I think cɛ ti ŋuan cɛ highlight. Bɛ than in yɔ ba la add yɔ na ben bɛ liŋ bɛ jɛ share kɛ yɛn kɛ nɛy diaal. Ɛni bɛ kɔn mɔ jɛ music. My beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What we say? service. But no one know that we are fast Tripoli. So this is big love, we chose to one another. So let's keep the loving that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Zero. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are Fabian tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tutla Music, Zayla Production Zero. Yeah. Man mi gɔaa kɛ cäŋ däär kiɛ run waŋä ji̱, Ɣa̱c dhɛ Gɔɔk. Malɛ. Okay, Ɣa̱c dhɛ Gɔɔk look like network ci strong kui̱du wala, I don't know, mi kui̱dä. So, liŋä jɔ. Okay, Ɣa̱c dhɛ luny ni raar bi luny jɔk. Try other way around la bi ni. So luny raar. Ɣa̱c dhɛ. Okay. Ɣa̱c dhɛ. Ɣa̱c dhɛ malɛ. Okay, so Ɣa̱c dhɛ tekɛ kuɛ sɛn jɛ dundɛ. Malɛ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Mɛ ci network duani jiäkä. Ɛn ba kui̱du, I don't know mi kui̱dä. Cɛ gɔaa ɛn ta̱a̱. Cɛ gɔaa ɛn ta̱a̱. Okay, maybe kui̱dä, I don't know. Okay, Isaac. Try one more time, Isaac. Okay, try one more time. Dɔ̱ŋ ba gɔaa. Ram go̱r ben ab, ala wä cia liŋ cia jɛ nɛn. Ber kä studio bia ben join, ban mi ruac kɛ jɛn the same topic. I know cä time di cä spend 1 hour cä ruac kɛ jɛ. All right. So Isaac Gɔɔk. Isaac malɛ. Malɛ. Ɛrɛ malɛ. Ɛn bikɛ laptop. Ɛn liŋä moc. Ya, liŋä jɔwdu, yes, liŋä jɔwdu. Mal mi di. Network tëë jɔwdu tëë di. Jɔwdu liŋä ya da. Network mi kui̱dä kuayä jɛ, kä kui̱dä gɔaa loŋ bä kɛ rɔl kap cuɔ̱ŋ. Jɔwdu la ŋuɔrɔdɛ. Oh, okay. Ɛrɛ mal yɛ. Mal mi gɔaa loŋ, mal mi gɔaa loŋ Isaac. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Ci thiaŋ di. Ɛn bikɛ computer. Jawdu ŋu kɔ cuɔyɛ, lakin kɔyɛ liŋ. Okay, I think diɛ wä ja kui̱du. Kiɛ kui̱du, I don't know. Kä tamɛ jawdɛ. Wee rɔɔdɛ la wä gɔaa ɛn ta̱a̱. Jawdɛ try different way. Okay, Isaac diɛw jɛ ci network. Gat kui̱du. I don't know mi kui̱dä. Try it other way around. Welcome, Simon. Okay, Isaac, kini ben ta. I don't know, ba kui̱dä, I don't know. Network ani jiɛk. Network a diɛ dɔŋ ba kui̱dä, I don't know, dɔŋ kɛn. Mal comrade guy. Cɛ gua ta, cɛ gua, Isaac. Mal gua lo. Network ani jiɛk. Network diɛ jɛ jiɛk, I don't know. Okay. Mal ndur net. Yeah. Okay. Ey, kui̱dä na diɛw jɛn a bi diɛw na bɛ te, I think the network bɛ te issue gɔmɛ maybe. Ey, jɛ dɔŋ ba kui̱dä. Kualɛ kui̱ mi liŋ yɛn tämɛ. Liŋɛ ji̱, liŋɛ ji̱. Liŋ yɛn tämɛ. Yeah, liŋɛ ji̱. Okay. Yeah. Ai dɛk a jɛn. Okay, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yeah, network jiɛkɛ. Ai dɛk ki mi gɔaa ita. Na ŋuk rɔɔdɛ. Let me try something. I don't know. They refresh. I put a refresh, huh? Kualɛ wä, kualɛ wä, kualɛ wä, huh? Yeah, ai dɛk, you know, then? Ai dɛk diɛ network dan te problem, yeah. Yeah. Ai dɛk, try it, try it. Ɛn ber. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you very much. Ci lɔcdä tɛth kɛ topic mɛ mi ci nɔŋ. Dee nɛn kɔn guic kɛnɛ nɛn bil ɔ guic yɔn ciw dee kɛ lar mal. Comrade Gajbul, this topic is one of the best topic mi kan kɔn mɛ discuss. Ɛ topic gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko ɛn challenge in dan ɛ tuɔɔk dhɔran min nyieny kɔn kɛ na, especially kɛ bɛr. Ci challenge mi bi pek kä kɛ. Ɛ challenge mi bi ben kä kɔn ko we need to find out why te kɔn kɛ nɛy ti la̱a̱dä kä state level and as well as federal level. Kä they cannot act to the point ɣöö nɛnɛ dee ciɛ mankiɛn dee kɛ näk and then dee kɛ te to that ɣöö nɛnɛ thilɛ mi happen. And before kan my contribution kan ni thup kɛ nɛ mɛ bi lat kɔnɛ. Go̱o̱r ɣöö dee thiec ko mi nan cir mi te point mi gɔaa mi mention. Kɔn gam gam mɛ lat kɛ cäŋ dan la evaluation ɛ lat kɛ cäŋ dan. The result of it cɛ bɛ raar. Kä ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ bɛ raar. But action in dee kul la thin ko any performance review ki evaluation mi lat jɛ la take recommendation ni. Kä recommendation rɔ kɛn ba kul ban implement mi ci system in lɛt mi ci fail to bɛ ten guec kɛ dee kɛ lat. Bɛ kul wä ridɛ ɛn go̱r wä dee ŋa̱c gɔaa wä ɛn wä mɔt. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ni ci ram mi ba woc bi ŋuni kɛn tekɛ thi̱n kɛ jɛn ta̱a̱n ɛn ŋäc kɔnɛ. Ya, thi̱n mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi ti kɛ good information kɛ gua̱a̱th tɔt mɔ. Mi lar ji̱ thuɔ̱k kɛ ɣöö ni media la ruacɛ kɛ mi cɛ liŋ, according to the ko ca wen cäŋ duŋ jɛn duŋ media. To be exact kɛ wec ku nɛ ca ŋuɔk piny ca bi woc kɛn nɛ clear. But rumor ti lat rodian, it seem to be lat jɛ dɔŋ job de ca secure. Ala wun nɛ ba wun nɛ ku kin la wun bɛ ti thin bɛ liɛp, wɛ liŋ jɛ, but kan nɛ official ku wɛ cɛ liŋ jɛ. Can de lat official, but rumors nɛ. It look like a true rumors, but ca de lat in nɛ 100% true. It seem to be lat jɛ wu jɛn kul guic wun nɛ tëë nɛ di yɛn kɛ kui̱ bär kɛn kui̱ nuääri tin guic kɛn ci kɛn la wun nɛ kɛn nɛ moc na kɛ ko̱r. Kɛn nɛ nu kɛn nɛ ku ko̱r bail nu kɛn rɛp. So yɛn kɛn bär kɛ yɛn kɛn nuääri. Which mean nyuɔth wun nɛ job de secure ca bi woc. Kä wee cɛ liŋ kɛn nɛ dɔ̱ŋ rɛk kɛ. It look like kɛn kɛ secure ca bi woc. Wee cɛ liŋ ɛn nɔ. So I'm not ci 100% true ko kɛn final conclusion kɛn ben. Ko pay nɛ lat kɛ gam gamɛ. Te kä federal level di pay kɛ loc kä Addis. And then final conclusion kɛn ni ben. Digi stay kɛ ba woc. Ŋot kɛn ni ben. But it seem to be, it look like kɛn cie man ni go̱ny kɛ loŋ ku te mi jɛ dui̱r. Lat jɛ nuɔri kɛn käm ni kotɔni ko duɔ ca wä naŋ ko nuɔri kɛn kap kotɔni kɛn bɛr. And then ci federal lar bä ni no, kɛ yɛn mɛŋ na tɔni than ni ca la ji̱ federal than ni kɛ yɛn mɛŋ na ko nuɔri kɛn kor kap kɛn guuni yɛ ko cia kɛn guuni yɛ ko cia bɛ na tɛk dhori kiɛn. Yeah. So kɛ kui̱ kɛn mɔ kɛn ni a clear yet wur ni ba woc ni bɛ ti thin kiɛ cia kiɛ ba woc. But kɛ wee jɛ kɛ wee cɛ liŋ kɛ rumors ni it seem to be lat jɛ dɔŋ ca bi woc. Okay. Ala ɛn network tëë ruk ruk kɔc lɛ kui̱c la cir mi ci lo ca confirm wä jɛn cɛ bi ci ram mi ba woc bɛ dhil continue. But ba woc ni nɛ din guec kɛ. Network ya kuidu. Ya, kan ni confirm ɛ wä ca bi woc, but the rumors ni ti lat rodiɛn. Lar jɛ wä dɔŋ ca bi woc kɛ rumors ni, but kan ni confirm. Well, ji̱ Australia ti ɛn kɛ network issue. Either kä Western Australia, mi liŋɛ di ɣɔn di luny jɔk. I think network ya kuidun, mɛn jiɛk ya kuidun, kuidu gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Simon, yɛn either gɔɔ luɔ̱nyɛ jɔk, try jɛ nyɔk, dɔŋ bɛ gɔaa. I think diɛ network diɛ kuidun. Network issue diɛ kuidun. So, let's try again. Okay. No, I think network issue tëë kuidä, cɛ tëë kuidu. Tëë kuidun, yeah. Yeah, tëë kuidä. Yeah, though rumors tɔrɔ la tɔtɔ. Sometime la rumors la tuɔk la ba jɛn guɔdɛ. Ɛn kɔn wä kɛ ɣöö nɛnɛ, why ci gaat Nuɔri ci fail kä state level, tekɛ lat kä federal government. Why they fail to act and to protect? Lat mi kam yɛ ji̱, kuan lɛ talk in the context of any lat, whether in Western world wala Africa. Lat mi kam ji̱ ji̱, ca ji̱ employ. Lat ɛn muktab within, whether a public service, whether a private sector, or a third sector, like an actually non-profit organization, kiɛ NGOs. Lot ɣöö tekɛ code of conduct and ethics in any lat. There is a code of conduct and ethics. That code of conduct and ethics, ku system in lɛ di thin ku lɛ. Whether we allow nɛ kua ji̱n ram mi kua hire jɛ, or kiɛ ji̱n ram mi muɔ̱ny kɛn appointment, kiɛ ci wä through an interview. Ba ji̱ lat, this is a system that we are working in. That we have a code of conduct, code of ethics, we have policy and procedure. Ɣöö mi ci raan duer dee nɛmɛ dee lɛn. Kä ji̱n your right, your responsibility kɛn ti. Ba kä outline kɛ all those things. Ɛ ɣöö ji̱n ɛŋa di wä kä jɛ mɛ, mi ci nɛ, mi cɛ tuɔɔk nɛ, mi ci mɛ, mi cɛ tuɔɔk nɛ di lɛl. Kä mi ɛ lat mi la ji̱n, you are responsible for others. Let's say in the context of parliament or in the context of system of the government. Nɛn kɔn lɛt a public service. Ko lɛt a public service lɛt kɛn thin ɔ kɛn nɛ tɔ lɛt kɛ ko ku kɛn serve other people. That's why it is being called public service. Ko you are there to serve the public. Okay? To protect the interest of other people, not your own interest. But your interest, you will be paid with salary. Okay? You will be paid with wages. That wage ba you pay kɛ jɛ, that would enable you to carry out your duties, function and responsibility. Now, that parliament te jɔɔdu mɔ, what is the function of that parliament? Ɛn te gaat Nuɛr kɔn thin. What is that function of that parliament te jɔɔdu? Let us start it from MP. Ko kɛn MP tin ca kuany kä Gambel. Kɛn MP tin ca kuany kä Gambel. Ca kuany kɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ rik nɛn ɣöö kiɛn. Te la kɔn a cɔl nɛy ti vulnerable. Okay. Simon Gatwech, yɛn ji̱ Australia, cia tekɛ network problem. Connection dun cɛ gɔaa, I think diɛw jɛ area dun dɔŋ tëë jɔm diɛw lɔŋ. So cɛ rɔɔdɛ gɛk for sure. I think ji̱ Australia cia tekɛ network issue. Bia try either gɔk, Simon Gatwech, luɔnyɛ jɔk mi cia telephone kun cia kɛ restart. Bi nyɔk bia restart bia kun luny jɔk. Sometime da jɛn clear. Okay, welcome back. So network, network kuɛ play up. Kuɛ play up network, yeah, kuɛ play up lo. Yeah. Hello. Kuanɛ tuɔk ciɛ mɛn da̱r jɛ wun nɛ kuanɛ tuɔk kä federal kä ŋa̱t kä state level. Nɛn kɔl MP kua kuany. Kuany jɛ kɛ ɣöö bɛ public interest kiɛ interest of people ti go̱o̱r luäk bɛ wä lat. Yep. Interest nɛn te wëë lat kɛ nɛy ti go̱o̱r pi̱w. Kɛ ni ti go̱o̱r kuän. Kɛ ni ti go̱o̱r duel wal. Kɛ ni ti go̱o̱r duel gɔrä. Kɛ ni ti go̱o̱r puɔr. Kɛ ni ti go̱o̱r road. Go̱o̱r kɛn infrastructure. Kɛ ni ti go̱o̱r ɛn mɛ la lat kɛ kumɛ mɔ. Ko̱n nɛ ba lat kɛ ni ti tɔ. Ko ji̱n one thing is very important our people need to know. An tamɛ MP ni ŋäc kɛn ɣöö kɛn tekɛ right. MP ɛ ji̱n servant. You work for other people. Kɛ kun nɛn kɔ̱kiɛn kukɛ serve. Ɛ parliament ca ji̱ elected thi̱n. Ba ji̱ kuany from your state level, from your constituencies. Then you go to parliament. Parliament mɔ within a code of conduct. Ko ji̱n ɛn code of conduct ɛn kual ji̱ ɛn system ɛn kuany ji̱ from state, I mean from kuany ji̱ from your community. Ɛ jɛn ɛ system ɛn kual no̱o̱ŋ kɛn that parliament mɔ. Parliament mɔ jɛn tekɛ system lar ɛn ɛ ba na kuany kɛ constituency ni kɛn ti bi the interest of those people, they will come and serve it in this parliament. Bikɛ kulɛ ruac. How do we serve the interest of our people? We have to speak as the members of parliament. We have to speak up. Mi guecä nɛ. Network, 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 network. All right. It seemed to be Yeah, Simon, yeah, never ke kue play je lɔ. Ŋa̱t mi gɔmɛ, topic gɔmɛ, I don't know, mɛ ko network mɔ problem, yeah. Topic mɛ, I don't want to miss it. Ba nyɔk lat cɛn kɛn. Yeah, I don't want to miss it. Gɔa. Tɛmɛ mi yɔ mi tëë ram wä ben, I believe my brother, comrade Tut Lot Kuwac dɔ̱ŋ bɛ ben yɔ bɛ kä ben thuk gɔaa bɛ kä ben highlight mi tëë kɛ mi, ko dɔ̱ŋ ci topic dä ko dɔ̱ŋ ci network dä dɔ̱ŋ ci bɛ allow along. But I will try my best. Yeah, I'll try my best. Allow ɛn kɛn that members of parliament at all, bikɛ ɔ ruac thin. And if I happen to be elected as a member of parliament, kä constituency, let's say, ɔ Larɛ, I will go to Gambela and sit there because that is sitting parliament of the Gambela state government. Ɛn ŋu wä, ɛn kuɔ represent the community. Mi wä represent in that community. Mi ci raan jiɛn wek kɛ näk. That is the point. I'm coming to the point. Mi raan jiɛn cɛ violent, cɛ causing, kɛ cɛ carry out, cɛ genocide, cɛ carry out. What will I do in that parliament? What is my voice in that parliament? Kä ca in that area ɛn an kualɛ ca ɛn nɛy ti kuɔ elected to come to this parliament to represent them. Somebody went there and attacked them violently. Somebody went there, attacked them and killed them. And then what would be my job there? Ko ca ku näk, ca ku displaced in that area. Will I still be in that parliament? To whom will I be representing in that parliament if I cannot act? If I cannot act, kɛn ba kulɛ thiec ŋa? Ko kɛn bi thiec, okay, kɔn mëë dan ci ni elected, oh, to represent us. This is one of the problem. Or ci nɛ tekɛ nɛ ti ca nɛ attack. There is an insecurity in the area. And bɛ act. Bɛ ruac. Ko there is a code of conduct that allow me to speak in the parliament, in that parliament. That code of conduct and ethic, it allow me to speak, to raise up the concern. Kä nɛy ti kɔn about thin. Dar nɔmɔ thilɛ gat kɔn. Is that one, thilɛ jɛ? Okay, mi cɛ wä nyan. Kä nɛy ti kɔn ya ca lath kä federal level. Ko federal level a jɛn the highest, ŋa̱t, parliament. And ku all the problem around the country kä Ethiopia, a jɛn ku guic. Ci kɛn a tekɛ sitting, ci kɛn a tekɛ sitting, mi la kɛn a nyuur, ba issue ni tekɛ kä around the country, ba discuss. Cɛ rɛ mɛ te kɔn wa, bɛ MP bɛ jiɛn. Kɔ Western country, especially English speaking Western nation. Parliamentarian system diɛn kɛl, similar. Ci kɛn kä, I believe ɛ jɛn ca naŋ kä Africa. We see the majority of our African country now. Ruac kɛn thok liŋli̱ni. That mean the Westminster's Parliament in te kä British. Ɛ jɛn, you can see, ɛ jɛn lät ɛlɔ̱ŋ ɔ kä Africa. Yeah, ɛ jɛn style lät kä Africa. Wi̱i̱dɛ yɛ kɔl. Yeah. Now, MP ni mi ci ku nyuur, mi ca parliament mi ca lɛl. Thilɛ sitting session mi dee any region la bɛ kɛ issue ni kɛ. Kɔ jɛn the system in ŋa̱cä. Ɛn mi tëë kɛ issue ni cu tuɔɔk kɛ state, bi MP ni nyin federal level bi kɛn raise up. Oh, this issue, we need federal government to intervene. We need federal government. Mi go̱r ni yio̱w thi̱n, but we need a federal government to release fund because of these issues. Mi insecurity, but we need federal government. And take a security committee ti la te within that parliament. Ko they will sit down, they will look at what are the issues. Ba kɛ brought into their attention by the parliamentarian kiɛ MP ni. That one thilɛ kä Ethiopia. I believe it is there. Okay, kä gat kɔn mɛ dee insecurity kä te thi̱n kä area ni kiɛn kä kɛn area ni ku kɛn represent from state up to the federal parliament. Why? Ɛŋu ca kɛ lat kɛn ɔ? Mɛ dee bɛr advance to the point you dee kɛ na terrorize kä state kä dee kɛ cup to the one nɛ na kɛ na ti thil accountability. I believe rul buny kɛ ŋäc ŋäc kɔn tekɛ kɛ system mi lot ɣöö mi ci raan nak baŋ ba yi naŋ kä court ba yi yen. Mi you are at large, a ca yi jek, then you will be pursued until ca ji̱ jek. Unless you wä wecdɛ din. Ŋotdɛ ba lath system wä until ca ji̱ jek ba yi ba. Brother Gatwec, network, okay. Yeah, ji̱ Australia ca tekɛ network problem today. La tuɔɔk sometime bä ni kɛ bä. I don't know mi kui̱dä kan kulɛ ŋa̱c mi kui̱dä bä dee tuɔɔk ci mi tuɔɔk pan ni. So dee lɛ moc kɛ time dɔ̱ŋ bɛ lɛ gɔaa mɛth. I know yɛn ɛ diaal ɛ dɔ̱ŋ kui̱ tɔ̱nɛ dɔ̱ŋ ti kɛ time diɛ join kɛ tamɛ jɛ ruac kɛ 2 hour. Bi ben ni gua̱th kɛ dɔ̱ŋ ba mal gɛk yɛ ko̱ ŋuɔ̱t ɛ weekday kɛnɛ weekend yet mi dee na kul jɛ wä midnight. So ɛn thiani topic mi pa i̱ ben ruac kɔn kɛ criticism kua criticize ni leadership Nuɔri kiɛ Nuɔri, I mean Nuɔri tin te kɛ ti lɛ ri kilil kɛ Ethiopia. So kua criticize ni kɛ. Mɛ naan kan ji̱ federal level kan kɛ criticize. Bä mi tɔt bɛ la kɛ kuidiɛn. Ti kɔn kɛ state level ti Nuɔri ti lɛt kɛ kilil kɛ Gambela. Ti kɔn kɛ federal level ka Addis ti kɔn kɛ Nuɔri ti lɛt thin bä. Ɛn ni riɛk mi jɛ tuɔɔk gua̱a̱th kulɛ represent. Ji̱ ram lɛt kä state kä ŋa̱t kä federal level. Number one priority bi dhil jiɛn bi nɛy kun bi kɛ guil ko kɛn nɛy ku represent kä parliament. Bi ciaŋ bin bum kä na kɛ bi ciaŋ bi bin bum ku bi ben point bi ben. Min di la federal level di la na ku lok ni ciaŋ la bi kä federal level, state level la lok thiec kä federal level. Ram lɛt kä federal level, ala wur nɛ jɛ ram dɔŋ de ti diaal de ti thuɔk de kä lat ti dɔŋ de ŋɛth dɔŋ de lat de liŋ state de liŋ jɛ. Kä de public de certify kɛ jɛ. Ti kɔn kɛ naath lɛt kä federal level. So kan a ŋa̱c ti ram ci ben ko ben guel Gambel. Kɛn wu keth mɛ duŋ Gambel mɛ. Kɛn ɛ kun a represent kä federal level ti Nuɔri ti kɔn ram kɛl kiɛ nɛy rɛw. Dee kɛn di ruac kä parliament bɛ rɔ di jiɛc bɛ problem Gambela bɛ describe. Okay. Kɛn luɔk di go̱r kä federal level ku nɛ hi state cɛ tekɛ problem ku ce̱tkɛ duŋ kuan cɛ thil ɛlɔ̱ŋ. Kɛ thuni ŋuan tekɛ gɛɛkä ci na jäl. The same thing kä refugee tin kua host Ethiopian government. Ala ɣöö ci thilɛ kuan cupkä kɛ, and then kɛ nɛy ti la ji̱ state kä tin kuna represent kä federal level. So dee kɛ ruac kä parliament, kä national parliament kä Addis Ababa. And then dee ruac ɛmɛ dee liŋ nɛy diaal, la̱a̱t diaal dee lɛt kä federal. So dee federal derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ lɛ kä as soon as possible kɛ ɣöö nɛ state tekɛ insecurity. A jɛn wɛy la la̱thkɛ kɛ raan mi lɛt kä parliament, ji̱n waŋ nɛy diaal lɛt kɛ kui̱ public. So ci lɛt kɛ kui̱du kärɔadu. Mi ci riɛk tuɔɔk kä state ku represent, you have to go there. Bi jiɛɛn kɛ thurbil kiɛ bi jiɛɛn kɛ rɛy nhial ku bi nɛy ku bikɛ guil. It seems to be thil ram cä nɛn mi ci jiɛɛn kä federal level ku wëë kä state wëë na guil ti nɔŋ ca attack a bɛr. So kɛ kui̱ kɛn mɔ ci kui̱ kɛl dee kui̱ ti say kärɔa kui̱ ni diaal ku kɛn ni diaal tin cuc. Ala wä tekɛ kɛ la̱a̱t kä state kä tekɛ la̱a̱t kä federal. Mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk, and then dee yɛ pɛk yɛn ni gan wä dee lɛt kä both state and federal, kɛ wä dee yɛn cop kä Gambela, dee yɛn na bum, dee yɛn na luɔk. Tin diaal a luɔk kɛ nɛy ti cuc, la ka ŋun kɛ federal level kɛnɛ state. Okay, so brother Gatwec Jalwe jɔk cin mi jɛ ben. I think mi ti gɛr, maybe that's why. I don't know. Dɔŋ yɔ ci jiɛn. Cɛ wifi. No, ta cäŋ bä. Lakin tëëkɛ mi lat kɛ ŋa̱t. Tëëkɛ mi lat kɛ kä area. Kɛ network. La kua use my own ŋa̱t, internet network kɛ ŋa̱t, kɛ mobile. Data ni kɛn kua use. Yeah. Jɛn cä kulɔ yɛlɛ jiɛrɛ iduël ɔ. Cä kulɔ bɛrɛ ithurbil. Dɔŋ mi, maybe dɔŋ bɛlɛ te guath. Look like cɛ mi te guath nɛ. Yeah. Okay. Kuan wä kä jɛn puɔ̱ny. Lot wä nɛ gaat kɔn tekɛ guath ni diaal tɔ. Kɛ la̱t, ti lät kä federal, kä lät kä state level. Kä they fail to uphold the duty of care, wä bikɛ their own people, bi kɛn a protect. Ɛn ɣöö la̱r yɛn ɛnɛ kɛn nɛy ti gaat Nuɔ̱ɔ̱rä nakä kä baŋ. Gaat Nuɔ̱ɔ̱rä lɛl kɛ di. Cɛ lun ɣöö nɛnɛ ku discriminate nɛy ti kɔ̱kiɛn. But you're there to fulfill your duty of care. Ko bi nɛy ti kɔn ca iku elected kɛ kui̱diɛn. I̱ bikɛ kulɛ gaŋ. Ko mi thilɛ area ni ciɛmɛ thilɛ, mi thilɛ area ni Nuɔ̱ɔ̱rä rɔ. Let's say thilɛ Nyin Nyaŋ. Thilɛ wi̱c cɔl i̱, thilɛ wi̱c cɔl i̱ Larɛ. Ala Kuäärgɛŋ. Thilɛ Matar. Thilɛ Burbi. Thilɛ Tiɛrgol. And other area, name them. Mi thilɛ kɛ guath tɔ. Majoko. Wi̱c yɛ de kɛ elected. Kɛ nɛy tɔ̱. Ɛn kua̱r kuany kɛ ɣöö nɛ tëëk area ni tëëk thi̱n ti kuäk kut ti kuäk na represent. And that problem mɔ. Ciɛ mi dee bär dee kɛ blame thi̱n. Kɛ ɣöö bär ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛ ruackɛ ku kɛn protect ni the interest of their own people. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn state of Gambela ci kɛn treat ɛ ɣöö. All right. Okay. Yeah. Cɛ gɔaa ci luny jɔk. Cɛ gɔaa ci luny jɔk. Yeah. Kɔn kɛɛl, huh? Yeah, kɔn kɛɛl. Yeah, liŋ ji̱, liŋ ji̱, yeah. Ci kɛn di wunɔ a state mɛ they share it with other people. Kɛ nɔŋ a state mi la dundiɛn, they own it. That's where the problem come from. Ɛn tɛmɛ mi yɛ tuɔɔk wunɔ nɛ wumɔt i̱ ca bi woc. What would be the next? What would be the next? Kä gat kɔn la gat bär. Ko mi ɛ tuɔɔk ɣän nɛ ɛ wumɔ nɛn ku mi ku system ku lɛ fail kä jɛ ni te dɛɛdɛ. Kä bɛ pak ca woc. Therefore, it is another way of creating war again. Ko ji̱n if you fail ɣän nɛ i̱ bi system i̱ biɛ rialikä. Kä nɛn kɔn tin kua mess kua lat nhiamdu. Kä ji̱ leader kä you did not stop them. Mana there's nothing mi dee nyɔk lɛl go̱lä gɛr ɣöö dee lar ɣöö ji̱n ji̱ ram na nɔn ko̱r. Recently kä yɛ thɔŋ mɛ kä US. President, former President Trump jɛn ɔn tekɛ problem kua indictment jɛn te ni anything la bak ni cäŋɔ ba jiö ca i̱ moc indictment kui̱c mɛ. Ɛŋu Ɛ wä cɛ fail. Ko bɛ duty de bɛ as the president. Mɛ ci na kɔn a White House. Again, the same problem we have now here in Gambela. Ɛn ɛnɛ Comrade Gai, gat kɔn la gat dhɔaran ni gat Nuɛrɛ, we need to criticize them. And wä kɛn, they are very weak. Quick and deal, quick and ladian. Kä kɛn cikɛ rɔ submit. Ko wä dee ci mɔri dee kɛ näk a pic ba kɛ näk. A ram mi lät yɛn kä muktab kɛɛl. Kä bɛ get away with it. Kä bi lɛ ŋuɔt bä ku support ni jɛ. What is the difference between them kɛ ta̱a̱ tɛ kɔn kɛ wut ya Salva? There's no difference. Same thing. There's no difference at all. And kɛn mi kuay lɛ kui̱c mi kɛn citizen tin dee kua kɛ nɔŋ kɛ office ni. Mi ci kɛn kulɛ ruac. A ca ku value ni kiɛ their voice ca ku liŋ ni jɛ. Kuay. Ko I believe wä nɛ mi ci ruac kɛ nɛy ti ŋuan ba jiö nɛy ti ba woc ba enemy ba woc. But where is it? Oh yeah, cɛ luny jɔk network connection. Where is it now? Wä ba kulɛ woc. Dee te puɔ̱ny mi tac mi naan kuna kua. Ruany, ruany. Mɛn wä guam ya guam. Mɛn wä guam ya guam maybe dɔŋ. Tëë kɛ ŋa̱t mi naan te puɔ̱ny mi guam mi ci lar mi naan wä tëë kɛ nɛy ti nɛ kɔn. Ti gak. La gak kɛn wä ɛn a liŋ jɔwdä. Ɛ liŋ ji̱. Liŋ ji̱, liŋ ji̱. Mɛ naan tëëkɛ puɔ̱ny mi very important puɔ̱ny mi ci cup mɛ naan. Ɣöö nɛ kɔn gak kɛn, mi ca wee kua wut cɔal Thäŋ Kuecɛ kua criticize gakɛ. Ba wee dunda. Ɛnɔmɔ te riet mi kɔn, te ruac mi kɔn kɔ la teŋɛ dan, Comrade Gaac Bul. Mi ci jiö wurɛ kɔn ni riɔl ni wurɛ. Wurɛ ɛ ji̱n ŋäc kɔn ŋa̱t, ɛ ji̱n ŋäc kɔn kumɛ. Ciɛ jɛn. Cɛ gɔaa tɛ. Kɔn kɛɛl ɛn cɛ gɔaa. Ya, cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Okay. Clear. Te ruac mi ci kɔn lat cieŋɛ dan wurɛ ci jiö wurɛ kɔn ni cɔal ni wurɛ ti. Wurɛ kui̱c kɔn kumɛ gɔaa, gɔaa, gɔaa. Kui̱c kɔn kumɛ, kɛ kumɛ. La kɔn wä pur mi ca raan lath kä kɔn bi kɔn wä lar ɛ dundan. Okay. Kɛ kui̱ kɔn system ɛn la mɛ la ŋɔak la ka lat kɛ jɛ. Wut cua Thäŋ Kuecɛ jɔrɔ mɛ kuany jɛ kɛ state level. Kuany jɛ state mi tekɛ constitution, tekɛ policy, tekɛ way naan lat kɛ na, tekɛ ɣöö ɛn kɔmɛ mɛ ca term limit ɛ ca riɛlikä. Jiɛcɛn. Ciɛ duŋ nath. Ciɛ duŋ nath mi dee lar ɣöö nɛ i̱ kɔn ciɛ nyɛ ŋa̱t. Ciɛ duŋ nath mi dee lar kɔn nɛ cɔal i̱ Jikänyɛ. Let's say a kua lar kɔn Jikäny ko kɛn kɔn tekɛn that is straight. Yeah. But ciɛ duŋ thok duël mi dee lar ɛ duŋ thok duël a. Kuany jɛ ɛ jɛn ɛ luɔt ɛ whole region kɛɛliw. Mi ci bar ben ala ram nhiam ba guɔrɔ Nuɛr. Mi ci Nuɛr ben la ram nhiam ba guɔrɔ bar. Jɛn system ɛ ca lath kä that state. Now mi gatdan mi cɛ duer, mi cɛ kɛ duer, mi cɛ duer yɛ kɛ duer. Kä tëëkɛ nɛy ti ku suffer ciɛmɛ nɛy ti kɔn dee ca näk. Kä nak kä wa mɛn tɛm ŋot ɛ nak kɛ. Kä kua na escort mi naŋ ana ala ɣöö na nɛy ti kɔn bä raan duel wal kiɛ bä raan kuän ben go̱r kiɛ bä raan dɔr ben go̱r yio̱w kä Gambel. Unless bɛ dhil tekɛ nɛy kɛ system mi ca riɛl kɛ ɣöö ba na ba kä naŋ kɛ thor biɛli. Ku la yio̱w ri ni̱n kuɛ cost kä federal government. Kɛ yio̱w ri ni̱n kuɛ cost kä state government. Ɛn ɣöö ba na naŋ kɛ ɣöö te wec kɛ insecurity. Ŋot ɛn nɔmɔ ɛ kɔm cieŋ. Ɛ kɔm nɛɛni ti la dhɔr. Ciɛ kɔm nɛɛni ti lot ɣän ɛ kɔm state ɛ. Nɔmɔ we fail to understand nɛy ti kɔn tin te ruac. Kɛ kɔn bä level an bä, level of our understanding kɛ level of education kɛ level of ta̱a̱ ŋäc kɔn system rɛɛk ɛ different. Ciɛn te ji̱n Ga̱a̱c Bul, you know very well ɣöö nɛnɛ ji̱n. Ɛn tha̱a̱ŋ kuëë ca kuany kɛ cieŋ. Although tëëkɛ dhɔr bee thi̱n kɛ ɣöö raan ciɛ bi from nowhere. Bi dhil tekɛ mo̱o̱r kɛnɛ guur, bi dhil tekɛ community bi thi̱n, mɛn bi kulɛ wä public. Bi duŋ public ɛ bi kulɛ rule based on ɣöö bi dhɔr ɛmɔ. Kɛ what entitle you, your entitlement, ɛ ɣöö tëë guɔ bi thi̱n. But cɛ lot ni ɣöö nɛnɛ you own mɛn ca ka̱m i̱ ba claim i̱ tëë ni di bi ɛ own. That is not the case. Now, again, that is what things which is missing now. Kä mi nan ɛn claim in dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn tin cɔɔr rɔ dɔ̱ŋ kɛ ciɛ mani Tha̱a̱ŋ Kuey. Tha̱a̱ŋ Kuey ɛ ram mi public figure kä state official, jɛn the second in charge kä state. Lot ɔ mi tëë mi dueer, mi tëë ti dueer. Ɛŋa bi na kulɛ ɣɔ̱ɔ̱c ɛmɔ kä jɛn the second in command and second in charge. Ɛŋa ba kulɛ blame ɔ? A cäŋ cikɛ ciɛ jɛn. Ko you can find in term of 95%, maybe he has no problem. Ko ji̱n bä ci dee nhɔk no̱o̱n ɛnɛ i̱ bi system i̱ bɛ jiääk ba ji̱ woc thi̱n. Ma la nhɔk i̱ system a gɔaa ko bi kulɛ continue. Kɛn tin diaal nak kɛ na kiɛn ti yar kɛ wec. Bä wä kä bär. But the criticism in kual a lat ɛ ɣöö nɛ why he fail. Ɣöö bɛ bar naan ɛn lec näk cie mani naath. Bɛ thiec kiɛ bɛ hold into account ɛ ɣöö why ɛŋu tuɔɔk ti̱ti̱ ɔ in your own zone. Kɛ cɔl kɛn ɛ zone. Kä zone naan kuël te thi̱n ɛ jɛn kua ji̱k rɛ näk ɔ ɛ jɛn kuël a representative kä zone nak ɛ ji̱k ɔ. Mi cɛ pak cɛ kɛ gaŋ ɛŋa bi nak kulɛ gaŋ. Ɛŋa dee kulɛ blame? You can ask that question kä gan kä ciɛ man kɔn ɛn larɛ ca Tha̱a̱ŋ Kuey dee bɛl. Ɛŋa dee kulɛ thiec ɔ kɛ ŋu nak na? Kä jɛ raan dun kuiɛ lɛ guic kä government. Kä government kä jɛn ca kulɛ kuany ɛ kɛ bɛ rik nath. Bɛ kä kulɛ guic. Na ɔn tɛ kɛ na kua näk tɔ kɛ na tɔn thil kɛ protection. Bär tɔn kua gaŋ federal government ala federal army. Ca station kä zone bär kä kɛn bär ku insecurity cause. What is it? Yeah. What is it? Ram ku insecurity cause. Ɛ jɛ la gaŋ mɔ wala la gaŋ ni ram nan min kual violent kual lat kä jɛ. There are a whole range of issue ti go̱o̱r the question. The whole thing ɛ wunɛ nɛ kɔn tin kɔn a ɣal kɔn tin kɔn tin ku problem mɛ ku kɛn face day and night tin nakɛ. Kä kɛ la citizen no. Kɛn nɛ kɔ we need to urge them or they need to do something. So Africa, comrade guy, let us not forget Africa, it is being consumed with lack of thilɛ accountability. Problem ni Africa la ka luäŋ ɣöö you have to respond violently. Ɛ jɛn la ka luäŋ. Kɛ ɣöö problem of money cɛ Africa yɛ däk. Okay. Mi ci wee guic yɛn tɛmɛ kɛn nɛy diaal a tɔ̱ ci ɛn gaat mani kɔn ti̱i̱t i̱ guic kɔn te lät kä government ɛmɛn citizen, normal citizen ni. Ci ɣöö kui̱c kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ there is a big problem. But problem ci highlight already. Kɛ ɣöö na cikɛ wi̱cdɛ lath kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn mi wa̱a̱ rɔ wä nyoth ɛ wen wa ring leader. Kä ti ti̱i̱t ɛ lat ɛ dɛ. Luɔt wen nɛ bä jɔpdä bä lose. Wen mi jɔpdä lose thilɛ gua̱a̱ bä gaatkä bä kɛ naŋ thi̱n. Te gaatkä tekɛ duel gɔrä. Ta̱a̱ kɛ duel. Te thilɛ mi te bä bi ciënä bɛ collapse. Tiɛŋ ni ɣɔɔ thokdä a biɛtdä. Ba jek kɛ thac kɛ wi̱c la kɔn a lar kɔn nuɔrä. Ba jek kɛ thac kɛ wi̱c ni diaal. That is the problem and that is haunting our people now. Kɔn dee kɔn kulɛ yɛk di kɔn dee ɛn problem ɛ. La kɛt kɔn da jiök i̱ yɛn ji̱ raar thilɛ mi go̱o̱r yɛ thi̱n. But i̱ yɔm i̱ tɛ problem ɛ go̱o̱r kɛ yio̱w kiɛ go̱o̱r kɛ treatment kiɛ go̱o̱r ŋu ba wär we should be part of it. Okay. Ala la nɛn yɛn te ruac na la da jiök i̱ yɛn cua na thap thilɛ mi go̱o̱r yɛ thi̱n. We will handle it. But then you cannot handle it. Things are actually kukɛ happen in your in your watch. Kä li̱w na in your watch. Kä situation jiäk in your watch. Kä you are still telling us ɣöö nɛnɛ ji̱n kɔn we will handle it. And instead you can ask for help. Di nɛ jiök nɛnɛ go̱r luäk. Kɔn banɛ kɛ criticize to the point ɣöö nɛnɛ ram mi thɛm mi luäŋɛ ba jiök bɛ step down. Mi cɛ bi step down kɔn te the process in kan la rani, the rani jiɛn parliament. It's not there. There is no process. Mi process ni ɣöö na ba evaluation ba lat. And then ba la nyɔk naŋ thɔŋ mi ba kulɔ nyɔk lo jɔk. Kä ca na käp cuɔ̱ŋ. Gat ma thilɛ violent mi ci violent mi ci mɛn ci tuɔɔk Gambel. Mi lot ɣöö dee gua̱n aŋot wi̱i̱ kɔam kä that state mɔ. Mi state ni rok kiɛn kä rol buny. Ciɛ ca ji̱k yɛ a käp cuɔ̱ŋ. Ciɛ dee ŋot. Okay? It is only because of Gambela. Kä the reason ɣöö nɛnɛ kä nɛn kɔn kua violent la toward them. Te kula gaat Nuɔrɛ. They are very silent people. They don't talk. They cannot raise up their concern. They don't have voice. Ɣöö nɛnɛ bikɛ issue of their community bikɛ na raise up. Cɛ rɛ kɛ voice kɛ jɛ kɛn wi̱dɛ la thäŋ ŋa̱t kɛ bä duɔ jɛ kɛ yiö kɛ cɛn kɛ go̱rɛ ba la rɛ bä luth kɛ gua̱ bä thɛn. Jɛ kɛn wi̱dɛ luɔc thin nɔŋ diaal jɛn duŋdiɛn kɛn wi̱dɛ luɔc thin. Yeah. Kan ma kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ test. Ɛ test of responsibility. Mi ca ji̱ test people kä ci fail. La jɛ gurä forever. Yep. Kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n, mɛ kuany ji̱ mɔ kuany ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ kuany value ŋa̱c kɛ jɛ di tɛmɛ di luɔ̱ŋ. Kä tëë nɛy ti kɔ̱kiɛn, tëë nɛy ti kɔ̱kiɛn ti cuc kɛ ɣöö nɛnɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn cuɔ̱cdiɛn ɛmɔ tëë nɛy ti kɔ̱kiɛn ba luäŋ kɛ lätni kɛ kɛn. Täämɛ tëë ɛn dhɔrandan tëë kɛ nɛy ti kɔn te Thar Pa̱a̱m, kɛ nɛy ti kɔn te kä Larɛ, kɛ nɛy ti kɔn te kä all the warada ni diaal kiɛ county ni diaal ni kɔn lɛ tin kua te la nyin Nuɔrɛ. Go̱o̱r kɛ luäk, kä luäkdiɛn bɛ ju tuɔɔk ni gaatkiɛn ɛ tɔɔt ɛ kul te kä Gambela. Mi ci gaatkiɛn tɔ mi cikɛ fail to ɛ lo̱ nɛ bikɛ latdiɛn lat. Mäni run. Kɔn gaat bär ɛn täämɛ mi ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛ cikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn ciɛ manikiɛn yak. Kä gaatkiɛn ɛ lät kä government. Kä both federal and the state government thilɛ mi ci kɛn ɛ lɛl. And then bi kɛn statement ɔ diɛn nyɔk kɛn ba kä ben wuɔc ni gua̱thnikiɛn tekɛ thi̱n. Ba kä ben wuɔc kɛ mi bi wun wumot mi bi nyɔk ala wä bɛ te wi̱i̱ kɔam kä ca na näk. Ɛ tëë thi̱n. What will be the next step? A disaster. Yeah. A disaster. Yeah. And so ɛn dee guɔmɛ dee lat wä nɛnɛ, cɛ jiäk wä ba correct, ba criticism ba lat. Kiɛ ba ciɛ man kɔn in kɔn tekɛ Gambel te la lat. Mɛn ɛn mɛ guic ɛ ta̱a̱ kɛ na ti la lat ti nɛy ti mar ka thin ɛ Gambel. I can say the whole of my in-law ka thin kä Gambel lɛt kɛ. Yep. La ran jiök wä nɛ yɛn la dun, yɛn la di nɛ. Cuarɛ nɛy ti ben vulnerable, cua jakä ja ba kä nak baŋ, nɛy ti ciet ti. System wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, system in ca yiɛk piny ɣöö bi na rɔk ruac kɛ jɛ. Amäni the local people tin kɔn tin cäŋ la kä village. System kɛl. Ko system la gaŋ ni wun nɛ ci mi jiɛk ca bi no̱o̱ŋ ran. Ram mi jiɛk no̱o̱ŋ ca system rial ko ba lat inɛ ba punish inɛ. Ɛŋu thilɛ yɛ Gambel? Why it is not there? Why it is not there? Ala ɣöö ga Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ jɛ rɛɛrɛɛk gaŋɛ ni kɛ. Ala ɣöö cikɛ rɔ kul ala ɣöö niɛm kɛn ciɛ buar mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä bunyni kɔ̱kiɛn. Kua Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan yɛ kɛn kɔn majority in di̱i̱t naan. Kua ca kul ɛ ɣöö limit kä New Land. Ɛ jɛn the only area where they feel ɣöö tekɛ freedom thin. They cannot go further to the rest of the town. A bi raan lɔ nyuur kä hotel lɔ, you feel free ɣöö nɛnɛ this is where you belong to. Huh? Ci bi wä a bi jal a bi rɔ nyuɔth ɣöö nɛnɛ ɛn gat Gambela. So nɔmɔ dee hell with that. To what extent? And problem tëë kä gaat kɔn. My last point ɣöö nɛnɛ, what, ɛŋu ɛ message mi banɛ kula kam nɛy tin kɔn kula, tin kula ɣa̱l kɔn, Comrade Gach. Ko̱n ɛmɛ ci kɔn ŋa̱c ɣöö ca mi ci tɛrɛ riɛmdan. Ɛn ɣöö ɛn Nuäär wherever we are, whether it's South Sudan, whether Ethiopia, Ɛn kɔn te kɔn thi̱n. Yani la kɔn very vulnerable mi can wä kɛn ni kɔn ti wä kɔn duɔr nyuak kɛ. Ban la kɔn gɛŋkɛ. Because a very vulnerable ti thilɛ mi ti kui̱dan. Kɛ yi täŋ wan. You might be there ti thi̱n. Yeah. Yi täŋ wan. Ŋäc mɛ la yi täŋ wan. Yeah. La yi täŋ wan. Ga nuɔri la no̱o̱ŋ ni ca inɛn wi̱ca na ba yɛ yal kamit. Ba icɔl. Mëë a iben thiec thok jalam mi kin kä thilɛ thok jalam mi lar ba pär yikɛ duɔc baŋ. Kɔ ba ŋa̱c ji̱ nuɔr. Ba i̱ duɔc baŋ kiɛ ba i̱ yɛn bi niɛn wä thiecin baŋ. Kiɛ dɔ̱ŋ bi te ni rɛw ba i̱ wul wä nyɔk go̱r. Ɛn ɣöö nɛnɛ mä wa go̱ri min wa i̱ yɛn kɛ jɛ. Thilɛ thar. Ba luny ni ba i̱ päl thilɛ accountability. Nuɔ̱ɔ̱ri pen kɛ bɛl. Pen kɛ bɛl mëëdan kä yi täŋ mɔ. At that time kä bɛl lal ni kɛ kiɛn 1988 mɛ te piny nyɔc ɛ di̱t ran. Ala ja̱a̱ŋ ci kɛn kulɛ kek ɛn bɛl ci kɛn kulɛ kek ni kɛ many tap. Ci kɛn kɛ kek kɛ dhorkiɛn ko ci nyɔc ci kul ci bi kulɛ ben thi̱n. Kä nuɔ̱ɔ̱ri li̱w ɛ buɔth. Ala na da yɔckɛ ni kɛ buɔth. Ko pen ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Can you see that? Now jɛn ci rɔw ni nyɔk luɔcɔ. Kɛ Gambɛl mi la state dan. Yi täŋ mëë dan dhɔran. Ko ja̱ŋ dee wä ben ŋa̱t. Dee wä ben Bor. Dee wä ben Bargazal. Dee kɛn power ben jäk yi täŋ tɛn kɔn thi̱n. Mi ciɛ wä kɔn nyuɔn. Cua kɔn yak kɛ run diaal. Ɛmɛn yak dan bee ben gɔaa mëë dan mëë Riek Machar mëë cɛ kɛ 91. Ɛ jɛn ku yak dan lɛ bee ben thok kɛ jɛ. Mëë ca jɔ hell with you. Ɛn ja̱ŋ. Okay. Now jɛn ɔ lɛl kä Gambɛl. Ŋuan gaat Nuɔr kä state parliament. Kä yak kɛ thi̱n. Ɛn parliament mi la tëë ca tëë system. Parliament ŋäc kɔn tëë system mi lar ɣöö nɛ mi nɛ mi lɛl mi ba di ba vote. Yep. Mi tëë mi jiäk mi a no̱o̱ŋ ba no̱o̱ŋ la ba no̱o̱ŋ kä ŋa̱t. Mi tëë mi jiäk mi ci nɛn ji̱n MP mɔ kiɛ mi yɛn pɛn MP ni cop diɔ̱k. And then bia no̱o̱ŋ to parliament kɛ ɣöö nɛ bia raise kä parliament that issue. Then ba discuss kä parliament. And then from there people will vote it. Mi lur ɣöö nɛ dee raan woc thi̱n. A ca duer ya dui̱r thi̱n. And that governor mɔ bia move, bia kaŋ jɛ bia woc. Ca la rɛ gaat kɔn. Kä Gambɛl. Have they done it? Ɔ bikɛ parliament. Kɔn parliament ɛ jɛn kula, ɛ jɛn ku issue ri tin kɔn tekɛ state kɛn diaal, ɛ jɛn ku discuss. Ma nɛn diaal kɔn te raar tin jäl kɛ la citizen tin jäl raar. Yani ɛn kɛn life diɛn kɛ liw, te diɛn kɛ liw tekɛn that parliament. Ɛn te jɔɔdu. Ɛ jɛn parliament ɛ ku issue ni kiɛn discuss, kä jɛn ku ri kiɛn in diaal in kɔn bi tin dee kulɛ nöŋ gɔɔy kɛn mi jiääk, ɛ jɛn kukɛ lɛ prevent. Ɛn tɛ mi ci wä ruac ram MP. Ram MP la ji̱ wun ji̱ wurɛ ber nyuɔn kɛ na. Nyuɔn kɛ na ti kɛ state parliament. Ti kɛ ŋa̱t. Ma nyuɔn kɛ na ŋu ciɛ wä nyuɔn rɛc ɛ gɔɛ kɛl. Nɛ ci na dee luɔk. Thil thut dee jɛ kɛ luɔk cɛn kɛl. Ɛ nyuɔn kɛ na. Okay, kä ma nyuɔn kɛ na kuay lɛ nyɔk kui̱ ŋu bi kä ŋuay nyuɔn na thin bi kulɛ ruac thin. Thilɛ ram la tetda kap nhial ɛ bɛ ruac kä parliament strongly ɛ bɛ condemn. Cäŋɛ ni näk nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ dee tekɛ parliament mi dee bɛ raar. Board mi ca kuany wä la condemnation ɛ thop dee kɛn condemnation dee kɛn thop that, but nothing had happened. Kä I believe there will be nothing at all. Maybe happen in the long run. Ɛn guɔmɛ dee pek thin ko wun nɛ bɛ contribution lɛ nyɔk thop yɔ mi ti kɛ ti bala discuss wun. Ci ben ni mak, ci ben ni guath ko ca wär bä, ca wär. Ɛ topic mɛ banɛ nyɛ lɛl gä bɛ tekɛ part two kɛ weekend. Bɛ dhil tekɛ part two. So dee lar wun nɛ diɛw jɛ bi kɔn jɛ bi kuba jɛ gurɛ kɔn. Ram bɛ ben bɛ jɛŋ ciaŋ dɔ diɛn lɔ tɛth ko ci ben walɛ. Thank you, my friend. Kɛn go̱r kɔn wun nɛ banɛ nɛ kɔn direct kɛn banɛ ga criticize kɔn a criticize. Nyuɔth ni yɛ min cia duir. Okay. Kɛ wee diɛn kulɛ guakä jɛ kɛ thilɛ community mi majority ti dee cäŋ jiɛk nɛ ti minority. Kɛn minority ni kɛ bɛr ŋäc kɔn ni ciaŋ wee mi ban wee wi̱i̱ kɔm ni ciaŋ kɛ bɛ nuɛr cäŋ jiɛk. A jɛn kɛn a lɛt. So ci kɛn a achieve, ci kɛn duni kɛn a achieve ko nɛ kɔn duni bɛ guic kɛn wäŋ. But thim mi lar kɛn ca bɛr jiök ni mɛ rɔŋ. Dunia ni biɛt. Ɛn mi lar bara bi kɛn wä yiɛth. So kɛn inɛ tɔn ca na dee represent. Community go̱o̱r nɛy di bi cuɔ̱ŋ ruac kɛ wi̱diɛn. They will protect, nɛy di bi community bi kɛn protect. Bikɛ ruac kɛ ram a dɔŋ ku community na attack. So la wä bi kɛn ti kɛ round table la wä ruac kɛ point by point. And then bi community kɛ lo̱ kɛ cu ti kɛ ŋa̱th ku ti kɛ gaat ti dɔŋ ku community la gaŋ kuɔth mi kä parliament. So ci lɔc tɛth ku ci ben ni thiani, brother, la wä mi ti kɛ mi di add like a final. Kä dee cu gak bä kun ne bɛ cu gur kɔn show la wä ci kɔn ti kɔn highlight. Gɔ, cɛn bi la ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ kɛ puɔ̱ny tin guɛcɛ tin ti la blame. Kä tin kulɛ no̱o̱ŋ nhial kɛ dee kɔn gan manɛ kɔn criticize cɛ kɛ highlight. Min dee ɣäc kä nɛ kɔn tin kɔn te kä state parliament. Ɣöö yɛn ca your character ca test. That's the test of individual character or collectively. Ca character run ca test now. Mi go̱o̱r run nɛ mi bia mi wen bia kula ɛ kɛ jɛ mɔ, we don't know. Kä mi yɛn mi kɛ yɛn mi ti yɛn kɛ process kɛ bia act, you need to come out clearly. Bia bɛ lat wu mi ci tuɔɔk, cɛ jiäk. And this current leadership, it cannot be maintained. Ba dhil wuc. Bia bɛ raar kɛ jɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ tɛmɛ kɛ nɛ kɔn kɛn tɔn cɛ tuɔɔk rɔ nɛ la naŋ ni kɛ. Kä ɛn wec mi cɛ te ko̱r ciaŋ. La price of everything la kɛn very high. Now a ci ma ɣöö nɛnɛ kɛ kɛn ciɛ man kɔn tin la ɣa̱lä kiɛ la citizen ni bi bɛc jɛ jäk. Mani yɛn ɛ lät kä government soon bia bɛc jɛ bia jäk. Ko the price of everything tämɛ ba kä naŋ nhiam ɛ trader tin kula buny tin lät wi̱c. Ko bikɛ price bi kɛn ɛ naŋ nhiam mi wi̱i̱ wee wi̱i̱ riet ba i̱ jiö because there is a insecurity. Thilɛ food item ti bɔ. That's true. Okay. Yeah, good point, good point. Ji̱n, you will have no point to argue. And ɣöö inɛ nɛ no, i̱ cɛ da̱a̱ guɔ̱ɔ̱dɛ. Ko ɛn price of ŋɔak kua determine based on supply tin da̱a̱n bɔ. Mi ci ŋɔak ŋuan, lot ɣöö ba price ŋuan ba rep. And then bi yio̱o̱kun bika useless. Kɛ ɣöö bi yio̱o̱k ŋuan bika wa kɔk mi tɔt mi bi ben thuɔk. Mɛn ni gaat rɔ mi lot ɣöö nɛnɛ bi consequence ni bi jek thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ mi gɔaa mi bi kɛn cam. Wi̱c mi tëëkɛ security mi gɔaa, bɛ tekɛ economy mi gɔaa. Mi tëëkɛ economy mi gɔaa, bi life of people bi na te quality of life. La liŋ li̱th a cɔl quality of life, ɣöö ti kɛ basic need tin kɔn la basic need tin kuaar require of any citizen. Ti kɛ duel wal, ti kɛ duel gɔrä, ti kɛ piw, ti kɛ kuän. These are the basic human basic need. Bi tekɛ thi̱n in tɔ̱tɔ̱. And then bi life, bi te quality of life. Bi te diaal bikɛ lɛn. But mi ci thil kuän, kä thil i̱ piw, ciɛ min thilɛ Gambela, thilɛ piw kä thilɛ kuän. Lot ɣöö nɛnɛ bi price of everything bi ka high. Bi quality of life bi te under question. Nɔmɔ dee nɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bia mal ɛk. Ko ɛn buɔth ɛmɔ mi ci tuɔɔk kä Gambela, I mean, kä ɛn rol Gambel kɛ kui̱ kä ɣöö te na ko̱r. Mɛ ni diaal ni kɔn in tin ci buɔth näk kä kɛm ni buɔth näk dhorikiɛn ni a displace. Bikɛ ben dhorikun kä Gambel. Mɔ ben dhorikun, ciɛ bi mɛ luäŋ kɛ ɣöö nɛnɛ bi ram mi ci ram mi leny ni rɔɔd kut kɛ buɔth kɛnɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ insecurity. Ciɛ bi luäŋ ɣöö bi jiö jiɛn. Bɛ ɛn buɔth dhɔaar bɛ increase. Cɛ bi increase ni riaŋdu. Bɛ increase ni nɔ buɔth nan tɛ ji̱. Nɔmɔ dee yi jiök ɣöö nɛnɛ yɛn mal a yak kɛ ɣöö nɛnɛ bia ɛn problem ɛmɔ bia lat very clear. Ciɛ problem bä kä ɣöö nɛnɛ dee yɛn federal government jiök ɣöö kɔn leadership ɛn ba change. We need a new face. Kä new face tɔ̱ kɛ nɛy ti lot ɣöö nɛnɛ go̱o̱r nɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Bia ram mi dee kulɛ ben fail mi la gat Nuɔ̱ɔ̱rä bia kulɛ ben nɛn yɛn. Cia bi lɛ nhɔk ni ɣöö bia tekɛ kumɛ mi näk yɛ nɛn yɛn kä ruacɛ gat bärä kä thilɛ protection mi dan mi käm yɛ. The last point, ɣöö mi to you, Comrade Gajbol, mi bi Ko ɛn tɛmɛ ɛn topic la no̱o̱ŋ mɛ topic gɔaa. Kä la contribution mi gɔaa la go̱o̱ri yɛ kä nɛy kä la nɛy contribute. But la time la very short, but sometime ɛ la wä mi ci bi ja highlight. Dɔ̱ŋ mi ci ruac kɛ half an hour, and then the rest of the time dee kɔn kula ben thuk kɛl kɛ la ruac kɛ 1 hour. Then bɛ time dɔ ben bɛ limit yɔ. Nɔmɔ bɔ dee goro dee ji̱ nyɔk dee bok jɛ. Thank you. Ci lɔcdɛ tɛth. Yeah. Cɛ gɔaa loŋ Gatwec, thank you very much. Tɛ lɔc mi di̱i̱t loŋ Gatwec, cɛ gɔaa loŋ, yɛn nɛy diaal ci cudan jɛ bɛ come to an end. Ku nɛnɛ ci nɛy tekɛ 2 hour and 30 minute. Cɛ gɔaa loŋ ku nɛmɛ ɛ criticism mi di̱i̱t loŋ kɛ la̱t Nuääri tin lät kä Gambela, Gambela State, ɛmɛni federal level. Kɛn da̱rɔ bä da̱rɔ cakɛ criticize ku nɛnɛ ci kɛn fail ku bikɛ na protect. Cikɛ fail cikɛ fail ku bi community kɛn unite. And then cikɛ fail bä ku bi kɛn unite other politician. And then lät kɛn ni cieŋ ŋak jɛn policy ci kɛn achieve Gambela. A wi̱c kɛn rɔɔdiɛn gɔny gɔny ni. Cɛ gɔaa. So cɛ lɔc tɛmɛ bä korar. Bä korar. Thank you very much. Yeah. Thank you, thank you, Gatwec. Gonna come back. Cɛ gɔaa loŋ yɛn diaal. Tamɛ cudan bɛ thuɔ̱k, cɛ thuɔ̱k a tamɛ la ba gɛŋ ni jɛ. Nɛmɛ ka criticize ni la̱t kɔn ti lɛ ri Gambela, both federal kɛnɛ state level kä Ethiopia. Kɛ kui̱ ku nɛ cikɛ la diɛn thɔl, the gan Nuɛri ti ti kä kilil kä state kä region. Ca nɛ kɔn ca kɛ näk kä thilɛ mi lar kɛn nɛ ci kɛn protest kä ci kɛn tam ku resign kiɛ ram mi bi ruac kä parliament ba nɛn kiɛ bi wä kä prime minister kɛ bi lat kɛ bia unite bia jal kɛɛl thok community kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nobody. As we speak, mɛ lɛ rɔɔdɛ ci kɔn gɔɔydɛ bi ci kɔn mi nhɔk kɛ wun regime, I mean, not a regime, ɛn system te Ethiopia. Ala wun nɛ look like ci kɛn a go̱r na ci kɛ Doctor Abiy. I don't think a nhɔk jɛ bɛ wumɔr bɛ woc. Kudi bärɛ bɛ thɔl kä gat kɔn tin Nuɛri mi wee te ca woc. Ku kɛ Nuɛri kɔn tin te thin kä Gambel ruac kɛ kun nɛ wumɔr ca bɛ woc ram mi gɔaa. Kɛ nɛ criminal de tuɔ kor ba go̱r kɛ ba yiɛn. A jɛn cikɛ tɛn thin nɔ mi ci ca jɛ kɛ la ruac kun nɛ ku support ni Nuɛri kun ala wun nɛ bɛr bi na yieth kɛ kun nɛ cikɛ na nɛ baŋ. Ba bi rɔ jek run ko ca yiɛn. So it seem to be thil a new system mi bi lɛt mi ba nööŋ ku nɛ state cɛ tekɛ kor ko governor cɛ wec cɛ fail ko cɛ kor cɛ support kä cɛ fund. Cɛ ciɛ mani rialikä ko ba na näk, kudi mi wä pen, min bi pen wä ca bi woc kɛ ka Nuɛri kɔn tin lɛt kɛ jɛ kɛ kilil ko ni yuŋ wan ci ran gor ba la de bɛ lose. Ko thok gua ba kar kɛ naŋ thin according to way dɔŋ ti kɛn wi̱i̱ la thin. Kɛ mi ce̱tkɛ nɔnɔ thilɛ mi la thil mi ti thin permanent ti diaal la ka lat kɛ bikɛ gɔw. At the same time lat kɛ jiɛk kɛ tet ko mi ca jiɛk bi na wä duɔm jiɛk. Yɛn ga Nuɛri ti lɛt kä kilil, guan wä yɛn bia lɛt kɛɛl mi lɛt yɛn ko kɛ lɛt yɛn kilil la bia continue. Raan mi lɛt la wä jiɛn MP ko ci yɛn kɛ MP ni yɛn member of parliament. Ku ɛn Gambela a state. So alo parliament mi kir bi ti yɛn thin kä Gambela a parliament. So di yɛn lɛt kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin ga Nuɛri bia protect, ti ga Nuɛri dee cuy kä ti yɛn kä state level. Kɛ yɛn employees. Mi lɛ ran kä kilil. La wä ji̱n bi ŋa̱c ni ciaŋ lo lɛ di ku kun a represent. Ci lɛn rɔɔdu kɛ lɛn naath kɛ. Mi tëëkɛ issue mi tuɔɔk cikɛ ko̱r ca nɛ connect ni ŋa. Cɛ dee gɔaa ko̱ bi dun ni nyuur. Cia na wä guil. Wun yɛn kɛ meeting ni kun. Kä yɛn yɛ la̱t kum. And then thilɛ ku thilɛ nyin la trip ni kun yɛn thin nɛ ciɛn go̱r bia kɛ cancel. Ku bia wä kä mɛn ci tuɔɔk ko̱ ca na näk. Ciɛn lɛ. Nhɔk yɛn wä bia wä kä mɛn nhɔk yɛn. Ca kɛɛl kɛ community mi wiee. And then kä cia bɛr cia confront. Ku bia nyuɔth duer yɛn tin community kɛ cuɔ̱ŋ ku cia ben cia ni attack. Yɛn cia na fail. Ɛn ɛ bia rɔ ciɛnyɔ. Bia ruac la nɛy ti bi na ti ba bi na tekɛ hope kɔn nɛ ci Nuɛri cikɛ nɛy ti gɔw ti cikɛ tekɛ la̱t ti gɔw, cikɛ tekɛ kua̱r ti gɔw. Ɛn nɛy bia ri ciɛny. So kɛ guecdä, I don't think ta̱a̱ kɛ hope la ɣän mi ruac la personal me. Kan ŋa̱c ta̱a̱ kɛ hope kui̱dun ku ɛn situation ti Nuɛr community thinɛ. Ɛ kɛl mi dee yɛn ɛ la̱th ɛ yɛn ku cɛ dee tuɔɔk. But ku cia bi lɔŋ lätni bi ŋuuni Nuɛri ku cuc kɛ Gambɛl. So min di̱i̱n jɛn message dä bi wä kä public kä Nuɛri diaal tekɛ Gambɛl. Amɛn Nuɛri tekɛ West. Ɣöö nɛnɛ ɣöö bi ciëndan gɔw ku canɛ kɔn bi näk. Banɛ jɔwdan banɛ mathin. Nɛ kɔn tin lät kä Kilil ci kɛn kɔn bi luɔk. Cikɛ dhɔran bi luɔk, cikɛ nɛ kɔn ni cuc bi luɔk. Guic nɛ kɔn diaal in cuc. Nuɛri kɔn tin bä kä South Sudan tin cieŋ kä refugee camp kä Panyadu kɛn guath kɔkiɛn kä Gambɛla. Kɛ Nuɛri kɔn ti tekɛ parliament mi kɛ nɛy di lät kɛ kui̱ Nuɛri kɛ Nuɛri interest. Ca Nuɛri kiɛn dee ben cieŋ ɛ jiɛk. Ti ci ben cieŋ la refugee dee wec mi te Nuɛri thi̱n. Kä te Nuɛri thi̱n kä te mi lar kɛn kɛ na kɛ bär. Nobody say anything. Ti tɔk kɛ Nuɛri kun kɛ puɔ̱ny kɛɛl. Bäkɛ kä Ethiopia kɛ wun nɛ ci South Sudan tekɛ ko̱r. Mi cikɛ Nuɛri mi thiam piny kä state of Gambela. And then ca dee ben näk. Kä ti yɛn thi̱n kä ti mi lar yɛn. Wuni ciɛny la tuɔk ɛ mɛth raan mi ci dueer kɛ nhiam. Ni ri wee find out ko bi yɛn am gɔaa dee lɛ trust back. But I'm doubting you guy ko bia mi gɔaa bia lat. Ko policy of thim naŋ thi̱n ko thil gua̱a̱ bä gar kä naŋ thi̱n. So ni mɛ danger jɛ näk Nuɛri. Community Nuɛri ni mɛ kä Gambɛla go̱o̱ri nɛy ti ba kuany ɛ community. La ti ba kuany ɛ community kɛn go̱o̱r kɛ tɔn. Cikɛ la ti ba kuany ɛ governor kiɛ prime minister. Bi raan ba appointed kä is kä ŋa̱t gua̱a̱ kuɛ represent. Ala wun nɛ ala kɛ bɛl dun ba jɛ appoint thin mi nhɔk ji̱. Ba jɛ appoint kä kɛ bɛl dun and then ba jɛ naŋ. Ɛn ɣöö bia raan go̱o̱r kɛ tet kɛ ram tin kɛ kam kɛ mɛydu ɛ watdu. Bi go̱o̱r lat mɛ bɛ wä kä ji̱ kɛ nɛ bi dhɔran wä save kɛ jɛ. Kar nɛ mi ciɛ politic mi dɔ̱diɛn. Cuarɛ system Ethiopia run la refugee camp ci la South Sudan. Ciɛ mɛ gɔaa. Raan mi ci ji̱n mi ci ben kä parliament Gambɛla. Ji̱n ci gɔaa. Go̱o̱r lat kɛ ŋäc mi la di. Bi make sure wä bi rɔɔdu kɔn change rɛy ruacdu. Kɛ sometime education kɛn min kɛn lat bi wä lat tekɛ different. Mi thil i̱ experience kɛ wä lat government. But di cu ŋa̱c ci bɛ assume that kɛ cä gɔ̱a̱r ŋa̱c lat government. Lat government kɛn education kɛ guur. So tekɛ ni ji̱ jiɛny ni wal kɛn gɔ̱a̱r. Tekɛ experience leny kɛ nak lat government. Tekɛ ni ji̱ gɔ̱a̱r. Bi raan go̱r ni kɛ cä gɔ̱a̱r tekɛ master degree kiɛ tekɛ PhD bi lat ni bä kɛn go̱r ni cä gɔ̱a̱r. No. Ci kɛn wä kɛɛl. Ji̱n go̱o̱ri wä ba ji̱ lɛ ŋi̱eec bi experience lat bi lɛ kɔn ŋa̱c. Cäŋ ci gɔ̱a̱r. Ba ji̱ ŋi̱eec ram kɛn gɔ̱a̱r mi ci jiɛny gua̱a̱r lat. Ku ram mi te experience. Ku duuni wä go̱o̱r kɛ lat. Ku thil i̱ experience lat ba ji̱ ŋi̱eec. Ba ji̱ moc orientation ɛ ram mi kɛn gɔ̱a̱r kä cɛ jiɛny gua̱a̱r lat. All right. So riw nɛn diaal lɛ lɛt kä Kilil tha̱a̱ŋ diɛn kɛ dhol tiani. Dit sometime la tëëk gua̱a̱dɛ. Mi ŋut kɛ kuɛ kä ci gɔaa kä lɛt kɛ lat kum sometime ci bi focus kɛ wee ram diit. Bi focus kɛ wee ram tɔt. Focus kɛ wee ram tɔt ɛ ɣöö ji̱n bi la ni gem. Ciɛ ŋak, ciɛ ŋak, ŋak dhɔl ɛ. Nɔmɔ bi ɛk la ram tɔt, ram tɔt la ɛk like this. La bi go̱r ko̱r. La wu tɔtɔ kɔn diaal cakɛ lat kɛ ram mi tekɛ parliament, ram mi tekɛ parliament, ram mi tekɛ cär. Yɛn la kula go̱r kɛ wun ɛ ba kuany ni ram mi lɛm. Ram mi lɛm, which mean ram mi ji̱ di̱t mɛ cɛ cieŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ ŋa̱c cɛ bi ɛk la gat mi tɔt. So min cuc kɛ nɛ kɔn riw nɛn diaal lɛ ri kɛ lil kɛ dhol tian ci kɛn di̱t kui̱ kɛ lɔŋ thil experience kɛ ciaŋ. Ala lat ni ŋɔani kɛ kui̱ kɛ wä ji̱ ram mi di̱t. They don't have anything like that. So nɔmɔ kuɛ rol mi di̱t kuɛ play mi kuɛ kɛ my opinion, huh? This is my own opinion. Okay? La wä kɛpɛ la wä my opinion. Ti kɛ your own opinion mi nyi bi disagree kɛ. Kɛ kui̱ kɛ nɔmɔ, community nan ti a let down, laat kɔn ti la ti Gambɛl, ala wu nɛnɛ kui̱ kɛn mi lät kɛnɛ. Ruac mɛ bi kɛp ala cu bi kɛp ala wu nɛnɛ dɔŋ cɛ kueth, but I think ruac mi gɔaa bɛ yi wä luɔk. tekɛ point bi wä jek mi lat ɛmɛ bi rɔ pal piny bi wä thuɔk pic rɔ ji̱ ga̱a̱c lat ruac mi gɔaa. Ku go̱o̱r kɛ ni wä bia succeed. Okay. Ku mi nhɔk nɛy yɛ bi nɛy yɛ criticize. But mi lo̱k nɛy, ala wä mi lo̱k nɛy yɛ ci nɛy yɛ bi criticize. Ram mi ku support ni ji̱ kä cɛ ji̱ lɛr mi ji̱ dui̱r cɛ ji̱ nhɔk lo̱k ji̱. Ku ci di jäl kɛ ram mi ci lät kä mi ci dui̱r. Gua̱n bi jäl kɛ ram mi ci lät kä mi ci dui̱r. Ku ji̱ ram mi gɔaa bɛ ji̱ take care all the time. Ku bɛ ji̱ ŋa̱c. Ku cɛ go̱o̱r buk mi jiɛ ku nhɔk ji̱. Go̱o̱r ni wä bia change. Ca Nuɛr den näk kä tiɛn kä kɛ. Bɛr ti lät yɛn kɛɛl kɛ ci rɔ unite. Kä yɛn Nuɛri kɛɛl yɛn mat. Ala rɔ yɛn thuk di guur. Ŋun dee wä pen wä ca Nuɛri näk jɛ kä thil ni di gaŋ naath. Thil ni di gaŋ naath. Gaŋ naath kɛ ruac, gaŋ naath kɛ ko̱r, gaŋ naath kɛ ciaŋ mi gɔaa. Ca na gaŋ duɔ̱p kɛl duk di guur gaŋ naath kɛ. Na mi cia lät kä office kɛ government mi mat yɛn kɛ thuk duel di guur, dor guur. Mi nhiam la tiɛt kɛ ni ciaŋ leader tin bo̱th kɛ na bik a nɛy ti kɛ Nuerism ti bi Nueri ni gua kɛl. Ram bi na tɛrɛ kɛ ram ci kɛr kɛ mɛn bɛ jek. Ram mi kɛr kɛ kui̱ nɛy ni diaal. Ko ca dhɔl yɛn ca cieŋ a jek jɛ ram la naath ruac. Okay. Yɛn pal cieŋ ŋak, cieŋ ŋak, cieŋ ŋak. Ram mi lät kɛ kɛɛliw kiɛ ram mi ci rɔɔdɛ jiɛc thok gɔ̱a̱r kɛ go̱r bi politik. Ti thok du kɛ wee ti cieŋ ŋak, ŋaŋni ti gɔaa. Ji̱n kurɔ define kɛ ruaadu ji̱n Nuäär mi bi na lät kɛ. Ci ruac kɛ cieŋ ŋak, ruac ɛmɔ ci ruac dhol ti teenager ti jiɛc kɛ ro̱o̱diɛn ti ca ŋi̱eec kɛ language bi kɛn kulɛ go̱r ɛn an ci dhol cieŋ ŋak bi kɛn kulɛ ci jiɛc la go̱r kɛn ɛ wee bi kɛn tɛk experience kɛ jɛ. But cu ram mi dun ɛ lath. Bia rɔ da̱a̱k ji̱ kɛny bi rɔ da̱a̱k tëëk ruacni dääk na ro̱o̱diɛn. Ba nɛy di la ji̱ kui̱ cieŋ ben ba ben nyɔk kuɔc bä kiɛ lɔw. Kiɛ ji̱ pan gak kiɛ thuk duël Nuäär diaal cɛ gɔaa. Kɛ kɔn thuk duël kɛɛl pek di gua̱a̱c kɔn thi̱n ci na kɛ ben tiw bi Nuäär bikɛ lät kɛɛl ci na wä kɛ rɛy nyuɔ̱ŋ inɔ kä pan gak everywhere. Ɛn gua̱a̱c ci Nuäär thi̱n ɔ bɛ dhil lät thi̱n ɛ thi̱n. So ram mi dääk naath ca ja go̱r kɛ bi na lead. Ku bi wä lead na kɛ division bi na educate kɛ cieŋ ŋak. So tiɛt ni ram mi ruac kɛ cieŋ ŋak, ram mi ruac ku ŋak kɛ jia̱ny dee lo woc ni do cikɛ ni do gɔw community. Kɛ ni ti wi̱diɛn ti kɛn kiɛk cieŋ ŋak nhɔk kɛn bi na riam bi na nyiee. Tɔ̱tɔ̱ cakɛ ba̱ny jɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ na leny. Mi kuäni kä ci wä duel gɔ̱r kä ci ti nyin ŋuan wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci wi̱cdɛ nɛth kɛ ta̱a̱ tekɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ta̱a̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ leny kä tha̱a̱ŋ nath. So na ci loc jɔk kɛ back awareness kɛ wi̱c cup kɔn na lɛɛr ci la ci rɛ thɛ loŋ wi̱c kɔn ci rɛ nyal la wä nhial. Yɛn ta̱a̱ tekɛ tha̱a̱ŋ nath cikɛ joor in term of education, technology, everything. Cikɛ joor loŋ. Ɛ tam kun nɛ bi koran pal piny. Kɛ wä banɛ kɛ cop go̱r kɔn nɛy ti cär all the time kɛ kui̱ kɛ ben piny nɛy ni diaal. Ci kɔn go̱r nɛy ti cär kɛ ben piny ni kiɛn ji̱ dhɔaariɛn, go̱r kɔn nɛy ti cär kɛ ben piny Nuer community, kɛ ben piny state nɔ kä country wä nhiam kä Africa continent. Kɛn diaal go̱r kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ lɛny. So ŋäc kɔn diaal cɛ tekɛ ciɛny ci ta̱yɛ dan tëë mi ci rɔ ciɛny kä culture kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ci na rin mix it. Ci ta̱a̱ Nuäär mɛ wal kɛ Nuäär dhɔɔdɛ kuän. Cɛ rɔɔdɛ gɛɛr tämɛ cɛ jɔɔc kä community dan ni wee ci kuän ci kɔl go̱r jɛ more than mɛ dan kuän la go̱r ni kɔn. Tämɛ ci kɔl go̱r kuän, that's why ci kɔn tekɛ la tekɛ issue, ci kɔn tekɛ la tekɛ issue kä community dan. So bɛ buɔ̱m ɛ tet ku ba kuäär mi gɔaa ki leader mi gɔaa ba jek. Ku leader mɔ, leader mi go̱o̱ri kuän ni ciaŋ la jɛn ram pɛl pɛl ŋäcɛ ruaacni bɛ na confused. As soon cia jɛ kuany run ɔ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn kuäär bɛ la tekɛ bɛ yo̱o̱ bɛ kɛ naŋ bɛ na divide. So ala ram bi na lead kɛ ta̱a̱ guecä mɛ kɛ my opinion. Ram thil Nuerism cua jɛ kuany. Ram ci cär kɛ kui̱ Nuäär. Ɛ kɛn mi cia observe ala wu cär kɛ kui̱ Nuäär. Ruacɛ kɛ Nuäär ni ciaŋ. Ɛ cɛ thok duël ɛn cɛ nyuuk. Lat ɛ luk kä kuɛn ji̱ dhuaariɛn kuɛ kɛ challenge ni kä public. Kä bɛ kä meeting bɛ ji̱ wän mɛ rɔɔŋ. Kä ruacɛ kɛ wi̱cdɛ kä nɛy ni gɔw bi na ruac. Community nan mɛ däkɛ ni kä South Sudan ci Ethiopia kärɔa. Kɛ wrong people ti la̱a̱t kɛ nɛy diaal ti lɛt ni ciaŋ cakɛ nööŋ ɛ community. Wukɛ ben kɛ window kui̱ kɛ rɔ kɔn nɛ kɛ ram la kuäär ba kulɛ kuany. Kulɛ ben piny ɛn kuäär ca kuany. And then bɛ cu nhɔkɔ ni kuäär baŋ thil mi la dee community. Community go̱o̱rɛ kuän, go̱o̱rɛ protection, go̱o̱rɛ education, go̱o̱rɛ car, go̱o̱rɛ everything. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ bä kä ro̱diɛn lak a nööŋ ram mi lɛɛt. Gat mi lɛɛt mi ruac kɛ kui̱ nɛni diaal, interest nɛni diaal, ci ruac kɛ ruac cieŋak. Ci ruac kɛ cieŋak, ruac ɛ la wä kɔn, kɔn. Go̱o̱r kɔn leader mi ruac ni kɔn, kɔn, kɔn. Okay? Go̱o̱r kɔn leader mi ruac ni kɔn. Ram mi ruac ni kɔn, kɔn cieŋak. Kɔn ram mi ruac ni kɔn diaal. Ko ci mɛn te Gambɛl ŋuan ji̱ keny kɛ kɔn. And then pek di ji̱ keny ciek nyal la dhol la ram mi di̱i̱t ram mi teti mi luɔ̱ŋ wä bä na unite. Why not ca kuany la kuäär? Mi ti ni Gambɛl ta̱yɛ kɛ system Nuer community bia tekɛ leader. Cua leader wee la politician. Politician ci leader. Ci community leader. Yɛn ji̱ Gambɛl moc kɛ kuäär kɛl mi Nuäär bɛ yɛ ruac. And then yom ca tekɛ issue bɛ cɔl. Ku mɛ te yɛn thin politic bɛ tekɛ political party go̱o̱r. Go̱o̱r yɛn kuäär kɛl bi yɛ ruac. Ku mɛ diɛl kɔn kɛ bär. Diɛl kɔn kɛ terrorist. Go̱o̱r ram mi very, very radical. Mi cɛ kɛɛr kɛ mi lar bär. Yɛ ram mi go̱o̱r bɛ yɛ ruac. Cua tekɛ, cua ŋɛth ni political leader. Go̱o̱r yɛn communal leader. Community leader jɛn ram mi go̱o̱r kɔn. Bɛ yɛn nööŋ wa kɛl. Any issue ci mi rɛk tuɔɔk right now ca ci na yieth bär. A jɛ ram mi bi ti diaal lat ku ram la political leader ba guiy ni jɛ. Cua guiy ni Thɛŋ Kuey. Thɛŋ Kuey guiy jɛ la political leader. Ci community leader. Go̱o̱r kɔn community leader mi ruac kɛ interest of community ci interest of politic. Ruac kɛ Nuer interest, Nuer protection, bi Nuer ti kɛɛl. You know, ti di na ruac na kɛ division bɛ lo̱k na jiök na ti kɛɛl. Ci na ni nyuur ba Nuer community bɛ gɔm thil kuäär. La yɛn ti kɛ kuäär. Mi ruac kɛ interest nɛɛni diaal. Ci kuäär buk na bɛ daak. Ram ruac kɔn diaal. Ci ram ruac kɔn cieŋak. A jɛn a go̱o̱r kɔn. So, ta̱a̱ kɛ cio̱w yɛ. A jɛn ram a go̱o̱r kɔn. Yeah. A jɛn ram a go̱o̱r kɔn. Ci kɔn go̱o̱r ram bi na bi daak. Kɔn, ca kɔn näk for no reason. So ni näk jɛ bɛr kɔn näk jɛ ma ci mi dee päl yɛ baŋ bi na tek mal. Thil mal, thil accountability. Compensation. Nɛy di kɛn näk bi kɛn kɛ col. Accountability. Nɛy di kɛn kɛ näk. Nɛy di ci na näk bakɛ yiɛn. A jɛn kul guijɛ. There is no way. Ku muɔt derɛ te wi̱i̱ kɔam. There is no way. Ku ji̱ ram mi lɛt plot kɛ ba Nuɛri näk. Ŋäc kɛn kɛn bɛ diaal. There is no way. Instead of bia rɔ da̱a̱k kä muɔt yɛ kuäär mi gɔaa thil mi yɛ dui̱r. Karɛ. Nɛmɛ rɔ. Nuɛri kɔn cuc kɛ kɛ dup di gööl kä refugee camp. Kɛn bɛ lo̱k kɛn Nuɛr, lo̱k kɛn kɔn kä refugee camp. Kɛn ɛ lɛt kä United Nations kä Ethiopia kɛ bɛr. Mi jiɛk refugee wa ŋu lɛt bɛr kä UN. Ti yɛn Nuɛri, ŋu lɛt bɛr kä UN, ŋu lo̱k kɛ Nuɛri, kä nɛk kɛ Nuɛri. Mɛ thuɔk kɛ bɛr kä Panyit, mɛ thuɔk Nuɛri kä Panyit dom kɛ bɛr. Kɛ bɛr ti lɛt kä UN ti nakä naath. Tin ti thop information ni wee bi na cuc kɛ jɛ. Ni kuɛn kulɛ pay ben nɛ. Dɔ̱ŋ kɛn ni cop bä. Lät kɛn. How dee bɛ lät kä UN kä lo̱k kɛ Nuɛri kä nɛk kɛ Nuɛri. Ɛ kɛl mi bia ji̱ dee guic. Yɛn ka Nuɛri lät kä Kilil. Ɛŋu jak yɛn Nuɛri jak yak ɔ. Thilɛ Nuɛr mi dee mat kɛ bar ko ba la da ca ni carɛ. Nhɔk ni mɛ nhɔk cɛ kɛr kɛ Nuɛr interest, kɛr kɛ Anyuak interest. Bɛ yi Nuɛr, bɛ yi support, bɛ yi nhɔk ko ku support ni Anyuak interest. Anyuak interest cɛ gɔaa danger. Ku ci interest ni diaal, interest ni jiɛl. Kɔn wuni min la community ja gɔaa kuäär. Kuäär mi buɔc cɛ naath unite, naath däk piny kɔɔr. Kuäär mi ci muc la wala community la däk piny kɛ wee cɛ naath muc. Go̱o̱r kɛ ni kuäär mi ŋäc ruac mi bi raan kueth duerɛ kä public. Kɛn kuäär mi muc naath, kɛn kuäär mi ku kuan tɛɛr bɛ confront. Go̱o̱r kɔn ram mi bɛr confront, ci kɔn go̱o̱r ram mi bi bɛr guɔ̱ɔ̱r. Go̱o̱r thil ram mi dee bɛr guɔ̱ɔ̱r, kɛ bar ɛ criminal, ɛ terrorist. Thil mi gɔaa mi kɛn a car, ɛ kɛn a car mi ba Nuɛr näk thi̱n, nhɔk kɛn interest diɛn mi dee bɛr moc kɛ interest. So kɛ ta̱a̱ mi tɔɔt ci bi muɔt ti wi̱i̱ kɔamɛ, cikɛ yio̱w di ŋuan kual. Ca kɔŋ mɛ cɛ lar kɛ nhiamdan kɛ nak kɔn tɔni. Kɛ ɣöö thil nɛy ti guic ti lät kɛ bɛr. Ku nɛy diaal kɔn guic kɛn ni ji̱ jiɛm ni kɛn kɛ gaat kɛn. They don't care about the rest. How they gonna lead? How they gonna lead? So cɛ gua. So gua ni wur nɛ kɛnɛ tɔn bikɛ lɔŋ bi community bɛ tekɛ nɛy ti new ti ba kuany ti bi na lɔ both. Kɛn na both nhiam bikɛ na ruac. So go̱r kɛ ni kuäär mɛ man nɛy diaal kɛl ca go̱r nam bi na bɛ da. So kɛn la̱t kɔn diaal kɛ guur ruacdä. Ci kɛn kɔn fail. Yɛn nɛy diaal la̱t mi gui yɛn a tiɛn kɛ show cɛ criticize kɛ indisputable truth evident ti yɛn kɛ dee luɔ̱ŋ kɛ dispute. Cäŋ nöŋ ran kä show gua cɛ di dispute. Riwdun bä cɛ dee ben kä show ba ran ruac. Mi wa nɛn dɔ̱ŋ ba yɛn kiɛ ba la dee bɛ lose. So ram mi ram mɔ cɛ gua ku bɛ na lead ku ram mi thɔlɔt. A jɛn gua̱a̱dɛ ram mi thɔlɔt, ram mi thɔlɔt cɛ na dhɔ kuany, cɛ na dhɔ lead, a jɛ la na dhɔ moc kɛ division. Gɔaa ni ram mi ci dual kɛ ma latdɛ kɛ bɛ gua̱n tɛɛrɛ bɛ ŋanɛ bɛ confront right away kɛ incident ci tuɔɔk. So kɛ kui̱ kɛn mɔ dee la ruac lɔc tɛth ɛn walɛ kua kui̱ design la̱t kɔn ti tekɛ state amɛn federal. So mi cɛ jɛ heard mɛ latdɛ mɔ up to you. Yɛn wee go̱r kɛ nɔ bia gɔw. Kä mi ciɛ gɔaa, mi ci gɔaa, mi ciɛ go̱r bi gɔaa, resign. Cu loc lɛt. Ku ci nɛ ram mi buɔc mi ci bɛr bi confront ci nɛ yɛ go̱r. Ku go̱r nɛ ni ram mi leader mi bi lar bɛ wä kä federal level, federal government. Accountability. Kɛnɛ yɛ diɛ nakä nɛ finance minister kɛ governor mɔt kɛ security sector kɛ ram mi kula ŋu kɛn gua̱th nɛ da̱ŋ ŋuan tɔ kä bɛr kɛ bɛr kɛnɛ accountability. They have to pay the law. Ku kɛn i̱ nak Nuääri ca yio̱w kual, ca yio̱w kɔk mɛc, ca Nuääri näk. Kɛn tekɛ plot ɔ lät kɛn cikɛ bɛr ji̱m ku ba Nuääri näk kä ci kɛn succeed ku cikɛ nɛy näk. Accountability kä governor ba tok jɛ. Kɛn ram kuäär yio̱w ni kɛn chief security kɛn i̱ dɔk kɛn diɛl mi ka̱n kä yɛn thilɛ mal. Mi ka̱n kä yɛn thilɛ mal. Number two, compensation. Nɛy ti kɛn kɛ näk kɛn bɛr. Bi community bɛ kɛ col, bi kɛn kɛ col. Ku mi ji̱ kɔn nɛ kɛ näk, kɛn nɛ kɔn col. Compensation tëëkɛ table kɛn accountability. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bikɛ cum ni kä Doctor Abiy kɛ warɛga mi ba gɔ̱r kɛ meeting mi bi pal lo̱ bi na meet kɛ jɛ. Accountability mi go̱r wä Gambɛl tekɛ peace, accountability. Governor Mot tëëkɛ yɛt, tëëkɛ plan, cɛ plan cɛ succeed ku jɛ nɛy näk. Bɛ wä kɛ jiɛɛl ku ti ni kɛ lat evident. Okay. Ɛ jɛn nööŋ Mɛkɛlkia cɛ station kä Anyuak zone. Mɛkɛlkia gaŋ ni bɛr kɔkɔ kɔn Nuääri kä thil ni plan ku bi ni bɛr näk, bɛr tëëkɛ plan ku näk kɔkɔ. Kɛn confusion ku lat ku Mɛkɛlkia go̱o̱r ni Nuääri kakä plan ku bi ni näk. Mi ci kul ben bi kɛn ni näk. Kualɛ wa guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. And then bi kɛ ni näk. Ban ni ŋak Mɛkɛlkia a federal troop. So yɛn wee mɛ yɛn ci ni ŋuan ci ni kɛ lɔ. So bɛr cikɛ fit to lead kɛ terrorist. So mi ji̱ bar wi̱i̱ kɔam bi Gambɛl bɛ tekɛ conflict. Thil bar mi la ruec, wec bɛ tekɛ good system kudi, they are lacking kiɛ thil ni kɛ democracy system kɛ community diɛn. Nhɔk kɛ ni their own terrorist democracy ɛn nak kɛ ni kɛ kiɛn kɛ jɛ. So ni they are not fit to lead kɛ minority ni, and then ci ni kɛ trust ku lɛ kɛn nuŋ nuŋ banan nɛ. Cɛ tuɔɔk ku mɔt kärɔ, tuɔɔk ni kä Agua, not only Agua, ni kɛ ni dee ruec before Agua. Ɛn bar mi ci ben la governor kɛ state of Gambela. La nɛkɛ ni Nuääri. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal go̱o̱r kɛ ni dee bi federal government confront, particular Doctor Abiy, wu bi na duɔl kɛ jɛ ba request Nuäär community go̱o̱r ba duɔl kɛ ji̱ kɛn wä warɛga jɛ nɛ mi kanɛ jɛ bɛ wä kuɛn. Min te kɔn thi̱n kɛ bɛr a real issue, ci joke. Ku gat ci kɛn go̱o̱r bi na Gambɛl bi tekɛ stability. Ci kɛn wä ji̱ kɛn a disable, ku kɛn culture yɛn ɛ violent, ci kɛn peace ci kɛn go̱o̱r. A jɛn kual lat dee wut nɛ community Nuäär ca dee both a 80 years men. Nɛy ti ci bɛr confront ci kɛn dee tek kä nhiam kä kɔn. So mi tëëkɛ leader mi jiɛc rɔɔdɛ wuni, guani leader mi ruac yi kɔn Nuäär. Cuanɛ leader mi ruac kɔn mi ciɛ ŋak. Cuanɛ cua kuany. Ɛ cäŋ kiɛ ŋa̱c ruac kɛ private kɛ nhɔk ni cieŋ ŋak ram mɔ cua jɛ kuany ci leader yet. Bɛ kɔn learn, take a long way to go before bɛ kula leader. Go̱o̱r kɔn ruac mi ruac ji̱ kɔn Nuäär. Jɛn ram mi go̱o̱r kɔn cu cieŋ ŋak tɔni ŋu cɛ gɔaa. Am ruac kɔn Nuäär jɛn gɔaa. La wä ram ci kɔn bi daak mɛn diɛn cɛ dee par wec. Wuni yɛn. Tëëk ruany lat kä media ni di dɔŋ ca ran yɛn ba jɛ lony. I̱ bi wä lar inɛ ram mi ŋäc ram mi nak ŋak. Bɛr thil kɔn malik kɛ. Ji̱n mi ti kɛ lɔc Nuäär ca ji̱ yɛn ti ŋɛc cɛ ŋɛc bɛc. Tin mi ti lɔc, mi ti lɔc, ti lɔc, tin mi lat di thi̱n ji̱ nakɛ. La tëëkɛ duŋ cieŋ. Why bi na wä ruac jɔ̱ɔ̱r ruac na bi bar kul believe ki bar kul keep rɛy latdu. Ku wi̱i̱ lat ni tin something ca liɛŋdiɛn go̱r. Nɛ ma la dhɔl ni raan kɛ jɛ. Number two, ba dhɔl communicate lɛw. Thil bɛ ti ruac ku ca ni jiök ni bɛr kɔ wiɛ nak Nuääri. Thil bar ci lat. Thil bar mi ci lat. Kɛ criminally, they cannot even say. Duŋ cieŋ la tëë lɔc ran. An te ruac jɔ̱ɔ̱r ca i̱ wi̱c cieŋ ji̱ bi ruac jɔ̱ɔ̱r bi la ti cia thuɔ̱k bi wä lat. Ɛŋu ci ran duɔ̱ɔ̱r rur jɛ mɔ? Dee ji̱ yiɛn. Ɛ cä ŋi̱i̱c jɛ ti nɛmɛ thuɔ̱k. Ciɛ dee la bi la ti ciɛ thuɔ̱k. Mi ji̱n wun cieŋ ci bi scare ko ca ji̱ yiɛn. Bi na jiök yɛn thilɛ mi ŋa̱c thi̱n ti diaal tɔn. Thilɛ mi ŋa̱c thi̱n. Ai yɛn day three. Thilɛ mi ŋa̱c thi̱n. Kuac luɔt ca dee yɛn yɛn a baŋ a wä raar. Ŋuaŋ ba ilony. Cɛ go̱o̱r bi na ruac jɔ̱ɔ̱r kɛ ruac ni ca liŋ ni go̱o̱r. Kan nɔn kɛ bɛr kɛ bɛr Nuäär Nuäär banɛ jal kɛɛl. Bi la ni nyiŋ Nuääri. Nuäär community bi defend kɛ dup ti gööl ci na bi let down. Bi na moc kɛ buar. Bi ruac ciɛ ku support bɛr. Thilɛ bar mi dee Nuäär support thilɛ jɛ ciɛ dee jek. Jɛl kɛ thok duël kɛl kɔn thilɛ kɔn plan ko banɛ yieth kɛ bɛr. Ko kui̱ kɛ kɛn they don't know what they doing. Tini kɛn plan ci kɛn succeed ku ba kɔn nɛk. Nɛy ti ci kɛn kɛ nɛk kɔn. Ŋuan ni kɛn kɛ nɛy kɔn nɛk kɛ ko nɛk kɔn kɛ ko̱r. Nɛk kɛn kɔn bim kɛ nɛk kɛn kɔn ko̱r. Nɛk kɛn kɔn kɛ big number ko kɛ terrorist la nɛk na ba bas ca kap cuɔ̱ŋ kɛ na nɛk thin ki duac mac. Dholi kɔn ti bikɛ gadis bikɛ gɔri kɛ bikɛ bänga kɛ bɛr cakɛ bɛ nɛk. Cikɛ mɛ nɛk. Ni ti ni kɛ terrorist thram derɛ rɔɔdɛ connect kɛ bɛr it bɛr kɛ ni ti gɔw. Ji̱n wä kɛn ni liɛm ni ti ni ti gɔw. Kumin pen kɛ ŋuan. Wä kɛ terrorist ca ni kiɛn ca gɔr. Mɛn ŋuan kɛ kɔn ko ti kɔn ciaŋ mi gɔaa ciaŋ mi mɔl mɔl. So ni ti ni cikɛ bi liɛŋ kɛ ruac bikɛ liɛŋ kɛ mi jiɛɛk bikɛ liɛŋ kɛ waŋkiɛn ci bi liɛŋ kɛ ji̱thkiɛn. Yɛn kɛn a go̱o̱r yɛn ku kɔn a go̱o̱r ni ti bi ruac kɛ real issue kɛ bɛr bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ bik kɛ position mi ca wuk. Bikɛ cuɔ̱ŋ bi tekɛ red line ca ŋuk kɛ a lar cɛ thuɔ̱k thilɛ bi ci na thilɛ kɛn jɔk thilɛ nyɔk nyɔk. Tɛk yɛn ɛ kiɛ lo̱k yɛn ɛ mi go̱o̱ri. Ɛ nyɔk ruac jɛ kɛn yɛn go̱o̱r kɔn bi bɛr confront so kui̱ kɛn mɔ cu dan cɛ thuɔ̱k. Ni la lɔc tɛk ɛlɔ̱ŋ. Yes, ɛ criticize yɛn laat. Nhɔk yɛn liɛŋdɛ, nhɔk lo̱k yɛn liɛŋdɛ mi go̱o̱ri. So community duŋ ni diaal. Riw din diaal ca kuany election wa nöŋ window. That's why ca community ca fail. Thil ne time ku bi ne biɛt baka yɛ criticize ɛn mɛ ŋa̱c kɛ kui̱ ran ba lat. All right, but cɛ bɛ personal. Ba political level ɛn dɔŋ ci raar position jɛ. Yɛn i̱ diaal tekɛ wat dɔ̱ŋ kua criticize yɛn i̱ nɛnɛ i̱ bia kɛ defend, my friend. Be careful bi ji̱ yar. Stay away. Te mi näŋ thi̱n li mi tamdu. Ca ram mi ci duer ca dee ci dee bi lɔŋ defend. How bi defend di kä ca kuoth ni kɛ. Tha̱a̱ŋ a tha̱a̱ŋ a kuoth kɛ. All right, a rat ni ŋuak ruac ku bakɛ liŋ. Kɔn kɛl dee tuɔɔk ɛ ruun dee criticize. All right. Thram la thram lɔr. Cɛ la ni diaal la ni rɔɔdɛ bɔ. Ku bɛ rɔɔdɛ educate. Ku cɛ mi cɛ na criticize ruun cɛ ni go ba criticize. And then being a better person. Ci kɛ ni kiɛn go̱o̱r bɛ la ram gɔr. I think lɔc tɛth so ban jɛ kɛ cɛn rɔdiɛn bɛ kɔn bany at least two to three music. Bɛ kɛ thuɔk yo. Banɛ kɛ banɛ cu touch. So thank you very much. One. Thank you. Jam bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ moc ka̱n wecdu. Jam bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ moc ka̱n wecdu. Makal bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ moc ka̱n wecdu. Makal bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ moc ka̱n wecdu. Makal bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ moc ka̱n wecdu. Peter bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ moc ka̱n wecdu. Acal Dɛŋ jɛn bi duɔl tuɔl tuɔl nua. Wa cal Dɛŋ Buŋ jɛn bi duɔl tuɔl tuɔl nua. Wa cal Dɛŋ Buŋ bi thun Uganda may wecda. Go̱o̱r ɣöö bia ben kä tɛmki̱th inan la̱t kɛn riɛk Nuɔ̱ɔ̱rɛ. Go̱o̱r nɛnɛ mäni män dee ka macarɛ kɛ la̱tdɛ. Ciɛ tha̱a̱ŋ kɔn tɔ dee li̱w kɛ riɛk Nuɔ̱ɔ̱rɛ tɔ kɛ kɔn diaal yɛ men na kɔn ŋäc Jubɛ ya gaat nä ya män nä ya dɔɔŋ kɔn diaal nä. Jɛn ëë kuanɛ lɛ lo̱k kɔn ŋuɛ̈ni diaal. Min dee lar kuëëth ni na kɛ kɛ duɔ̱p nɔmɔ lot nɔ ni nan. Ca kui̱ kɛ ŋɔaani kɛ mi kɔn ma go̱o̱n ɛ gɔy. Lazim banɛ tëëdan kɛ kɛl. Banɛ riɛk Nuɔ̱ɔ̱ri la̱t kanɛ duundan. Ɛnɔ dee nyɔɔl lär gɛɛt ɛ lath keri ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ li̱w dɛ gua̱thni diaal i̱ tɛth thi̱n. Kui̱ kiɛɛr kä kui̱ kiɛɛr. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö ɣän ɛn jiɛc ɛ bia nɛn ɔ. Kɛ ɣöö tɛ nɛy ti ka̱a̱c kɛ ni ka̱a̱c ni. Ɛ ci gatden macden no̱o̱ŋ. Lo̱n no̱o̱ŋ mac cɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛn te te ni nɛn tɔ bia nɛn tɔ. Bia ŋa̱c ɣöö mac ɛmɔ min ba lät kɛ yɛ. Ciɛ mac mi go̱o̱r ɣöö bi wëë ni duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r ciëndɛ. Ba wä thuk ni ɛn riɛk Nuäärä ɛ wuni ti ka̱p kɛ yɛ kɛn. Ɛ jɛn in dee la̱r yɛ yɛn Nuäärä diaal ɛnɔ ram mi bi ɛ liŋ. Ŋäcni jɛ gɔaa ɣöö mëë ji̱ Nuäär. Päl kuëëth bi gui̱cni ɣöö ŋu ba la̱r ɛ Nuäär ɔ. Ka̱n ku te kui̱ kiɛɛr kiɛ ti kui̱ kiɛɛr ɛ dɔ̱ŋ ɔ. Ɛ jɛn in dee la̱r kɔn. Ɛ ɣöö kɔn ci kɔn ɛ nɛy ti te jur kɛ riɛkdiɛn kɛ ɣöö te ti te tha̱a̱ŋ Nuäärä te ya jur. Ciɛ nɛy te yi wä Jubɛ jɔ̱rkɛ ni kɛ. Kä ji̱n ya dee jur kɛ riɛkdu mi ci dee thuɔ̱k ciöör kä ɣöö Nuäär cɛ bi thuɔ̱k. Bi thuɔ̱k ni puɔ̱ny ran kɛ ɣöö mi raan li̱w ci raan thuɔ̱k. Cu ta̱a̱ riɛk kä ɣöö Nuäär bɛ duɔth kɛ gaat cɛ bi thuɔ̱k. Mɔ min dee la̱r wuni Nuäärä ti kɔn in ca naŋ ɣöö ba kɔk kɛ kua. Lunɔ nɛ diaal ɣä buar bä gaatkiɛn kɛ ɣöö ka wec Nuäärä ka ŋa̱c ɛ kɛn kä cikɛ bia ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ bä la̱r Kuoth Nuäärä ɣöö nɛy ti jiee diaal. Ti yɛ lɔc jiɛn la̱th ni mi̱eth thi̱n dum nhɔac jɛ Kuoth bi lɔc jiɛn thiap. Dee wec Nuäärä carɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ bi ma̱r ja̱a̱ŋ kulu kulu kɛ ɣöö te thilɛ ja̱ŋ mi Nuäärä ɣɔr. Ja̱a̱ŋ diaal cikɛ cuɔ̱ŋ kä muɔɔk kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ. Kä yi Nuäärä ɣöö Nuäär päl kɛ kui̱ mi̱eth. Ɛ jɛn in dee la̱r Kuoth wec Nuäärä ɛnɔ ɣöö nɛy ti jiee diaal. Kɛ kä moc a thip bikɛ duɔ̱p dueerä. Bi gat ɛ biɛ ŋa̱c ɣöö wec Nuäärä ɛ duun ɛmɔ bi Kuoth Nuäärä cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɛ biɛ gaŋ. Mec ti̱i̱nä. Bia ŋa̱c ɣöö kɛ mec te kuth Nuäärä diaal te ɣä kɔɔriɛn. Kɛ ɣöö mun kɛ kɛn ɛn ɣöö ba kɛ käp ɛ gaat ɛ ti̱i̱. Kä ca kɛ käp kɛ ciöör Mayɔam. Käp kɛ kɛ ciöör wec Nuäärä Amɛtɛn. Ka̱n te lia̱a̱n kä mac wut dee kɛ jiɛn dee kɛ wä li̱w thi̱n. Te lia̱a̱n kä wa̱a̱ dee kɛ wä li̱w thi̱n. Ca kɛ käp kɛ ɣöö bi raan wee ŋän bä la̱t ni duŋ dɔaar kɛl ɛ duŋ Nuäärä kɛ li̱w kɛ. Gua̱a̱th te riɛk Nuäärä thi̱n ɔ la dhim dee Nuäärä. A yɛ ram ŋäc rɔɔdɛ Nuäär dee wä li̱w thi̱n. A jɛn in dee la̱r yɛ min dɔ̱ŋ bɛ la̱r yɛ yɛn dee ti thia̱a̱ŋ pa̱a̱r ɛ ti kap mec ti. Mac ɛmɛ kɛɛliw yɛr mëë la̱r ɛ yɛ ɣöö mac ɛmɛ ɛ duŋ wec Nuäärä. Wec Nuäärä ɛ duundan. Näk kä Mayɔm wëë guun kä Mac Wut wëë guun kä Akopɛ. Jɛn wec Nuäärä. Ca riek kɛ kɛn gaat gɛɛ kä diaal yɛ ya wä ca kɛn. Ca liɛwnɛ canɛ li̱w kɔk kɛɛl kɛ Jubɛ ya kɔn näk Kiir. Ya kɔn näk kɛɛl. Tɛth ɛlɔ̱ŋ pal ni Jesus, thilɛ mi bi nhial, thilɛ mi bi yɛ lɛ guer, thilɛ buɔ̱m mi leny ni kuray. Carɛ jɛ kɛ tuŋ da̱ŋ ti wal, tɛmnɛ jɛ kɛ gaat Ithɛrɛl. Cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ Muthirɛ, ci Kuoth kɛ jal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuŋ. Ci wecda lɛnɛ rɔ ca, nɛnɛ Kuoth kɛ nhɔk ɛ yɛn diaal. Carɛ jɛ kɛ tuŋ da̱ŋ ti wal, tɛmnɛ jɛ kɛ gaat Ithɛrɛl. Cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ Muthirɛ, ci Kuoth kɛ jal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuŋ. Ci wecda lɛnɛ rɔ ca, nɛnɛ Kuoth kɛ nhɔk ɛ yɛn diaal. Asmau kalam ita ya kwana, der nagul leikum kalma da, kalma jamila, kalma kawiyan. Sanada shid helkum. Bi salamu da ya jama, mutna katira min zaman. Waleila, waleila, waleila salam ja. Fi samawi, alleluya, alleluya, alleluya. Salam ja fi sama. Ma ja min zol, la, salam ja min Allah. Amsik salam de be yedinkum wa kulubkum ya kwana. Salam ja fi sama. Ina insha Allah nakun marratain. Salam ja ma fi faratak tani. Salam ja le Rabbana. Salam yakun astamir. Nuɛr.